hommikust, head hiljuti mööda läinud rahvusvahelist digitaalse säilitamise päeva. Selline rahvusvaheline päev on olemas, tähistatakse iga novembri esimesel neljapäeval juba päris mitmeid aastaid. Täna on meil tõeline pidupäev, räägime terve päev otsa digitaalsest säilitamisest. Seda juhtub meil üsna harva, aga seest, kui me teeme seda, siis me teeme väga põhjalikult. Nii et tuleb väga põnev päev. Mina olen Raivo Ruusalepp, töötan ettevõttes Ernst & Young, konsulteerin igapäevaselt digiarhiive ja digitaalse säilitamise projekte. Mina olen täna siis see, kes peab teil siin seda pidumeeleolu üleval hoidma. Nii, muuhulgas on täna mardipäev. Head mardipäeva kõigile. Traditsioone tuleb mäletada ja digitaalne säilitamine on ju ka päris palju selline mäletamisega seotud tegevus. Ma teen kohe väikse sellise demograafilise uuringu, laseme teil kätt tõsta. Kes mäletab seda? Päris paljud. Mõned teie hulgast on nii noored, et isegi seda ei mäleta, aga kes mäletab seda? Täitsa palju veel. See on nagu selline vanuseline jaotus. Kas seda ka keegi mäletab? Palju rohkem käsi. Noorem põlvkond küsib, et 3D printisid selle save ikooni ja mõtlevad, et see ei ole ju päriselt asi kui selline. Digitaalne säilitamine on selline mäletamise asi. Me peame mäletama igasuguseid vanu asju, mis on olemas olnud, mis on kasutusel olnud, mida tehnoloogia valdkonnas on pruugitud. Samal ajal üritame asju alles hoida palju kauem, kui me ise ilmselt elame. Selline tüüpiline dokumentide säilitamise tähtaeg Eestis vanasti kõige pikem ulatus 110 aastani. Nüüd on see natukene lühemaks vajunud juba. Teadusandmete selline kasulik eluiga ka võib olla mõnes valdkonnas ainult paar aastat, aga kuskil 100 aastat kindlasti leiaks teadusandmetele veel huvilisi. Sealt järgi kultuuripärandit me säilitame praktiliselt igavesti. Mis see kõik tähendab, on see, et see info, mida me talletame, peab elama kauem kui see tarkvara, millega see loodi. Ja digitaalse säilitaja, tõenäoliselt tegelikult peab see info siis olema kasutatav ka kauem, kui see digitaalne säilitaja täna elab. Aga digitaalse säilitaja ülesanne on see, et tagada, et info oleks kasutatav ja alles. Mina mäletan seda, kui ma esimest korda digitaalse säilitamisega kokku puutusin. Aasta oli 1995. Priit Pirsko kutsus mind, teda vist ei ole praegu siin saalis, kutsus mind ajalooarhiivi tööle ja töö ülesanne oli umbes selline, et mida peaks arhiiv arvama nendest digitaaldokumentidest. Ja sinna hulka kuulus siis ka see, et kuidagi moodi peab neid asju alles hoidma. Paar aastat hiljem sattusin ma tööle Riigikantseleisse arhiivide osakonda. Teisel päeval, kui ma tööl olin, tuli uksest sisse mureliku näoga Arvo Ott ja ütles, et me oleme siin valmis saanud andmekogude seaduse kavandi, aga siin ei ole mitte midagi sellest, kuidas neid alles hoida. Kas teid peaks äkki arhiveerima või kuidagi peaks muretsema selle pärast, et mis nende andmetega kunagi edasi saab, kui nad juba enam inimene on ära surnud või ma ei tea, maja on maha lõhutud või sellel ajal oli hästi tähtis olid siis meil need kollased kaardid, millega erastamine toimus, et mis siis saab, kui need on ära tarvitatud ja nii edasi. Nii et see muretsemine oli üks selline võtmesõna ja digitaalsed arhivaarid üle maailma on väga suured muretsejad, sest muretsemiseks on palju põhjust. Üks on see, et kõik need bitid oleksid alles, mida meile usaldatud on hoida. Muretseme selle pärast, et kuidas ta ikkagi oleks kasutatav ja eks me muretseme selle üle ka, et kuidas oleks hästi. Kas me teeme oma tööd õieti. Ja need on kõik sellised aspektid, millest me tänase päeva jooksul siin rääkima hakkame. Digitaalses säilitamises ei ole meil selliseid parimaid praktikaid, meil on kasutusel hea praktika. Sellepärast, et me keegi ei tea, kuidas on kõige parim või kõige parem, aga me teame enam-vähem seda, kuidas on hästi ja sellest, kuidas meil hästi läheb digitaalses säilitamises,
ja milliseid vahvaid projekte me teeme ja tegevusi teeme, sellest me täna siis rääkima hakkamegi. Teine võtmesõna, mis digitaalset säilitamist igal pool iseloomustab, on koostöö. Ja see on ka üks aspekt, millest me täna hästi palju rääkima hakkame, nii Eesti-siseselt kui rahvusvaheliselt. See on selline päris keeruline, tehniline, organisatsiooniline, sellist oskusteavet nõudev tegevus. Ei saagi teda üks inimene nagu kõike seda üksinda ära teha, ega isegi üks asutus üksinda ei saa teha, mõnel puhul ka ükski riik võib-olla ei saa seda täielikult endale lubada, sellepärast et on väga kallis või tehniliselt väga keeruline. Nii et koostööst räägime päris palju tänase päeva jooksul. Ja mõnes mõttes on digitaalne säilitamine ka natukene tuleviku vaatamine, sellepärast et me kogu aeg üritame ära arvata, mismoodi järgmise põlvkonna kasutajad tahaksid seda materjali, mida meie täna hoiame, kasutama hakata või vaatama hakata või pruukima hakata või taaskasutama hakata. Ja see tuleviku vaatamine on meil täna siis rohkem seal päeva lõpus, kui me räägime sellistest põnevamatest, uudsematest teemadest digitaalse säilitamise valdkonnas. Päris sinnani, et kuidas hakata säilitama plokiahelat või metaverse'i me siin välja ei jõua, aga vähemalt 3D printimise või 3D skaneerimisega, ja veebiarhiiveerimise ja mõnede mängude arhiiveerimise ja selliste põnevate teemadega hakkame tegelema. Nii et tehnoloogia kogu aeg astub mõni samm eespool, meie natukene kohe seal selja taga järgi oma meetoditega ja oma töövõtetega. Ees seisab põnev päev. Läbi saab kuskil 4:30, vahepeal on lõunapaus. Selle jooksul saate ise leida siit maja pealt endale sobiva meelepärase eine kuskilt. Kui te peate majast välja minema, siis majja tagasi tulemiseks on teil vaja jälle seda triipudega lipikut, et sealt väravast läbi pääseda. Et korraldajate inimene on seal küll läheduses, aga nad vahepeal tegelikult tahavad ka siin saalis olla ja kuulata, mida räägitakse. Nii et kui te satute sinna värava taha jääma ja kedagi ei ole, siis seal registreerimislee juures on üks telefoninumber, kuhu te saate helistada ja siis keegi tuleb, aitab teid kiiresti sisse. Nii et päris selline ööklubi moodi pidu meil ei ole, et kui välja lähed, siis enam tagasi sisse ei saa, pead pikas sabas olema. Kohvi ja vesi ja küpsised on kogu aeg seal ukse taga, nii et kui vahepeal tuleb tuju ennast turgutada, siis seda saab seal ukse taga teha. Ja küsimustega esinejatele on meil sel korral korraldatud selliselt, et on olemas Slido nimeline äpp või veebileht. Saate minna sinna ja oma küsimused saata meile selle kaudu. Kuna me seda üritust lindistame ja Rahvusraamatukogu paneb selle pärast siis ka nendele, kes kohale tulla ei saanud, nende jaoks välja vaatamiseks, siis oluline on, et see küsimus jõuaks ka lindile ja seda tuleks teha läbi mikrofoni. Nii et teeksime niimoodi, et te kirjutate oma küsimused sinna Slidosse, need jõuavad minu kätte ja mina siis aitan esineja käest neid küsida. See number jääb meile siia slaidide vahele ka, nii et kui saate, tähendage kohe praegu ülesse, kui ei, siis saate pärast ka veel slaidi nurgast seda üles korjata. Nii, aga nüüd väiksed korralduslikud muudatused on meil paraku veel ja süüdi on viimaste aastate kõige suurem kahjur nimega COVID. Paar inimest, kes meil pidid hommikupooles esinema, on hetkel nii haiged, et nad isegi ekraani kaudu ei tule meie ette. Selle tõttu meie esimeseks ettekandeks on täna kohe Karlo Funk Kultuuriministeeriumist, kes on siis ajaloo esimene digikultuuri nõunik ministeeriumis. Sinna kõrvale on ta ühtlasi ka audiovisuaalkultuuri nõunik, 2 ühes korraga.
Kui me mõtleme natukene ajas tagasi, siis tegelikult me oleme päris pika maa jõudnud maha käia siin oma väikses riigis selle digitaalse säilitamise planeerimise teemadega. Karlo hakkab meile kohe rääkima digikultuuri strateegiast. Enne seda on meil olnud terve trobikond strateegiaid ja arengukavasid nimega digitaalse kultuuripärandi arengukavad. Need olid seal, arvan, et esimene neist võis valmida aastal 2002 või 2003. Kohe oli terve selline sari. See oli selline 10 ka, kus strateegia oli kohe selline žanr oma, et kõik, kes vähegi juhtimisega seotud olid, armastasid strateegiaid teha ja arengukavasid. Tollel korral need Kultuuriministeeriumi enda sellisest käeulatusest väljapoole ei jõudnud, ehk et selliseid valdkonna üleseid arengukavasid ja strateegiaid meil päriselt ellu kutsuda ei õnnestunud. Paralleelselt Rahvusarhiiv ka tollel samal kümnendil mõnda aega elas digitaalarhiivinduse strateegia valguses, millega siis käivitati terve hulk tegevusi asutustelt digitaaldokumentide ja andmekogude vastuvõtmiseks. Et selliseid strateegiaid on meil varemgi olnud, aga sellest, mis siis nüüd järgmise 8 või 7 aasta jooksul meid ees ootab, tuleb rääkima Karlo Funk, kes on juba pikka aega olnud meil filmitööstuses ja digitaalsete teemadega kokku puutunud seal, aga nüüd siis värskelt digi- ja audiovisuaalnõunik Kultuuriministeeriumis. Palun. Nagu öeldud, alustasin siis Kultuuriministeeriumis mais ja leidsin ühe esimese asjana enda laualt siis digikultuuri strateegia, mis oli eelneva aasta jooksul kokku pandud, mis püüdis kokku panna pildi nendest soovidest selles valdkonnas tegutsevates akadeemiliste inimeste, praktikute, poliitikategijate soovidest. Ja see kõik on siis koondatud ühte dokumenti, mis on selline põhiline visioon, millega Kultuuriministeerium tahaks edaspidi tegutsema hakata. Võib-olla maksab siin rõhutada, et see on Kultuuriministeeriumi enda strateegia, see ei ole selline jõuline digikultuuri kõikidesse valdkondadesse viiv strateegia, vaid eelkõige siis hetkel jälgib seda, mis toimub kunstides ja teistes Kultuuriministeeriumi haldusalades, aga jõudu mööda vastavalt arengutele katsub sealt jõuda ka väljapoole. Digistrateegia valmis Kultuur 2030 raamistikus, mis rõhutab siis kõiki neid kultuurile seatud eesmärke. Kultuur on maailmal avatud, kättesaadav, tugev ja toimiv, toetab loovust ühiskonna arengus ja siis eraldi punktina muidugi igalt kultuurimälu on hoitud ja hinnatud. Ta katsub tagada nii-öelda tuleviku pööratuse, aga seda ka läbi olemasoleva ja tekkiva säilitamise. See lause katsub nüüd kokku võtta selle tõesti, milleks üldse digikultuuri eraldi käsitleda. See puudutab nii tehnoloogiaid kui ka tegelikult kõike seda, kuidas tehnoloogiad kultuuri tegemist mõjutavad, uusi formaate, uusi mõtteviise, medialiseerumist ja seda, kuidas see ilmselt lähikümnenditel hakkab ka Eesti kultuuris uue põlvkonna tulekuga ennast sügavamalt teostama. Kultuuri 2030 teemalehtedel, kus on siis käsitletud eraldi peamiselt kunste ja lõimumist,
jookseb digitaalne teema väga tugevalt läbi, see puudutab võib-olla vähem etenduskunste ja muusikat, aga on tegelikult võtme tähendusega eelkõige audiovisuaalvaldkonnas ja ka kunstivaldkonnas. Teine lähtekoht on siis üleüldine suund Euroopa Liidu poolt viia läbi digi- ja rohepööre ning kuidas see kultuuri- ja loomesektoris avalduma hakkab, seda me läheme nüüd uuel eelarveperioodil, aga kindlasti on näha soov rohkem kui varem komisjoni poolt rääkida otse läbi mängutööstusega ja mõista, kuidas see nagu varem filmitööstus kannab neid samu Euroopa väärtusi ja kahtlemata ka, kuidas ta soodustab loomemajanduse arengut edaspidi. Põhiliselt sõnastati need lähtekohad siis, millega digikultuur tegelema hakkab või kuhu ta tahab jõuda põhimõtteliselt 8 või 9 suunana, mis võib-olla maksab siin lähemalt lahti rääkida. Digikultuur on kultuuripoliitika oluline ja terviklik osa, tähendaks seda, et kuigi meil on praktiliselt igas näiteks kunstivaldkonnas või ka lõimumises oma digitaalne mõõde, ka teatripileteid müüakse juba ammu digitaalselt, võib-olla kõige esimesena digiteerus täielikult kirjandus, see tundub nii loomulik, et me ei pane seda tähelegi, et tekste kirjutatakse Wordis ja nad ilmuvad digiraamatuna ja muu hulgas ka paberraamatuna, aga põhimõtteliselt meil oleks vaja ühtegi etappi, mis oleks teatud mõttes analoog peale kirjutaja enda, vähemalt seni, kuni AI ka selle ülesande üle võtab. Ja lisaks siis sellele, et kunstid ise on digitaalsest tegemisest läbi imbunud, on tal nagu siirdeid ja arenguid loomulikult kõikide nende valdkondadega ja nende digitaalsete osadega, nagu haridus ja miks mitte välispoliitika, väliskogukonnaga sidemete hoidmine ning selle jälgimine, et kultuuri digitaalsed mõõtmed oleksid sees ka kõikides teistes poliitika tegemise valdkondades ongi üks olulisi teemasid edaspidi. Eesti inimeste digipädevusest on juttu mitmetes arengukavades, on tähele pandud, et kuigi näiteks tänases hariduses noorte ja laste osalemine digitaalsetes tegevustes on suhteliselt tugev, nad tunnevad seda keskkonda, orienteeruvad ja tarbivad seal sisu, siis aktiivne pool ehk enda teostamine digikultuuri digitaalsetel platvormidel on märksa nõrgemalt arenenud ja nii noorte kui ka vanemate inimeste digipädevust oleks vaja tõsta ja parandada, mis puudutab siis eelkõige sellest, et ka kõik generatsioonid tunneksid ennast nendes keskkondades mugavalt, et edaspidi vältida digikihistumist, et muu hulgas ka siis kunstid ja kultuur oleks intuitiivselt kättesaadavad ja tarbitavad digikeskkonnas ja tegelikult laiemalt, et kõik see, mis luuakse ja mis täna ei ole erinevatel platvormidel, sinna ka tulevikus jõuaks, olgu need siis etendused või muusikaettekanded. Digikunstid Eestis on kiiresti arenev ja ühiskonda kõnetav valdkond, tähendaks seda, et järjest enam on see muutunud omaette formaadiks rahvusvahelises kunstielus. Me ei räägi enam ainult performance'itest, me räägime sellest, kuidas andmed on näiteks vahetult sisseloetavad loodusandmed, integreeritakse jooksvalt reaalajas kunstiteosesse midagi pehmelt öeldes või kas helendab, vilgub või sätendab ekraanil, ent selle kaudu me ka tegelikult saame rohkem teadmisi, kas siis näiteks
keskkonna või majanduse kohta. Mulle meenub üks teos, mis on Eesti kunstnike Varja Marri loomingulise kollektiivi tehtud, mis katsus visualiseerida pendli liikumisega Wall Streeti aktsiakursside andmeid reaalajas. Kultuurivaldkonnas on piisavad oskused ja teadmised digitaalsete võimaluste kasutamiseks. Tähendab ühelt poolt seda, et need loomulikult väga paljud valdkonnad nagu arhitektuur on läbinisti digiteerunud nende, ütleme siis, tehnoloogiaid kasutatakse teistes valdkondades täna. Põhimõtteliselt, kui keegi teeb mängu, mis leiab aset kaasaegselt projekteeritud näiteks tavalises majas, siis selle arhitektuuribüroo hooneprojekti 3D-mudel on võimalik tegelikult üle võtta otse mängu ja kõik seda sorti lahendused, mis ulatuvad erinevate kunstide või loomevaldkondade üle, katavad neid, põjuvad nendest läbi, kõik need ka teised tehnoloogiad on rakendatavad edaspidi väga, väga suurel määral, nad on ristkasutatavad. Nutikad ja integreeritud digilahendused toetavad kultuurivaldkondi kogu väärtusahelas on tegelikult, see tähendab uusi protsesse, uusi ärimudeleid ja nende eripära on see, et tegelikult nad on pidevas muutumises. Kui me mõtlesime, võtame aega 5 aastat tagasi või ka 7 aastat tagasi, mõtleme sellest, mismoodi meile hakati pakkuma filme ja seriaale, me olime harjunud ostma pileti, samas sellest hetkel hakati meile pakkuma kuutasu eest lõputut hulka sisu. See on üks ärimudeli muudatus, see on tegelikult hävitanud teatud mõttes, ütleme mitte hävitanud, siis muutnud küsitavaks maailma suurima filmitööstuse tootmisviisid. See viis suhteliselt kiiresti selleni, et selles uues keskkonnas näiteks oli ühel hetkel selle sama suurima platvormi Netflixi kasutatav raharessurss tootmiseks suurem kui kõigil seni tegutsenud Hollywoodi filmistuudiotel kokku. See näitab, milliseid kiireid muudatusi on võimalik tehnoloogiatega põhjustada ja ka Eestis me peame vaatama selle poole, kuidas siis, kas siis riigisiseselt või ka rahvusvaheliselt tagada see, et see sisu, mis luuakse, mis täna võib olla teatrietendus, et see ei devalveeruks ja tooks ikkagi sisse ka, võimaldaks eraelada ka loojatel endil. Siis kultuuripärandi pikaajaline säilitamine on see, millest me räägime täna lähemalt terve päeva. Tähendab, ma eeldan küll, et teie räägite seda pärast, et on kompetentsid, mida me hea meelega jätame nendele, kes seda kõige paremini valdavad. Need on siis need inimesed, kes seda tegelikult teevad ja Kultuuriministeeriumi poolt endiselt jääb sellega peamiselt tegelema kultuuriväärtuste osakond. See ei tähenda seda, et digikultuur võtaks üle, digikultuuri nii-öelda kujutletav valdkond, imaginaarne valdkond katsuks üle võtta midagi, mis juba toimib ja mis on tegelikult toiminud võib-olla Kultuuriministeeriumi haldusalas kõige kauemalt nii-öelda selle sügava digivaatega ja on toiminud hästi. Kultuuri sisu on eelmine punkt siis, vabandust, Eesti kultuur on digitaalselt laialdaselt kättesaadav eri platvormidel. Ühelt poolt tähendab seda, et tõesti meie nii-öelda kultuuritarbimist vähemalt siis audiovisuaalvaldkonnas kontrollivad paljuski hargmaised platvormid. Kui me üritame sealt leida mõnda Eesti filmi, siis see ei ole lihtne. Need platvormid on kureeritavad, neil on oma valikuprintsiip, aga kuidas me saaksime soodustada seda, et seda viia nende platvormideni või alternatiivina üles ehitada mugavad, intuitiivsed meie enda keskkonnad, mis on ka ilmselt peagi valmimas Filmiarhiivi ja EFI poolt, nagu me Eesti Filmi Instituudi poolt näiteks esimene
Eesti filmipärandi platvorm. Aga see puudutab kindlasti samavõrd ka muusikat ja võib-olla ka muusika esitusi. Kui me tahame näha mingeid kontserte, siis tagantjärele siis meil väga head võimalust selleks ei ole või see valik on hetkel suhteliselt piiratud. Ja avalike andmete vahendite toel loodud kultuuris on suures osas avaandmetena kättesaadav, on üks selline valdkond, millesse me hakkame sügavamalt vaatama, sest tundub, et need andmed on küll kuskil olemas, aga need ei ole kättesaadavad, ei ole ühildatavad, ei ole väga hästi analüüsitavad ja nende andmestandarditega siis muu hulgas ilmselt tegeleb ka tulevane siis täpsemalt pärandi digiteerimisele pühendatud arengukava või täpsemalt siis tegevusplaan, mitte arengukava. Nagu üldiselt, mida me teha tahame tegelikult on see, et arendada servet seda innovatsioonisüsteemi, mis hõlmab väga erinevaid partnereid. Meil on ühelt poolt loojad, kes teevad kunstiteoseid, meil on muuseumid, kes osad oma näitused digiteerivad, on loomulikult filmid ja audiovisuaal, on kirjandus, on näiteks haridusministeerium, kes osaga sellest kirjandusest toimetab oma õppekavade raames. Et kuidas see partnervõrgustik on väga eriilmeline, mõned nendest on valdkondadest, kunstivaldkondadest näiteks on riigi poolt toetatavad, mõned mitte, mängud või XR ja virtuaalreaalsuskeskkonnad tegutsevad arendavad oma tooteid täiesti omasoodu ja nende osapoolte kokkuviimine ja selle ühisosa leidmine ilmselt ongi see esimene üks suurem samm, mida ei ole täpselt võimalik mingisuguse väga selge tegevuskavaga kirjeldada, aga võib-olla tasubki siin lähtuda selle tehnoloogiakeskkonna enda eripärast, et tegelikult maksab iga suurettevõtted ütlevad, et 3 kuu tagant, praktikas võib olla iga poole aasta tagant üle vaadata, mis need muutused on ja kuhu need trendid suunduvad, et mitte joosta kaasa millegagi, mis ei hakka toimima pikemas perspektiivis. Loomulikult toetab digistrateegia teiste riiklike strateegiate eesmärke, nagu eespool juba jutt oli. Ja siis võib-olla need esimesed teemad, millega tahaks tegeleda, on siis, need on täpsemalt 4. Kultuuripärandi digitegevuskava on siis miski, mis jääb meie arusaamist mööda endiselt kultuuriväärtuste osakonna põhiliselt koordineerida ja seda sisendit me siis katsume koos välja töötada. Koostöö ja juhtimismudeli käivitamine tähendaks seda, et me nüüd võtame kokku kõik need osapooled, kes selles keskkonnas meie partnerid tulevikus võiksid olla ja katsume välja setitada need põhilised väljad või valdkonnad, mis vajavad arendamist ja reguleerimist. Katsume välja selgitada, kust võiksid tulla need vahendid, mis on tehtav, mis jääb nii-öelda vabaturu reguleerida ja liikuda sealt edasi. Digikultuuri valdkonna kaardistamine ja seire käivitamine on täpselt sama andmete teema, millest eelpool natukene juttu oli, et me saaksime pildi, kuidas need siis näiteks Kultuurkapitali digitaalses taatluskeskkonnas loodud projektid edasi elavad, mis neist saab, kuhu nad jõuavad digitaalsena ja kuidas me sellest saaksime luua sellise Eesti kultuuri tervikuna hõlmuva andmete kogu või vähemalt erinevate andmekogude kogu. Digikultuuri pädevuste arendamine siis tundub, et kuigi meil on olemas hulk digiteeritud pärandit ja sünnib ka uusi teoseid, on küsimus selles, kuidas me selle
kasutajani viime, mida need samad kasutajad tahavad ja kui mugavalt nad ennast tunnevad kõige selle kasutamise juures ja mida saaksime teha paremini, et nad oskaksid paremini kasutada ja saaksid sellega paremini mängulisemalt toime. Hästi kiired ka väga selged lühidalt tegevused, mis meil hetkel käimas on. Järgmisel aastal me katsume läbi viia digikultuuri kättesaadavuse, aga ka teatud mõttes digikultuuri pakkumise uuringu, mis sisaldab seda, et kuidas, mida praegu tahetakse, otsitakse, kui aktiivselt seda tehakse siis veebis, digitaalsetes keskkondades ja ühtlasi ka kuidas on näiteks kas või muuseumite või teatrite soovvõimekus ja loomulikult ka siis nagu otstarbekus, milline on see otstarbekus, et viia need näiteks näitused või sündivad kunstiprojektid digitaalsesse keskkonda, mis on sealt takistuseks, et seda ei tehta ja kas see on midagi, mida tuleb lahendada näiteks loomemajanduse võtmes või on see puhtalt kultuuri ja selle säilitamise teema. Andmete kaardistamist ja korrastamisest ma juba lühidalt rääkisin. Me katsume luua ka mitteformaalse nõukoja, kus erinevad osapooled siis saaksid nendel protsessidel pilgu peal hoida ja on siis käimas ka üks selline suurem projekt, see nii teatrivaldkonnaga seotud inimestel, kes soovivad rajada Eestis sellise widescreen stuudio, mis on kasutusel tänapäeval filmivõtetel, see tähendab, kui varem eelmine etapp oli see roheline ekraan, mille taustal luuakse siis keskkondi, mida on reaalselt väga raske üles ehitada, need projitseeritakse sinna tagantjärele, siis täna on see tehnoloogia juba läinud ekraanile ja põhimõtteliselt see on responsiivne, ta ühildub kaamera liikumisega, seda kasutatakse filmivõtetel, aga mõte on testida ikkagi ka kunsti- ja teatrivaldkonna puhul, kuidas see toimib ja millised on need võimalikud lahendused. Samuti tahame me saada selgema pildi, et millised ikkagi on need tänased digitaalsed õppekavade ja digitaalse kultuuri kokkupuutepunktid, mida me saame pakkuda, koos arendada ja millised on probleemid seal. Ja juba toimivad sellised väiksed koostööprogrammid ja või vähemalt infovahetus on e-residentsuse programmi, kes on saanud oma signaali ligi 100 000 e-residendilt, et viimased sooviksid olla rohkem kursis Eesti kultuuriprotsessidega ja toimuvaga ja see on see koht, kus mõelda selle kogukonna hõlmamise peale mõistagi digitaalsete vahenditega ja mitte võib-olla nii väga isegi eesti keeles. Ja võib-olla viimase asjana lihtsalt ühe näitena, mis on need kunstide arengud, ma ei hakka siin võib-olla vähemalt üle rääkima, aga see on üks võib-olla näide, et mida siis tulevikus digitaalselt arhiveerida tuleb. See, mida te siin näete, on miniatuurne 3D välja prinditud linnakujuline koda. Ja see kunstiprojekt, mille raames see valmis, hõlmas seda, et teatavasti erakvähkidel on tava otsida endale koda mingisugusest valmis objektist teiste poolt maha jäetud teokarbist. Ja see kunstiprojekt siis hõlmas seda, et kunstnik kujundas ja printis välja 10 erineva maailma linna kujuga teokarbi koda. Kunstiprojekti raames on väljas erakvähk akvaariumis ja me saame seda kõike jälgida, mida ta seal teeb, mida ta seal ei tee ja tema eesmärk on meelitada erakvähk elama sellesse linna, mis ühtlasi siis tema jaoks sümboliseerib seda tänapäevaseid migratsiooni ja linnastumise teemasid. Kuidas seda kõike säilitada, see jääb õnneks juba teie mureks. Sul oli nii hea ettekanne, et keegi küsida ei olegi julgenud midagi.
aga tundub, et digikultuuri strateegiast tasuks teha terve pikk infopäev, sellepärast, et siin on nii palju teemasid, millest sa praegu rääkida ei jõudnud, mis on väga põnevad, aga üks asi, mida ma just mõtlesin, et kui te nüüd hakkate seal kaardistama väga hoolega, see digipööre, millest sa rääkisid, eks ju, eelmisel kümnendil keskendusime kõik sellele, aitäh sulle ka muidugi, keskendusime sellele, et kuidas olemasolevat kultuuripärandit digiteerida. Nüüd on digipööre, nagu sa rääkisid, kõike teeme nagu digital first on meil selline. Me teeme kõiki asju kõigepealt digitaalselt ja siis kui vaja, siis paneme ka paberile või prindime kuskile plastikusse, aga vähemalt digitaalne on seal analoogi kõrval. Kõiki neid digikultuuri ilminguid, need säilivad pikaajaliselt ainult siis, kui üks mäluasutus otsustab, et tema kogumispoliitikasse kuuluvad need asjad. Paljusid neid asju on tore vaadata, eks ju, nad on seal keegi kuskil on teinud, aga kas me peaksime selle säilitamisega tegelema või äkki see on liiga keeruline või äkki meil ei ole selleks raha või äkki meil ei ole kompetentsi, et kas see kaardistus, mida te tegema hakkate, hakkab hõlmama ka seda, et meil on vahvaid ilminguid igasuguseid, aga kas keegi nende kogumisega ka tegeleb või tegelema hakkab? Kui sa nii ütled, siis me peame sellega tegelema, jah, sest et vältida seda ei ole võimalik. Need nähtused muutuvad järjest komplekssemaks ja loomulikult selline positiivne sõnum saab olla ainult see, et jah, me peame seda tegema, aga kuidas see juhtub, jääb paraku alati nii-öelda poliitikate ja poliitika tegemiste taha, nagu see on olnud viimased 30 aastat paraku. Õnneks ministeerium ongi poliitikakujundaja, nii et teil on see võimalus. Väga hea, aitäh, Karlo. Nii, aga nüüd räägime natuke sellest strateegilisest vaatest veel. Ma palun siia ette siis Merilin Piipuu Kultuuriministeeriumist, asekantsler ja Renno Veinthal Haridusministeeriumi asekantsler. Digitaalset säilitamist on võrreldud 3 jalaga taburetiga. Üks osa sellest on tehnoloogia, üks osa on see sisu, mida me säilitame ja 3. on siis, kõige lihtsamalt öeldes raha, peenemalt öeldakse juhtimine või haldamine või kõik need pooled. Et me jätkame selle juhtimise ja tegelikult ka raha poolega. Raha poolt pidi siin muidugi esindama majandusministeerium, kes paraku haigestus ja jättis tulemata. Ilmselt kartis, et me küsime liiga palju küsimusi raha kohta digitaalse säilitamise jaoks. Aga vaatame siis natukene veel sellist strateegia ja arengukava tasandit ja vaadet digitaalsele säilitamisele ja pärast jõuame selle poole, kuidas me siis asutuste tasandil koostööd teeme ja kogu seda tegevust planeerime. Nii, väga tore, et olite nõus siia tulema. Meil oli väike rida küsimusi oli ka pandud. Üks küsimus tegelikult tuli Karlole ka lõpuks juba siis, kui ta oli puldist ära tulnud, aga ma küsin selle siis hiljem teie käest siit. Aga nüüd kultuurivaldkond ja haridusvaldkond, mõlemal on olemas palju digitaalset sisu, mida on vaja väga pikaajaliselt alles hoida. On kultuuripärandit, on digitekkelist kultuuri, on teadusandmeid teadusvaldkonna jaoks, kõik ütleme, teadusartiklid, teadusandmed on nagu sisuliselt selline taristu osa, ilma milleta teadus üldse eksisteerida praegusel ajal ei saagi. See võib-olla on natukene selline teistsugune suhtumine või lähenemine, mida kultuurivaldkonnas tehakse, kus mõeldakse ikkagi sellise natukene abstraktse lõppkasutaja peale, et me kogume midagi selleks, et Eesti kultuur püsiks, säiliks, oleks olemas ja nii nagu meie põhiseadus ütleb. Aga kuidas seal haridusministeeriumis selle strateegilise vaatega on, kus see digitaalne säilitamine üldse mahub sinna pilti? Aitäh kutsumast ja aitäh küsimast. Mahub pilti küll ja teadupärast on
meil kokku lepitud teadusarendustegevuse, innovatsiooni ja ettevõtlusstrateegia. See on üks strateegia, mis esmakordselt Eesti ajaloos paneb kokku teadusarendustegevuse ja innovatsiooni ja ettevõtlustegevuse, käsitleb seda tervikuna, tervikahelana ja selles strateegias, mis meie elu suunab praegu ja nüüd järgi jäänud 14 aasta jooksul, on oma koht ka avatud teadusel. Ja kui me nüüd räägime sellest avatud teadusest, mida see siis õigupoolest võiks tähendada? Juba see, et teadus on oma olemuselt siis selline tegevus, mis on suunatud avalikkusele või on selleks, et tõhusalt toimida, peab sellel olema avatus info teabevahetuse mõttes. Ja see, et artiklid, teadusartiklid on viis, kuidas see informatsioon inimeste institutsioonide vahel liigub. Selle mõttega me oleme harjunud, aga see, et teadusandmed võiksid vabad olla, ma arvan, et kuigi sellest on omajagu juttu juba olnud, siis seda kultuurilist nihet me alles elame läbi. Ja mu enda kogemus lubab seda väita, et praktilisel tasandil, kui me lähme siis mõne teadusasutuse sisse ja räägime siis mõnest uurimisrühmast või konkreetsest teadlasest või siis ka eelkõige just teadlasest ja uurimisrühmast ja siis mingisugusest üksusest, siis selle avatud teaduse põhimõtete rakendamine sellel tasemel on väga-väga ebaühtlane. Et mõnes valdkonnas peetakse seda normiks ja seda päris aktiivselt rakendatakse neid põhimõtteid, mõnes teises valdkonnas tehakse alles esimesi samme. Aga kuna küsimus oli strateegilise vaate kohta ministeeriumi tasandil, siis jah, see avatud teaduse põhimõtete rakendamine on kehtivas strateegias selgelt ära märgitud. Ma siin selle esimese väljakutsena nimetasin seda kultuurilist nihet, mis selles valdkonnas läbi teadlikkuse kasvu ja siis ka selle küsimuse, et kuidas see kasulik on. Sest inimesi ajendab tegutsema siiski mingisugune kasu, vähemalt väga sageli on see nii. Ja nüüd sellest avatusest sündiv kasu peab olema tajutav selle sama teadlase või üksuse tasemel. Nii et siin üks küsimus on see, et kuivõrd nüüd need institutsioonid selle avatud teaduse põhimõtted rakendavad näiteks oma karjäärisüsteemis. Mida saab üks õpetlane, õppejõud, teadlane sellest, et ta avatud teaduse põhimõtteid oma igapäevategevuses rakendab? Kuidas see talle kasulik on? Ja kui me sellele küsimusele oskame nagu sisu pakkuda, siis see kultuur sellel on kandepind. Et vastasel korral jääb ta loosunglikuks. See on väga õige lähenemine, et see on võib-olla seega, kus kultuurivaldkond natuke erineb, et meil on asutus, kes võtab vastutuse selle eest, otsustab, et me hakkame nüüd koguma mingit sorti ilusaid, toredaid digitaalseid asju või pistame nad skänneri peale või kaamera ette ja saame nad digitaalseks. Aga teadusvaldkonnas on see tegelikult üks inimene, kelle enda tõekspidamised peavad jõudma sinnamaale, et see, mida ma loon, see peab olema taaskasutatav, peab olema nii hästi kirjeldatud, peab kuskil olema pandud tallele ja saama. See on nagu selle üksikisiku hoiaku muutmine on kindlasti raskem kui terve asutuse suunamine, et hakkame nüüd tegelema mingit sorti sisuga. Aga Merilin, äkki sa räägid, kuidas Kultuuriministeerium vaatab seda asutuste nügimist digikultuuri suunas?
Jaa, selles mõttes ma olen sinuga nõus, et see on erinev, aga ma arvan, et see kultuuriruum või nii-öelda kultuuri nügimine on täpselt sama vajalik ja ega meiegi täna ju oma haldusala asutuste ka vahel räägime ja nad ütlevad, et te olete meile pannud seal mingi kohustuse digiteerida, et selles mõttes, et see on riiklik kohustus, et ei viida neid otsi kokku, ei mõelda selle peale, et me oleme maksumaksja raha eest loodud muuseum, kes on ju maksumaksjatele võiks pakkuda siis seda väärtust, et vahel vaadatakse seda kohustust ikkagist sellise ülevalt poolt alla tulnud sunniga. Et selles mõttes me oleme täpselt samas kohas selle kultuuri loomisega ja ega me tegelikult ei räägi ju ainult digiteerimise ja selle avaldamisega, aga kõige väärtuslikumaks muudab selle või need kogud siis ikkagi see kureerimine ja et me rohkem tegeleksime selle kureerimisega, see on täpselt samamoodi selle kultuurilise nihke taga, ma pakun kinni. Kas ma natuke kiusan sind edasi veel, et kas selle digitaalse kultuuristrateegia või siis ütleme selle teemalehega, kas nüüd saavad kõik vajalikud asjad paika, teil on nagu selline lootus? Strateegiad on nagu alati vajalikud, aga samas olgem kui aus olla, eks ole, et ega strateegiad midagi ei liiguta või ei muuda, et nad on võib-olla vajalikud eelkõige selle jaoks, et meeskond tunnetaks ühte sihti ja suunda ja me liiguksime ühes suunas. Et ma arvan, et nii nagu Karlo ütles, et kultuuripärandi valdkonnas, kui me räägime, eks ole, säilitamisest, et meil oli tegelikult see suund juba päris selge sihina ees, eelkõige tänu meie digitegevuskavadele. Ja praegu on siis üks digitegevuskava lõppemas ja me oleme vähehaaval keskendunud uue loomisele ehk siis uue sihi seadmisele ja meile on võib-olla parema sihi isegi andnud need pärandi digiteerimise kavad, mis siis sealhulgas ju käsitlevad ka säilitamist ja taristut ja selles mõttes mitte ainult digiteerimist kui protsessi. Küll, aga ma arvan, et see on väga väärtuslik selles võtmes, et me ei ole varem rääkinud, eks ole, sellest samast digitaalsena sündinud kultuurist, me ei ole rääkinud laiemalt, eks ole, kunstide valdkonna kontekstis digikultuurist ja kuidas see omakorda siis suhestub selle pärandiga, on ju need samad näited, et mis siis saab sellest, ma ei tea, kuidas seda siis objekti seal vee all nimetada lossist või pesast, ja kuidas siis seda säilitada, et need samad küsimused olid seni vastamata, et täna me oleme siis võib-olla väikene samm, aga 2 osakonna koostöös teinud siis selgeks, mis on meie ühine siht ja suund ja suurem samm muidugi oleks, kui me teeksime seda valdkondade üleselt, on ju, see on, ma arvan, see, kuhu sama küsimustega ka jõuad. Tahaksin väga sinna jõuda küll, jah, et võib-olla meil Eestis ju ütleme, ongi 3 sellist suurt püstakut või vaala, kus digitaalne sisu tekib, mida pikaajaliselt alles hoida, et haridus- ja teadussektor toodab palju andmeid, väga palju andmeid, kultuurisektor toodab nüüd tänu nendele digitegevuskavadele kohe väga suure manufaktuurina digiandmeid. Ja 3. püstak vast ongi tegelikult see, mida siin maja 11. korrus koordineerib ja on seotud avaandmetega, mis küll suuresti siis asutuste loodavad andmestikud ja peaksid jõudma Rahvusarhiivi lõpuks, aga sinna kõrvale on meil siis ehitunud veel selline paralleelmaailm ehk avaandmete teabevärav ja seal on natukene hägune see maailm, et kui kaua neid andmeid tegelikult asutused peaksid alles hoidma või kui kaua nad peaksid avalikud olema või natukene selline hall ala veel, kus väga tõenäoliselt on ka digitaalse säilitamise teadmisi ja meetodeid vaja. Aga nüüd see koostöö aspekt, et kuidas teil seal hariduse valdkonnas, kas ülikoolid näiteks siis on agarasti sellel teemal koostööd tegemas või kus need koostöötasandid või punktid üldse oleksid või kas see peab olema nagu selline valdkonna sisene või võiks ta olla koostöös Kultuuriministeeriumiga näiteks või veel hoopis rahvusvahelisel tasandil või kust
kust see koostöö peaks nagu alguse saama? No koostöö võiks alguse saada sellest, et inimesed sõnastavad oma soovid ja mitte ainult ei sõnasta oma soove, vaid kuulavad tähelepanelikult, mis teised inimesed soovivad. Ja siis siis eeldatavalt jõutakse ka mingite otsusteni ja siis lepitakse kokku, kuidas need otsused ellu viiakse. Ja kui mõelda kõigepealt nende Eesti 6 avalik-õiguslikule ülikoolile, siis on nii ja naa. On nii ja naa, et terve hulk positiivsed näiteid, kus koostöö toimib ja samas ka ikkagi institutsionaalset rivaliteeti, mis sunnib võib-olla ma lähen siit nagu digitaalse säilitamise valdkonnast nagu natuke kaugemale või käsitleks laiemalt, aga minu poolest näiteks üliõpilaste vaates õppeinfosüsteem. Et õppeinfosüsteem, mida millegipärast kõik ülikoolid peavad tegema oma süsteemi ja kõigi selle juurde selle kaasnevate keerukustega lahendama ja sellisel puhul tundub küll see täiesti mitte vajalik. Et kuidas on võimalik, et väikese Eesti 6 avalik-õigusliku ülikooli ei suuda nii palju kokku leppida, et teeks ühe süsteemi. Lõppude lõpuks need protsessid, õppimise ja korraldamise protsessid ei ole üksteisest nii erinevad. Ja võib-olla see on minu arvates nagu see mitte väga hea näide. Aga nüüd, kui küsimuse mõte on suurem või laiemalt, et kuivõrd on digitaalset säilitamist võimalik nagu ütleme, riigiüleselt siis konsolideerida, siis tuleb sellesse suhtuda ettevaatliku optimismiga, et ei ole ilmselt mõistlik, kui mingisugused imepisikesed mikrotasandi silod oleks, kus me andmeid kogume ja haldame ja teisest küljest ettekujutus, et see on kuidagi võimalik üle laia välja, kõik konsolideerida, et sellesse ma suhtuks ka ettevaatusega, et nende andmete külge käib ka teadmine sellest, kuidas neid, mis on nende olemus ja kasutusotstarve ja need oskused ei saa nendest andmetest olla lõpuni lahutatud. Nii et siin ma pean silmas just teadusandmeid, et asutuste repositooriumid on ilmselt tulevikus ikkagi mõelda mingi mudel, kus on kombinatsioon asutuste repositooriumitest ja valdkondade repositooriumitest. Et mõnel juhul on otstarbekas üks mudel, mõnel juhul on teine mudel. Kultuurivaldkonnas meil on väga selline igaüks oma soodu. Kuidas siin sulle tundub koostööga meil on või peaks minema edaspidi? Ja ma Rennoga selles mõttes nõus, et ma arvan, et me ei saa nagu otsustada eriti veel ülevalt alla, et nüüd on 1 või on 3 või on 2, et iga andmebaasi käivad kaasas tihtipeale ka omad töövood, eks ole, omad praktikad ja selles mõttes omaette eesmärk ei tohiks olla nagu kõigi konsolideerimine. Et jah, meil on väike riik, me peame vaatama, et ressursid oleks efektiivselt kasutatud, aga lahendus ei pruugi olla kõigi konsolideerimine. Samas ma hoiaks küll sellist avatud meelt, et analüüsid, et kas ühte või teist kogu või andmebaasi või liita, et selline avatus võiks meil alati olemas olla, et kas ja mis muutuks paremaks või ei muutuks, eks ole, et selline avatus võiks meil olemas olla ja võib-olla siinkohal jah, ma ise ka tunnetan, et tihtipeale oleks see kinni, et see meie ahe umbes ärge puutuge, et sa ei saa analüüsima veel asudagi, et kui on juba see sükene käed rusikas ja et ärge puutuge. Et eks me paratamatult oleme ka harjunud tegema asju nii, nagu neid on alati tehtud ja võib-olla need muudatused tunduvad selles mõttes alguses ehmatavad, aga me teame, kuidas ju täna
tänased nagu tehnoloogiad liiguvad, et ega me ei peagi kõiki ühte andmebaasi või süsteemi kokku suruma, et me ju räägime mikroteenustest, me räägime sellest, et need andmeid omavahel suhtlema panna, et lõpuks peab vaatama, mis see eesmärk on erinevate muudatuste puhul ja lähtuma sellest, mis on eesmärk ja siin ei pruugi olla konsolideerimine nagu parim lahendus. No, infoks, et Euroopas on 2 väikest riiki, mis on otsustanud, et kogu näiteks digitaalne kultuuripärand peaks olema ühes digitaalses arhiivis koos ja ehitataksegi sellist riiklikku taristut, siis kuhu kõik nii muuseumid, rahvusringhäälingud, kõik saavad oma toodetud sisu panna ja siis on väike punt ekspert digitaalseid säilitajaid, kes seal juures hoolitsevad selle sisu eest ja seal need läbiviidud analüüsid on näidanud, et nii on rentaablim, aga ega Exceliga kõike ka otsustada ei tasu alati. Küll väikse riigi puhul ma arvan, et just see koostöö on ikkagi võtmeküsimus. Kui meil siin 3 aastat tagasi, varsti saab 4 vist peaaegu juba, oli selline analüüs, 2 teie ministeeriumi tellitud pikaajalise säilitamise teenusarhitektuuri analüüs, siis see andis meile soovituse, et meie suuremad asutused, siis rohkem küll kultuurivaldkonnas, eks ju, millel on selline pikaajalise säilitamise mandaat antud, et nemad peaksid endast välja kujundama sellised teenusepakkujad ja võiksid siis pakkuda teenust väiksematele asutustele, kus ei ole jaksu endal inimesi koolitada ja tehnoloogiaid soetada, aga nagu päris sellist efektiivset teenuse pakkumise turgu meil ka tekkinud veel ei ole, aga kas te oskate näha, et kas siin ministeeriumid saaksid kuidagi seljad kokku panna vähekene ja mõelda, võib-olla mitte ainult teie 2, aga veel kuidagi laiemalt kaasates kedagi, et kuidas me seda jagatud vastutust või seda koostööd saaksime nagu veel tõhusamaks teha? Ja täiendades sinu enda mõtet ka, et eks mingites kohtades on see koostöö jälle väga vajalik, et kui me räägime sellest samast pikaajalise säilitamist, siis see ju tähendab ka, koosneb omakorda väga paljudest alaprotsessidest, et täna peegeldamise osas teevad on ju ERR ja Rahvusarhiiv koostööprojekti, see on üks teema, millega me tegeleme. Nüüd omaette küsimus on ju sõja kontekstis peegeldamine väljaspoolt Eestit, et ma arvan, need on küll need küsimused, kus me peame kõik koos lahendust otsima. Siin hulgas siis MKM on ju, et kes Lukas küll täna on kopsupõletikus, aga loodan, et mõni päev saame sellest rääkida, et me räägime väga tihti ainult riskidest riigi mõttes, et riigipilve ja üldse pilve riskidest, aga võib-olla sõda on toonud meile teistsugused kaardid lauale ja me peaksime nagu hindama neid, risk kaasneb iga käiguga, on ju, et mis on siis suurem risk, et kas pilv või siis sõja kontekstis häving. Et ühesõnaga, need on küll need küsimused, kus me peame nagu koostööd tegema ja otsa vaatama, et kui rääkisin varem nendest töövoogudest ja asutustest ja just nimelt sellest, et pärand on ka erinev, siis see on üks aspekt, aga kui me räägime nendest suurtest ja riiki ületavatest küsimustest, et ma tean, et täna Rahvusarhiiv on leidnud võimaluse peegeldada Soome, aga teised asutused seda leidnud ei ole, et ma arvan, et siin oleks meil mõistlik koos mõelda ja siis koos MKM-iga ka, et andmesaatkonnad ja teised variandid on ju siin laual ja õhus olnud ja Euroopa nii nõukogu kui ka liidul on erinevad arendused, eks ole, et me oleme siin ka olnud ootel, et mida see Euroopa pilv täpselt tähendab või ei tähenda, et need on kindlasti need küsimused, kus me peame mõtlema Eesti kui riigina, mitte, eks ole, ministeeriumite või mäluasutuste kaupa. Selle viimasega väga nõus. Võib-olla siia täienduseks, et minu arvates teadus-arendustegevuse valdkonnas selle nii-öelda strateegilise vastutuse nii-öelda võtmine, hoidmine, otsuste ettevalmistamine, et see on nagu toimib küllaltki hästi ja ma viitan siin, eks ole, sellele süsteemile otsustuskogudele, kus näiteks teaduspoliitika, innovatsioonipoliitika komisjonidel on oma väga selgelt piiritud mandaat, need otsused või soovitused, mis seal kujundatakse, need on sisendiks TAN-ile, teadus- nõukogule,
kus ja siis seal kujundatud seisukohad on ütleme siis juba siduvad, et kui nad veel ei ole valitsuse otsused, et mis mõnikord on jätkuks sellele. Et võib-olla siin kultuurivaldkonnas on mõeldav samasuguse nii-öelda ahela kujundamine, mis aitaks võib-olla seda selgust juurde luua, eks ole, kes teeb mida, kes täpselt mille eest vastutab. Ja siis see võiks olla siis üks ütleme siis nagu tugevam viis, võib-olla pole õige sõna, aga et me ei otsiks sellist pehmet koostööd, millel on kindlasti oma koht, aga mingite küsimuste lahendamisel on vaja teistsugust lähenemist. Aga võtame siia selle ühe suure elevandi ka jutuks ehk raha. Kultuurivaldkonnas, kui asi puudutab säilitamist, siis nii-öelda eelarve mõttes kiputakse apelleerima sellele, et tegemist on nii-öelda IT-lahendusega ja me peame nii-öelda näpistama seda raha, millega me toetame digitaalset säilitamist asutuse sees kuskilt IT-eelarvest või me käime seda küsimas majandusministeeriumist ja üritame seda õigustada siis või õigustada ei ole see õige sõna, aga põhjendada mingisuguste kokkuhoidude või efektiivsuse või tõhususe saavutamisega, mis on seotud kuidagi IT-süsteemide kasutamiseks. Tegelikult ei ole nagu päris õige nagu lahenduskäik, et säilitamine ongi mäluasutuste põhitegevus, selle iseloom on nüüd lihtsalt muutunud, enam ei ole vaja riiuleid ja hoidlaid, nüüd on vaja servereid ja räkke, kus asju hoida. Et kuidas see hariduse poole peal, teil on natukene rohkem neid vahendeid nii-öelda enda suunata ja sättida neid eesmärke, mille jaoks raha kasutada tohib, et kas sa, Renno, märkad, et kuidagi nagu on see teistmoodi natuke korraldatud hariduse valdkonnas? Või seal on ka kõik on lihtsalt niimoodi IT-rea pealt, mis puudutab teadusandmeid ja artikleid ja nii edasi? No ei ole päris niimoodi, aga siin on nagu mitu lõiku, eks ole. Rahvusarhiiv on omaette teema, ülikoolid oma autonoomiaga, põhiseadusest tuleneva autonoomiaga nagu teine osa, aga kindlasti oluline. Ja tõsiasi on see, et neid rahasse puutuvaid otsuseid tehakse alati selles hetkes ja see sama Vene agressioon, eks ole, on meie teadvuses ilmselt olulisel määral kaasa toonud mingeid muutusi, nihkeid ja me saame aru, et mingite riskide realiseerumise võimalus on täna tõenäolisem, kui ta tundus kõigest aasta-poolteist tagasi. Ja see loob eeldused nende otsuste tegemiseks. Et sellele küsimusele mul väga head ja konkreetset vastust ei ole ja ma sugugi ei väida, et Haridus- ja Teadusministeeriumis selle säilituspoliitika jõustamiseks need esiteks, et need vahendid on alati õigesti planeeritud või nende juhtimisega saaksime alati kõige paremal viisil hakkama, aga küllap siis haridussüsteemi suurus ja maht loob iseenesest võib-olla paremad võimalused selles ruumis nagu otsustamiseks. Aga ma küsin natuke võib-olla teistmoodi siis juurde, et kui keegi ütlebki, et meie, ma ei tea, teadusandmete arhiivi säilitamise kulu ongi nii-öelda teadustaristu kulu. See ongi nii-öelda taristu osa eelarveliselt. Mitte, et meil on siin, ma ei tea, nii palju IT-vahendeid vaja ja nii palju pilve kuskilt ja nõnda edasi, vaid kui ta panebki selle sinna taristu hulka, kas see oleks ministeeriumi jaoks aktsepteeritav vaatenurk või kutsuks praegu esile veel sellist arutelu ja kulmu kergitamist? No taristu kulu või taristuga seotu on üldse väga kuum teema, et kui ja väga erinevaid arvamusi võib kuulda. Ma viitan siin
president Kaljulaidi esinemisele teadusagentuuri 10. sünnipäeval, kus ta kasutas väga jõulist keelt ja viitas, kui ma ei eksi, siis ta ütles nii, et meie ülikoolid on steroidide peal, viidates siis eurovahendite kasutamisele oma taristu üle investeerinud ja tegelikult nüüd see olukord, kus me Euroopa Liidu vahendeid enam endis mahus kasutada ei saa, toob kaasa sellise pohmellisarnase seisundi. Ja muidugi ootus, et investeeringud taristusse jätkuksid samas mahus ja kuidagi eraldi toru mööda on jätkuvalt kogukonnal olemas. Aga see on nagu üks pool. Teisalt teadupärast teadus-arendustegevust, innovatsiooni, süsteemi võimalusi mõjutab tugevalt see laiapõhjaline ühiskondlik kokkulepe 2019. aasta lõpust, kus on kokku lepitud, et 1% sisemajanduse kogutoodangust läheb teadusse ja teadustaristu on osa sellest teadusest. Need teadustaristu põhimõtted on tegelikult mis sisaldab neid kavatsusi, kuidas me neid investeeringuid tulevikus tegema hakkame, on ettevalmistamisel ja neid arutab TAN. Ja see infotaristu on osa sellest. Infotaristu on osa taristust. Nii et ma arvan, et see enam ei kergita keegi kulmu, kui öeldakse, et või seda küsimust, et kas on või ei ole, enam minu arvates ei olegi nagu enam laual. Infotaristu on selgelt osa. Ja muu hulgas see pilt on muidugi märksa keerukam ja me peame silmas pidama, kas see on lühiajaline või pikaajaline säilitamine. Ja teadusarvutused on omaette nagu lõim selles ja siin ei ole Eesti kindlasti üksi, vaid tegelikult me oleme osa Euroopast ja maailmast ja Eesti on võtnud ju osaluse siis selles Soomes Kajanist olevast lumi superarvutist, mis on see investeering on tehtud, see otsus on tehtud ja tegelikult mina näen ministeeriumi poolt pigem väljakutsed selles, et kuidas me suudame tõhusalt seda soetatud võimsust rakendada. Et see ei oleks tühi investeering. Et kui analüüsime minu poolest, kuivõrd Eesti 5000 akadeemilist teaduses tegutsevat teadlast tegelevad, kuivõrd paljud neist kasutavad seda ressurssi aktiivselt, siis soovitav oleks olukord, et rohkem seda rakendataks, aktiivsemalt rakendataks. Ja minu arust praegu ei ole probleem näiteks arvutusvõimsuse osas selles, et meil ei ole seda ressurssi, vaid pigem on küsimus selles, et kuivõrd me oskame seda hea teaduse ja kvaliteetse teaduse tegemisel ise rakendada. Väga hea, digitaalhumanitaarid teie hulgas siit siis pange tähele, arvutusressurss on olemas, võimalik kasutada. Rohkelt digitaalset kultuuripärandit on meil ka, mida algoritmidest läbi lasta, nii et kohe võimalik. Aga ma nüüd tulen kultuurivaldkonna juurde tagasi, et see küsimus natukene, mida ma küsin, on see, et kas me saame seda digitaalset säilitamist õigustada läbi selle säilitamise võtme. Praegune julgeoleku olukord justkui isegi annab selleks nagu võimaluse, aga pikka aega oleme rääkinud sellest, et me säilitame midagi selleks, et see uuesti kasutust leiaks või õigustame seda kulu, mida me teeme säilitamisele läbi selle, et see kõik on vahvasti kasutatav. Kultuuripärandit on nii palju, et keegi seda enam kunagi läbi lugeda, vaadata, kuulata oma eluea jooksul ei jõua, ei digitaalselt ega analoogkujul, aga kasutusviise me ikkagi tekib järjest uusi juurde, et kuidas sulle kultuurivaldkonnas tundub, kas me saame natukene veel sõita selle säilitamine kui eesmärk iseenesest ree peal või peame kohe ümber minema kasutamise peale? Ma kõigepealt ka paar sõna selle raha küsimuse kohta, see oli nii põnev, et ei saa mööda lasta.
et ma tegelikult ei ole sinuga nõus, et kultuuri valdkonnas on digieelarve ja siis, et kui me vaatame, see on karm näide, aga kui me vaatame näiteks, kuidas muuseumite rahastamine toimub Eestis, siis riigi muuseumite pott on kümnetes kordades suurem kui era- või KOV-i muuseumite pott. Miks ta on suurem? Sest nad haldavad riigile kuuluvaid kogusi ja neil on kohustus neid säilitada, nende tingimused tagada ja nii edasi. Et see ongi ju see alus, miks meil täna on nii-öelda riigi muuseumid ja miks nende rahastus on kordades suurem, kui on teiste muuseumite rahastus. Ja see sarnaselt võib rääkida, eks ole, Rahvusraamatukogust, kellel on tegelikult kogu Eesti raamatukogude, nii-öelda kontekstis, eks ole, see raamatute säilitamise kohustus. Ja see on ka väga, väga oluline roll, ja ma arvan, et need protsessid on lahutamatud osad, et selles mõttes, et peavarahoidjad või varahoidjad on ju lahutamatud su palgafondist, milleks annab riik rahastust. Ja IT on pigem siin selline tugiprotsess, mis peab olema samamoodi äri poole pealt juhitud, et see ei ole selline iseseisev mingi eelarve jupp, vaid see on kõige sellega seotud, et me ei saa eraldi vaadata ainult IT-kulusi ja siis öelda, et see on ainukene ports, mis läheb säilitamisele, et see tegelikult on siin asutused täpselt sama vabad ju enda raha jagama, kui nad on haridusministeeriumis, et kui me räägime siis tegevustoetusest. Aga säilitamise ja kasutamise juurde tagasi tulles, et siin ka ju juba see väljend kultuuripärand või kultuuriväärtus on ju, et sellele pärandile, mida me hoiame, annavad ju väärtuse inimesed. Ja selles mõttes ei saa minu arust ka neid kahte poolt nagu täiesti vastandada, et tegelikult me ju kogume väga palju asju, mille osas me täna ei tea, et kas neil üldse on väärtus tulevikus. Ja see on normaalne protsessi osa, et me 10, 20, 100, 200 aasta pärast vaatame, et tegelikult sellel nöörijupil sealt leituna ei ole mitte mingit väärtust ja siis me arvame ta välja, nii kogudest kui ka digitaalsest pärandist. Et selles mõttes ma arvan, selle säilitamise osa peab olema see kasutamine, sest meie oleme ju need, kes annavad hinnangu, et mis on tagantjärgi vaadates oluline meie riigi identiteedi, keele, kultuuri säilimiseks ja mis ei ole oluline. Ja sellepärast me peame rõhku pöörama sellele kasutamisele ja seda kindlasti ka siis selle nii-öelda digitaalse prügi võib-olla on äärmuslik sõna, aga nagu digitaalse prügi tähenduses, et võib-olla sellele me ei ole liigselt tähelepanu ka pööranud, et me oleme seni ju digiteerinud, meie eesmärk on justkui 100% digiteerida, aga kas see üldse on mõistlik? Mis on see mõistlik protsent, mida tuleks digiteerida ja omakorda sinna juurde siis kõik võimalikult need kordused, et kas me säilitame ja digiteerime mingeid aspekte siis topelt. Ja siin, ma loodan, saalis istujad on ju kõik kursis, on ju, et me oleme viimased 10 aastat võidelnud ka siis Eesti kultuuripärandi hoidlate üle, on ju, ja need ei ole ainult ju hoidlad, millest me räägime, vaid me räägime pärandihoidla kontekstis ka digiteerimisest, me räägime on ju inventeerimisest, kõikidest protsessidest, mida saaks efektiivsemaks ühelt poolt muuta ja teiselt poolt siis saaks meid ressursse nagu paremini ära kasutada. See, mis sa välja tõid, eks ju, et kui meil oma kettad ja lindirobotid täis saavad, siis natuke aega on meil veel riigipilve ja siis natuke aega saame veel kuskile Euroopa pilve seda asja sokutada ja poetada, aga kuskilt tuleb ikkagi mõistlik piir ette, et kui mitte kuskilt mujalt, siis sellest rohepöördest äkki, millest me siin põgusalt oleme maininud, et ühel hetkel hakkavad ikka mõtlema, et kui palju süsinikku siis atmosfääri läheb tänu nendele varukoopiate hulgale, mida me kuskil pöörleva ketta peal hoiame või mõnes, isegi kui see ei ole Eestis, aga on mõne teise ettevõtte või riigi andmekeskuses asuv kuskil, et siin peaks äkki ka mingi sellise nagu kokkuleppe proovima saavutada, et kui palju on piisav. Kas sellise tasandi asju, ma ei taha küll öelda, et me peaks kuidagi tsenseerima hakkama, aga selliseid reegleid hakata natukene kokku leppima ministeeriumite vahel alustuseks võiks ju päris mõistlik olla. Ja nõus, ma arvan küll, et me liigume sinna poole, et öelda, et
mis on see kõige olulisem. Ma tean, et see on alati hästi valus küsimus, eks ole, mäluasutuste inimestele, sest kõik, mis on ju väärtuslikuks kuulutatud juba, mis on väärtuse alla, kas siis muinsuskaitse alla või museaaliks või siis arhiivi kontekstis juba väärtuslikult kuulutatud, et siis see ongi see kõige olulisem. Aga me oleme ka sõja kontekstis ikkagi täna välja valinud kõige olulisema ja ma arvan, et me peaksime seda tegema ka laiemas pildis. Küll aga ma ei arva, et ministeeriumid saavad seda otsust teha, et see peab tulema ikkagi altpoolt ülespoole, et meie spetsialistid, et mis on kõige olulisem, et me saame võib-olla selle protsessi käivitada või algatada ja seda me oleme ka mingil määral teinud, aga inimesed jälle mäluasutustes töötavad spetsialistid on tegelikult kõige targemad seda ütlema. Jah, eks ole see andmehulk, mis tekib läbi meie tahte ja kohati ka tahte vastaselt, et see progresseeruvalt kasvab. Ja siin on nagu kahtpidi võib mõelda, eks ole, et tehnoloogia võib luua täiesti mingisugused uued võimalused selleks, et enese selline, et see, ma ei kutsu üles raiskaval viisil toimima, aga ütleme, kehtesta ise endale väga tugevad piirangud selles osas ja arvata, et need kasvupiirid tulevad ette meie CO2 jalajäljest. Siis peab ka mõtlema, et kui suurt osa see kultuuripärandi jäädvustamine, talletamine üldse omab selles kogu selles andmemaastikul või et on see 1%, 5%, 30%. Ja nüüd, kui nendes kategooriates mõelda, võib-olla mingite väga rangete reeglite ise endale seadmine ei ole kohane. Aga teisalt muidugi see keskkonna mõjule mõtlemine on vajalik ja tingimata vajalik. Ja ütleme, näide siin selle sama eelmainitud lumi arvutuskeskuse baasilt, et see arvutuskeskus on loodud kohta, kus on hüdroelektri tootmise võimsus, et sedapidi on arvestatud juba minimaalse keskkonnamõjuga. Teisalt jääksoojus, mis tekib, kulutatakse arvutuskeskuse jääksoojus kasutatakse ära lähedal asuva väikeasula kütmiseks, eks ole, et seal on see keskkonnamõju terviklikult läbi mõeldud. Ja ütleme, suurte andmekeskuste puhul on see kõigiti asjakohane. Kindlasti see mõju ei küüni sinna krüptovaluutade kaevandajate kõrvale, aga üha olulisemaks muutub tegelikult ka see andmete liigutamisega siis kuskilt andmekeskusest inimese telefoni või arvutisse, sellega kaasnev energiakulu, et seda hinnatakse väga järsult tõusvaks. Aga võtame võib-olla veel ühe viimase teema, mille kohta meil siin küsimus ka tuli, et kuidas me saaksime inimeste harimise ja kompetentsi kasvatamise osas rohkem koostööd teha. Natukene oli seda nüüd siin digikultuuristrateegia raames juba mainitud, aga kas seal on mingid konkreetsed tegevused plaanid ka äkki? Ja minu arust see on üks võtmetähtsusega küsimus, sest me teame, et üldse laiemalt on ju digisektoris on inimesi hästi raske saada. Just siin Renno kolleeg kurtis meile Tartu Ülikooli siis professor, et ei ole tudengeid kuskilt saada ja professoreid kuskilt saada ja rääkimata siis inimestest, kes töötaksid mäluasutustes nendes teemades on ju. Et see on üks võtmetähtsusega küsimus ja üks lahendus, mis me siin oleme ju tegelikult täna juba teinud,
on meie enda kompetentside arendamine, et kui sa ei saa väljaspoolt neid osta, et siis sa arendad enda kompetentse, oma inimeste kompetentse ja väga kihvtid tegijad on ju mäluasutustest välja kasvanud. Ja seda näitab ka meie tänane digitegevusstrateegia, et ütleme nii, et kui me esimestel aastatel ikka olime puhta hädas, et ei saanud nagu neid protsesse käima ja mõtku hanked ebaõnnestusid, on ju, siis täna meil siin, vaatan ka headele eestvedajatele Laurile näiteks otsa, on ju, et täna meil läheb päris hästi, et me inimesed on juba nii palju võimekamad, orienteeruvad sellest sõnavaras, see on ju ka omaette keel, eks ole, kõik need tänapäeva võimalused ja see on nii pidevalt veel arenev kogu see digimaailm, on ju, et iga aasta tulevad uued väljendid, on need siis need plokiahelad või muud ahelad, mis tuleb endale selgeks teha. Et selles mõttes see on üks võtme murekohti, aga teiselt poolt ma arvan, see meie inimeste kompetentside arendamine on üks olulisemaid väärtusi, mida teha. Ja me teeme seda ka ju riigi tasandil, et näiteks Riigikantseleis käib praegu koos on ju digitippude nii-öelda selline programm, kus siis ka juhte koolitatakse selles valdkonnas, et kas meie oskaks IT-osakondadelt küsida õigeid küsimusi ja õigeid nõudmisi seada, et need hanked ei ebaõnnestuks, mis me teeksime nendes valdkondades. Aga mis jääb veel minu jaoks nagu üles või mis on selline küsimuskoht, et kuidas ikkagi seda erasektori potentsiaali ka rohkem ära kasutada, et ma siin üks päev vestlesin näiteks Rainer Stenfeldiga, keda osad teist teavad, kes on algatanud globaalsed eestlased sarja ja ta on tohutu raamatukogunduse fänn ja tahaks ka aidata ja panustada ja kaasa mõelda. Tema teeb andmetest väga palju rohkem kui mina ja ma arvan, paljud meist siin kokku, et kuidas nagu tema seda initsiatiivi kaasata meie valdkonda, mida ainult tema, vaid eks ole teiste sarnaste eraettevõtjate või IT-inimeste initsiatiivi ja kuidas panna nemad ka mõtlema nagu laiemalt, eks ole, et tegelikult see on ju kogu, riik ei pea tähendama ainult seda sama, millest ma rääkisin varem maksumaksja raha, et see on selline laiem mõtlemine, et mina saan ka panustada ja oma oskusteavet ja know-how'd nagu justkui annetada siis meie mäluasutustele. Et me teame juba näiteks advokaadibüroosi, kes pro bono pakuvad meie muuseumitele või advokaadi siis nõuandeid või mingid lepinguid ja nii edasi, et võib-olla siis tulevikuvisioon on, et start-up'erid hakkavad pro bono siis meie mäluasutustes käima ja meid natukene aitama, et kuidas selles valdkonnas tegutseda ja kiiremini edasi jõuda. Väga suurepärane mõte. Ma ise usun, et tehnoloogia ei ole probleem, vaid tehnoloogia on lahendus ja keeletehnoloogiaga seotud arengud on midagi, mis võib-olla toob siin ka lähiajal suuri muutusi kaasa, eks ole, et iseenesest see, et kõik, mida on võimalik reaalajas transkribeerida, ma ei tea, kas see on tingimata mõistlik, aga kui see oleks võimalik, kindlasti see avardaks võimalusi selles digiteeritud materjalis nii-öelda otsida, sorteerida, leida ja teha seda kättesaadavaks. Ja erasektori toomine võiks alata sellest, et järgmise samasuguse mõttevahetuse juures oleks minu poolest kolmandik saalist oleks täidetud erasektori esindajatega. Me peame välja mõtlema need põhjused, või selle sisu, mis annaks neile põhjuse seda laadi mõttevahetuste juures olla. Väga hea ettepanek. Paneme selle tallele, me peaksime nüüd oma paneelarutelu selleks korraks ära lõpetama, aga kas on veel mõni mõte, mis teie jaoks oleks nagu see kõige olulisem aspekt või asi siin meil selle digitaalse säilitamise juures, kas teie isiklikust vaatepunktist või ametipostist lähtudes, et mida te sellele säilitajate seltskonnale tahaksite nagu üleskutsena välja öelda, mida silmas pidada või kuhu poole püüelda?
ma võtan sellest sinu märksõnast kohe kinni, et sa rääkisid koostööst, et ma arvan, et koostöö nagu, noh, me oleme nii väiksed, et koostöö selles mõttes, et jah, me peame Rennoga tegema koostööd, et meil ei oleks 2 silo, on ju, haridusministeeriumi ja kultuuriministeeriumi näol, aga koostöö tähendab seda, et me asume teile kõigile väga lähedal, on ju, et üks email või õlale koputamine, et kui te näete nagu väljal mingit nagu takistust, et noh, et pagan, et kultuuriministeeriumi ja haridusministeeriumi vahel andmed ei liigu selle pärast ette, on ju, et selles mõttes tasub alati ka meile õlale koputada, et küsida küsimusi ja vahel on lahendused väga lihtsad, on ju, ja kui ei ole lihtsad, on keerulised, siis seda põnevamad nad on, et kindlasti andke teada, kui mingeid murekohti tekib või te näete neid või vastupidi lahendusi näete, mida me ei ole täna ära kasutanud. Kuna siin on säilitajad, siis ma julgustaks ise haridusseltskonnaga tihedalt lävima ja noh, osad siinviibijad on ise selles kogukonnas sees, aga veel kord, et see haridussisus toimuvad valikud on mõjutatud noh, nende inimeste valmisolekust seda sisu luua, seda pakkuda, iseenda tegevust näidata. Nii et siin nagu kutsun üles seda väga aktiivselt tegema ja muuhulgas osutan sellele, et need 500 üldhariduskooli, 500 pluss üldhariduskooli üle Eesti, et seal õpivad lapsed tegelikult tingimata vajavad arusaamist sellest, et digitehnoloogiad ei ole ainult mängud või äpid, millega meelt lahutatakse, vaid tegelikult see olemuslik seos selle haridussisuga, et selle kvaliteedi või kvaliteetse sisu loomine. Et sinna, ma arvan, meie ministeeriumi poolt peame senisest enam tähelepanu panema ja oleme siis avatud selle diskussiooni jätkamisele. Väga hea. Siit tundub kohe terve konverentside sari kujunemas, kust me saame nendel teemadel arutada. Suur aitäh teile kaasa mõtlemast sellel natuke keerulisel teemal. Võite plaksutada. Nii, ma ei tea täpselt, mis seal kotis on, aga kindlasti väike meene. Aitäh. Ja nüüd järgmisena tulevad meile siis lavale. Aitäh. Suur tänu. Lauri ja Eva-Maria Rahvusarhiivist ja Rahvusraamatukogust, 2 asutust, kus on päriselt digitaalse säilitamise või digitaalarhiivi osakond olemas ja räägivad meile sellest, kuidas siis see koostöö tegelikult asutuste tasandil toimub ja mida päriselt tehakse. Nii, ma panen siit selle ühe asja käima, ma loodan, et see jõuab teie ette ka. Nüüd läks küll sul vale pilt ette. Väiksed lavalised sekeldused on, aga te võite seni rääkima hakata. No, võib-olla tutvustame ennast siis, et mina olen Eva-Maria Artus Rahvusraamatukogust, sellise osakonna juhataja nagu Rahvusteavikute säilituskeskus ja kuna meie osakonnas on ka digitaalarhiiv, siis olen täna siia kutsutud rääkima. Ja siis mina olen Lauri Leht Rahvusarhiivist, digitaalarhiivi eesotsas ja digitaalarhiivis on meil tegemisaladeks nii digitaalne säilitamine, arhiveerimine kui ka Rahvusarhiivi üldine IT-haldus ja tarkvarade arendamine. Ja siis me täna räägime pikaajalise säilitamise koostööst, kuidas see tegelikult käib. Et ega meil siin väga pikalt ei lähe. Palju põnevamad ettekanded on veel tulemas, välismaised. Aga vaatame, mis meil siis on. Et millest ka Raivo juba lühidalt ennem rääkis ja mainis, et siis 4 aastat tagasi oli Majandusministeeriumi rahastamisel ja Kultuuri- ja Haridusministeeriumiga koostöös tellitud pikaajalise säilitamise arhitektuuri ärianalüüs, mille teostas Pricewaterhouse. Ja, et sealt tulid ka järeldused, et
pikaajalise säilitamise kõige kõrgema küpsusega, siis Eestis on Rahvusarhiiv ja Rahvusraamatukogu ja Rahvusringhääling ja et tulekski ja muis ja et tulekski edasi minna sellega, et jääda sinna kompetentsikeskuste mudeli juurde ning väiksemad asutused saaksid siis kasutada neid kompetentse, mis on juba suuremates mäluasutuses olemas. Ja põhiliseks soovituseks oli, et kus saab nagu kõige paremini koostööd teha, on siis failide säilitamise või hoidmise osas, ehk siis passiivsäilituse teenuse juures. Mõistlik on liikuda passiivsäilituse teenuse üleüldise konsolideerimise poole. Jah, seetõttu, et aktiivsäilituse osa, et kõik see kogumise ja see osa, et on meil hästi erinev, et on olnud ka siin varemalt juttu Rahvusarhiiviga kasutada näiteks sama süsteemi, aga meil tõepoolest see materjal on hästi erinevalt struktureeritud Rahvusraamatukogu ja Rahvusarhiivi vahel, siis et see oleks äärmiselt keerukas. Et kui hakata süvenema, siis tegelikult arhivaalide ja trükist ja kirjeldusstandardid on päris keeruliselt erinevad ja nende kokkupanema hakkamine ei ole väga lihtne ülesanne. Seetõttu siis aktiivsäilituse teenuste puhul oli soovitus, et võiks siis baseeruda 3 valdkondlikul vaalal ehk siis arhiivi vaal, raamatukogu, Rahvusraamatukogu osa ja siis muuseumide infosüsteemi osa Muinsuskaitseameti all. Ja riigis siis tulekski määratleda selle pikaajalise säilitamise teenuse omanik ja käivitada koostöökogu ja luua rahastusmudel. Ja see oli siis Pricewaterhouse'i soovitused. Nüüd vaatame, mis meil tegelikult on toimunud. Rahvusarhiivi poole pealt on meil tegelikult seesama Pricewaterhouse'i soovitus juba tegelikult ammu käimas. Meie valitsusasutusena HTM-i valdkonnas teeme juba ammu tihedat koostööd 2 eksisteeriva linnaarhiiviga, kes on omavalitsuste haldusalas ju. Ehk siis tegelikult on Eestis, ma ei tea, kas maailma kõige, aga peaaegu kõige tsentraliseeritum arhiivisüsteem, et üks riik, üks arhiiv, üks süsteem. Ehk siis linnaarhiivid kasutavad Rahvusarhiivi süsteeme nii säilitamiseks, pikaajalise säilitamiseks kui ka kasutamise ja kogumise teemadel. Ja meie siis, riistvara ja tarkvara on meie enda hallatud. Jah, Rahvusraamatukogus praegu on meil käimas arendusprojekt, juurutame uut säilitustarkvara, mille tootja on siis Exlibris, tarkvara enda nimi on Rosetta. Meil on samuti olemas siis koostöö ERR-iga lindiroboti osas, aga hetkel veel tegelikult kasutame siis oma käesolevat, olemasolevat säilitustarkvara, et tegu on siis vabavaralise süsteemiga nimega Fedora. Samuti on meil Veebiarhiiv, mis on eraldi serveriketestel ja üsna mitu kasutajaliidest, et miks teemegi seda uut süsteemi on just see, et olemasolevad tarkvarad on oma eluea lõpul, kasutusliideseid on palju edasi. Et siis loodetavasti mõne aasta pärast saab ka kasutajatel olema natukene lihtsam ja mugavam meie kogusid kasutada. Esmalt siis on üleminek meie enda säilituse poole pealt enda sees ja siis hiljem siis on ka kasutajatele lisaväärtuse pakkumine. Aga riistvara poole pealt jah, et riistvara tegelikult on meie enda omanduses, aga meil on olemas erasektori halduspartneriga koostöö, kes siis vaatab, et meil serverites tuled põlevad ja kõik toimib. Muinsuskaitseameti jaoks, kes siis muisi eest veab, haldab ja majutab seda registrite informatsioonikeskus ja failide varukoopiad, nad teise koopia saadavad ka Rahvusringhäälingusse. Rahvusringhääling baseerub täielikult oma riistvaral, oma süsteemidel minu teada.
ja mis on siis viimase aasta huvitav areng ja meie jaoks ka selle sügise väga praktiline ja põnev, on need siis selle soovitustes kirjas olnud passiivsäilituse kihi konsolideerimise esimesed märgid. Ehk siis lõppjärgus on Rahvusarhiivi ja ERR-i ühiste lindirobotite süsteemi paigaldamine novembri lõpuks. Novembri viimasel nädalal peaks tööle saama ja ka meile koolitused tehtud saama IBM-i spetsialistide poolt, mis siis esialgses lahenduses siis paneb Rahvusarhiivi failid ja Rahvusringhäälingu arhiivi väärtusliku osa siis säilima 2 erinevas lokatsioonis Tartus ja Tallinnas ja siis hakkab seda automaatselt peegeldama või dubleerima tulevikus lisanduvaid osi sinna. Perspektiivis on see plaanis avada ka kasutamiseks teistele mäluasutustele. Lihtsalt antud SF-projektid konkreetne eesmärk oli, et ta saab siis meie 2 asutuse vahel kõigepealt tööle pandud ja küll siis peatselt vaatame teiste mäluasutuste poole ka. Ja lisaks on olemas pikaajalise säilitamise töögrupp, samamoodi siin meie mäluasutuste sektoris, kes siis otsib võimalikke koostöölahendusi samuti pikaajalise säilitamise osas, et kus siis oleks need kohad, mida saab ühildada, et natukene konsolideerida seda asja. Ja lisaks siis põhimõtteliselt rohujuure tasandilt alguse saanud, tänaseks võib öelda juba, et digiarhivaaride võrgustik. Iga aasta toimub novembris digiarhiivinduse seminar, et see on selline spetsialistide kohtumine, kus tõesti arutatakse neid igapäeva töömuresid, tehakse ettekandeid, tehakse töötubasid. Et see on siis, meie koos seda Rahvusarhiiviga põhiliselt korraldame, aga seal on ka teisi mäluasutusi. Nii et sel aastal on see juba toimunud, kahjuks ei saa teid kutsuda, sinna ka järgmisel aastal on võimalik osaleda. On selline praktikute kogunemine ja toimub iga aasta siis digisäilitamise päeval, mis on novembri 1. neljapäev. Ja seni on ta toimunud põhiliselt Nelijärvel. Ta kannabki meie jaoks seda sama pealgi, Nelijärve seminar. Aga selle praktiline kasu on see, et suuremate mäluasutust digisäilitusega inimesed kõik tunnevad üksteist ja arutame asju jooksvalt. Ja need mõtted meil olidki vaja ette kanda. Aitäh. Ma natuke kiusan teid siia juurde mõne küsimusega, aga üks on see, et kui te tahate selles võrgustikus osaleda, siis kirjutage Eva-Mariale @nlib.ee ja ta saab teid lisada sinna e-maili listide, ei ole seda siia slaidi peale pannud, aga pärast on võimalik see siia juurde lisada, siis kui slaid kuskile veebisaidile üles läheb, siis on see e-posti aadress seal olemas, mille kaudu liituda saab. Räägime natuke nendest samadest kompetentsidest, millega me siin eelmise paneeliga just lõpetasime, et kuidas teie poolt vaadates tunne on, kas neid kompetentseid inimesi on juurde tulemas, on neid lihtne leida, missuguste kompetentsidega inimesed tulevad digitaalarhiivi osakonda tööle üldse? Või keda teil õnnestub nii-öelda ligi meelitada? See viimane on nagu täpne selline suunis. Et üks aasta meil oli tegelikult digiarhiivinduse seminaril oli ka hariduse blokk ja ega otseselt digiarhivaare tegelikult Eestis ei koolitata. Et ongi tegelikult selline võimalus, et võtad inimese tööle, kellest on näha, et ta on huvitatud sellest teemast, tal on ka teatavad IT-kompetentsid ja siis paistab, et kas ta saab nagu hea digiarhivaar või ei saa. Et väga harva on olemas kandidaatide hulgas selline inimene, kes juba eelnevalt võib-olla valdab seda sama terminoloogiat, et seda nüüd küll väga tihti ette ei tule. Sul, Lauri, kuidas te otsite rohkem IT-profiiliga või rohkem arhiivinduse profiiliga inimesi? Tegelikult arhiivindus on lihtne. Ehk lihtsam on võtta IT-mees ja teha temast arhivaar või vastupidi. Kuigi on ka vastupidiseid näiteid. Aga siis see arhivaar on ise selleks vaeva näinud ja kuskil nii-öelda kutsekooli tüüpi kohas juurde õppinud oluliselt enne
Aga praegu ühtegi vaba töökohta ei ole, et kõik on täidetud. Kui keegi siit saalist mõtleb karjääri muutusele. Tüü. Varsti tuleb kuulutus. Õnneks meil on täidetud, jah. Panite kõrvad. Jälgige reklaami. Kuulutus on tulekul. Kas te oskate kuidagi natuke kommenteerida, et kuidas teistes asutustes ka sellega olukord on, kus ütleme siis digitaalarhiivi osakonda päriselt ei ole olemas, aga entusiastid või inimesed, kes tegelikult siis vastutavad digikogu eest, on ometigi olemas, et kas meil oleks vaja pürgida kuidagi rohkem selle poole, et kui säilitamine on nagu kohustus väga paljudes asutustes, kas siis peaks olema ka ametikoht, mis ütleb, et pealkiri ongi digitaalne säilitaja või digiarhivaar või digikuraator või midagi sellist. Kas see aitaks meil seda võrgustikku ja koostööd tõhusamaks muuta? Mina oma mõtte otsast ütleks pigem sedasi, et kui nüüd sellest PVC analüüsist ka lähtuda, et pigem liiguks sinna kompetentsikeskuste poole, sest digisäilitamine võib tunduda küll lihtne, et hoian oma faile ja hästi tore, aga et tegelikult on see üsnagi keerukas, seal on väga palju punkte, mille peale võib-olla ei osata kohe tulla, et pigem ergutaks inimesi, või asutusi siis, et tulema siis mõne suurema kompetentsikeskuse juurde ja siis arutada see mudel läbi, et kuidas seda siis täpselt pakkuda, kas kui neil on oma kompetents, saame teha sedasi, kui ei ole, siis pakkuda enda teenust, et ma arvan, et nii väikese riigi mõttes oleks mõistlikum liikuda seda kompetentsimudelite kaudu nagu edasi. Nojah, see ressursside killustamine ei ole väga praktiline. No ja asja, mille pärast muretseda on nagu palju selles valdkonnas, aga siia üritust ette valmistades ma vaatasin oma isiklikku digiarhiivi, leidsin sealt aastast 2007 Kultuuriministeeriumi tellitud analüüsi ühtne kultuuri digiarhiiv või midagi sellist. Kulda Raas kirjutas väga põhjalikud nõuded, kuidas oleks üks ühine arhiiv, kus kogu digitaalne kultuuripärand saaks seista. Kas me võiksime sellise mõtte juurde tagasi tulla või sa just ütlesid, et see kompetentsikeskuste mudel võiks nagu ikkagi lõpuks tööle minna? See sama passiivsäilituse kihi ühtlustumine või konsolideerumine mingis mõttes ka sinnapoole viib, et see tehniline osa on ühildatav päris hästi, aga kui läheb see intellektuaalne pool, seal on ikkagi valdkonniti erinev ja see vastutus eri asutustel peab oma sisu eest ikkagi säilima ka selle digiarhiivi juures. Okei, no me kohe kuuleme Soome näite kohta, kus siis on selline ühine digitaalne või see tehniline kiht nii-öelda ära lahendatud, aga asutused vastutavad ikkagi oma sisu eest edasi. Aga Eva-Maria, on sul mingi nägemus, kas Rahvusraamatukogu võiks majutada Rahvusarhiivi ja ERR-i ja muisi kõik bitid ja baidid ka ära? Hetkel küll pigem arvan, et jääks see mudel, et need asutused, suuremad asutused siis on eraldi nagu see intellektuaalne kiht ja tõesti, et passiivsäilituse osas oleks mõistlik teha koostööd. Aga et praegu nagu sellist varianti, et ei näe. Aga kas nüüd ministeeriumid just tõusid siit püsti, et millist tuge te siis kogu selle võrgustiku ja kompetentsi ja kõige arendamisel ministeeriumidelt ootaksite või tahaksite, millest veel puudu on? Mina olen huviga jälginud või vaadanud seda, mis seal riigipilve poole peal toimub. Reaalsus on see, et ega riigipilv ei ole väga olnud mõeldud selleks suuremahuliseks pikaajaliseks säilitamiseks. Ehk siis on olnud ikkagi tulnud mäluasutustel meil endil sellega tegeleda, sest nii kui sa hakkad arvutama riigipilve puhul terabaitides, siis tasud lähevad sadadesse tuhandetesse aastas ja ei ole realistlik. Mis su küsimus oli?
Ma võin ka vastata vahepeal. Eva-Maria räägib siis vahepeal. Et mida me ministeeriumitelt soovime, eks viisakalt öelda see ressursse. Et seda on alati nagu puudu ja loomulikult peab alati mõtlema, et seda mõistlikult kasutada ja raha siis nii-öelda, kui on neid ressursse ja neid mõistlikult kasutada, siis tulevad ka need spetsialistid ja koolitused ja kõik sellised asjad. Ja teiseks, mis on nagu hästi oluline, mida ma kuulsin kusagil meedias, et need süsteemid, mida me välja arendame, eks ole, et me võib-olla taotleme raha, teeme igasuguseid aruandeid, aga et siis need jäävad unarusse. Et see on ka nagu hästi oluline, et mingid süsteemid ei jääks unarusse selle tõttu, et see rahastus lõpeb ära. Ja siis nad kuidagi jäävad, ei saa uut raha selle peale küsida, sest te olete juba küsinud, vabandust väga. Et see on nagu küll teema, tõesti. Ikkagi ressursid, nagu ikka. Aga sulle, Lauri, siis vastuseks, et viimane aeg on kultuuripilv siis ellu kutsuda, et jätame selle riigipilve sinna paika. Nii, väga tore, aitäh neile kõigile. Siin on kindlasti väike üllatus teile sees. Midagi uut ja huvitavat. Nii, aga nüüd on see koht, kus meie päev läheb üle inglise keelele mõneks ajaks ja kohe ilmub ekraanil teie ette Heikki, tere, kes on Soome riigi arvutuskeskuses nende poolt pakutava digitaalse säilitamise lahenduse üks tegijatest ja vastutajatest ja räägib meile siis natukene sellest, kuidas Soomes see koostöö just korraldatud on. Hello, Heikki. Welcome. The floor is yours. Okay. Thank you. And hi, everybody. I'm Heikki Helin from CSC Finland. Shortly about the CSC, we are a state-owned company. Perhaps most famous about our supercomputers, but the digital preservation is also quite a big part of our operations. And personally, I've been working on digital preservation more than 10 years. And well, that's shortly about me. Let's go on. What we mean regarding the digital preservation is that we preserve the digital objects usable and authentic for several decades or centuries. And it's both usable and authentic. They're very important words here because we don't just save the bits. We want to be sure that we can open the files and use them in far in the future. And also we need to prove that the objects are exactly those objects that are saved long time ago. And this enables the utilization of these digital assets for future generations. I mean that the persons can open the files and actually know what they mean, because sometimes it's not that easy that some file is understandable in the future if it's not documented well enough. And from the implementation viewpoint, we must always emphasize the continuity planning, because product lifecycle is longer than any of its components. All hardware, software, file formats, whatever, they will be obsolete if you don't think about decades or centuries. And future, the digital preservation is always an active activity. We don't just do the backups or things like that, but we actually monitor the assets all the time. If you think about the digital preservation services in Finland, because these national services, we don't have any other digital preservation services in Finland. And we have actually two of these services. One for cultural heritage sector, which has been in production since 2015. And with newer services,
the same service for research data, which has been in production since 2019. And one important thing here to note is that even though we take the responsibility of preserving the digital objects, the ownership of these assets remains always with the organizations that preserves them. And we have of course, think about this geospatically distributed data centers. It is important that if one of our data centers will be lost, we don't lose any data. All the data centers are currently in Finland, and given the situation in the world, we've been thinking about this, whether we should distribute this also to some other countries. And from the security point of view, we have this ISO 27000 certificate. And currently we have more than 2 petabytes of data, 3 copies of those. So it means more than 6 petabytes of data. And in more than 2.6 million archival information packages. And the amount of data is increasing roughly 50 terabytes per month. And we have 3 copies, 1 copy in the disk and 2 copies in different tapes. And also we have a dark archive, which means that the data is not available on the internet in any way. So it's totally offline. If you think about a little bit of background of our services, Ministry of Education and Culture of Finland started the National Digital Library Initiative in 2008, when we started planning the preservation services. Most of the big players in cultural heritage sector in Finland was involved in this project. And even if the name says that it's a National Digital Library, it doesn't mean just libraries, but also museums and archives. And this was well planned before 2008, doing some background checking some background information and so on. And as I said earlier, we started the preservation service in 2015, so it took quite many years. But in the beginning, nobody worked in preservation services full time. Currently, we have 20 people, roughly 20 people working on preservation in CSC. Of course, these partner organizations, libraries, archives, museums, and now universities, they have their own people. So there are quite many people involved in this work. And regarding the National Digital Library, there was actually 3 goals or 3 main processes: improving availability, improving interoperability, and improving preservation. The availability is so that people can find the information. And from the cultural sector, you might know the finna.fi service, where anybody can freely search what kind of information is available. And of course, the preservation is what I'm talking today shortly. And interoperability means that the interoperability between different organizations and so on. It's not a service, but it's more like specification or so. And as I mentioned, we have 2 of these services: preservation service for cultural heritage and preservation service for research data. Of course, if you think about just saving the bits, it really doesn't matter whether the information is from the cultural heritage sector or research
sector. And thus we have the common digital preservation solution, which takes care of the bit level preservation, because saving the bits, it really doesn't matter what the semantics of those data. But for cultural heritage sector, we don't provide any data out of the service. So it's just the organizations that preserving the data, they are getting that back. From the research data side, we have some other services. They're like Kuvain, Metax, and IDA. Kuvain is for describing the data. Metax is metadata warehouse, and IDA is saving data for shorter term, and you can edit the data there and so on. And then we have Etsin, which is pretty much similar than the Finna in the cultural heritage sector, so that people can search what is available and so on. And as I mentioned, the common solution provides the bit level preservation. But we have divided the preservation in 3 levels. Starting from the bottom, we have a bit level preservation, which is just saving the bits. We have their fixity checks and replication management and so on. And in the middle, we have a logical preservation, which means that we define the file formats, we define preservation plans, preservation actions like migrations and so on. And at the top level, it's semantic preservation, which means that describing the data. And if you think about the role of CSC and role of the organizations, the CSC takes full care of the bit level preservation. Organization doesn't have to care about that. Now, on the other hand, the semantic preservation is something that the organizations take care, because they know the data. We cannot know the data, what it means and why it's preserved, because we don't understand that. We cannot do that. Of course, we help the organizations in that. The logical preservation is something in between that we do in cooperation with the partner organizations. We define together with the organizations what kind of file formats we accept for the preservation and do some, if we want to do some migrations, we do that in cooperation with the organization. So it's very much cooperation, the logical preservation. And these are, of course, the borders of these levels. It's not always that clear, but this gives some kind of high-level overview how we have divided the work between the CSC or the preservation services and the organizations in Finland. What organizations should consider before utilizing the preservation service? These are, of course, there are a lot of things that the organizations have to take care of, but there are 4 high-level guidelines which we always keep to our partner organizations, museums, archives, universities, and so on. First, and perhaps the most important thing, is that they should calculate the file checksums of the digital objects as early as possible, because only from that point of view, from that point of time, we can know that the object is not modified at all, or we know that if it's broken or some kind of bit rot or so on, we know that now it's broken. Another thing which is very important, also taking care of having high quality metadata. And this is very important so that people in the future can understand why this file or digital object or whatever is actually preserved.
Otherwise, it's just some bits and maybe can be opened in some program. But what it means, what is the meaning of the data? And of course, as I mentioned, we have specified what kind of file formats we accept for the preservation. So the organizations should pay very much attention the file formats that they are using, because the file formats will be obsolete during the preservation time, and we have to be sure that the files can be opened later. And if we would accept any file format to preservation, we cannot be sure that those can be opened later. But having some kind of set of acceptable formats, we can be sure that we can handle those also in the future. And of course, the organizations should document the creation and the provenance of the content, so that we know why it was created and so on. Then if we talk about the actual how we have handled the preservation services bureaucracy in Finland, we have a we have a CSC and Ministry of Education and Culture have a contract providing the National Digital Preservation Service for these organizations. The organization doesn't have to know about that. But then if some partner organizations want to join to our services, they have to discuss about this between the Ministry of Education and Culture. And the Ministry of Education and Culture gives the permission, or let's say preservation decision, that okay, these partner organizations can now preserve this data. It's not just for organizations, it's just some very specified data set. And then when the Ministry of Education and Culture have given this permission, the partner organizations and CSC will sign the contract for preserving the data. It's kind of a the picture looks easy, but it's kind of a complicated way how we handle this. But we need to understand that if we promise to preserve some data for decades or centuries, we have to be very sure that everybody agrees what we are doing. And then if you think about perhaps a bit more technically how we handle these things in Finland, we have these specifications how the organizations should prepare the data before transferring that to the preservation service. We have specified the file formats, but also the metadata, different kind of metadata. Also, we have specified the interfaces, how to use the service and so on. And we do that in very close cooperation with the organizations. In CSC, we don't decide what organizations should do, but the organizations give input to us how they want to use the service, and then we implement that. This is very important that the organizations are involved in this process, so that they are happy with the system, and the system integrates easily to their production systems. Because as I mentioned, we have more than 2 petabytes of data in the preservation currently. It really means that there is no human involvement when transferring data to the preservation service. It has to be totally automatic. Otherwise, we cannot handle that kind of amount of data. Or the number of the archival information packages more than
2.6 million. And that's why we have a very strict specifications. And specifications are available online, also in English. We have three main specifications. One is the requirements for the metadata and how the information should be packaged before transferring that to preservation. Then we have specified the file formats and also the digital preservation service interfaces, how to get the data in and how to get that out, or how to search data and so on. Some of our tools are available at GitHub, and also all the schemas and schematron rules, they are freely available. If, for example, you want to use those in Estonia, it's totally possible. Then just one kind of a teaser. As you know, the environmental issues are important in any sector, and we have now started to calculate the carbon footprint of our preservation services. But now you have to remember that these are our preservation services. This doesn't apply to any digital preservation services, just for our service. And the numbers are currently very preliminary, but we will publish a report about later this year about these numbers. And for the pie chart, you can see which is not surprising, that the disk storage is using most of generating most of the carbon footprint, but also other like tapes and so on, and validation, which is very important. They are also producing the carbon footprint. But the perhaps most interesting is the another picture, that actually manufacturing the devices is much bigger share of the full carbon footprint during the lifespan than actually using the service. So actually optimizing how to use the service doesn't decrease the carbon footprint that much, but the manufacturing does. But of course, manufacturing depends on the hardware manufacturers, so we cannot actually affect that. But that was quickly what I wanted to say. You are not alone. It's a message that we keep our partner organizations. But this also applies to international picture, because preservation is something that cannot do just nationally, but it should be do in international cooperation. Mm-hmm. Okay, thank you. Thank you, Heikki, for that. Just to clarify a little bit your business model or your service model. So you have libraries and archives and museums giving to you their content to preserve. You have these specifications, but the archival information packages that come from different domains, can they be different? And are they just wrapped in a METS container that meets your requirements? Or do all types of memory institutions have to standardize their AIPs before they give them to you? It's actually both. Mm-hmm. We have some rules that have to be complied, mm-hmm. But of course it depends what kind of information you are preserving. We have, for example, National Audiovisual Institute. They are preserving movies or films, digitized films. They have totally different kind of AIPs than, for example, the web archive of the National Library. So, but there are some rules that have to be the same, but actually the content or structure of the AIP might be different. Mm-hmm. Okay, so it works.
So Estonian institutions could deposit their material with you as well. They just need to figure out the budgets for that, and that's the only. Well, it depends. From our point of view, it would be okay, but then you have to agree with the Ministry of Education and Culture whether that's possible. Because mainly we are providing the service under the organizations under the Ministry of Education and Culture. But there are some exceptions. If somebody can agree with the Ministry of Education and Culture, it's fine with us, but we cannot give any. Sure, but we'll get our ministry to talk to your ministry then, and then we'll find out how that works. Thank you very much. Thank you, Heikki. Ja nüüd me kuuleme siis natukene teistmoodi koostöövormist digitaalse säilitamise valdkonnas ja saame kuulda, mis asi on Open Preservation Foundation, mis siis ühendab ütleme, selle valdkonna spetsialiste või tegijaid ja on pigem siis selline kompetentsikeskuse vorm. Kas nüüd saame ekraanile? Oli meil vist... Tere. Kes meile sealt räägib? Julie. Hello, Julie. Can you hear us? Hello, everyone. Can you see us? I can see you. Can you hear me? Yes, it's working fine. Thank you for joining us. We'd like to hear about the OPF now, please. Certainly. I will share my screen. You can all see my screen? You can see my screen? Yes. Okay, perfectly. So, welcome to the Open Preservation Foundation. The Open Preservation Foundation is a global membership organization founded for the long-term digital preservation. In a nutshell, there we go. So thank you for inviting me to talk to you today. During this presentation, I'll give you an introduction to the OPF, what we do and why we do it, and also an overview of the tools that we have and the work that we do ongoing. So we are an independent, non-for-profit membership organization, and we were founded in 2010 as a result of an EU project called Planets, which some of you may be familiar with. As a result of that, we were originally called the Open Planets Foundation, and some of you are maybe familiar with that. And we were initially hosted by the British Library in Yorkshire, and as a result of that, most of the staff to this day are British, actually, although we're trying to change that. I myself am based in the Netherlands, so at least we have a foot now in Europe, now that the UK is no longer in Europe. So Planets was a project that gave practical digital solutions for people within the EU that could be implemented then and still implemented today. And our organization was founded to make sure that those tools are still relevant today, that they are updated, that they are sustainable, not only for today, but also for the future, and to make sure that our members can share access, can share competencies, can share learning, and even in some cases also share resources. So we're a global organization now. We have 6 staff with 2 offices.
one in Leeds in England, and one in Amsterdam in the Netherlands. So as you can see there, we're very much around, I don't need to read all the words on the screen. You're perfectly capable of reading them yourself. But our organization is built around open source tools, maintaining, developing, and sharing those resources. And so those tools enable you as organizations to do your job in terms of preserving digitally the assets that you need to preserve, and also mitigate your risk for the future. We're very much built around community, collaboration, and trying to bring together a common language for all of us in this field of practice, and building standard approaches that we can all benefit from, and indeed defining best practices, and also enabling our members to share their best practices as well. So we have quite a number of national archives and national libraries as members. That's how we started off. That's how we were founded. But we also have libraries, for example, at universities. We do have some commercial organizations as well as members. And what we're finding now is that a lot of companies with a long history of more than a couple of 100 years are now starting to look seriously at archiving and digitally preserving their history. And we have a couple of companies who have actually become members so that they can use our tools and help us to develop tools that they can use moving forward to protect their legacy, their history. So we're built around 3 pillars, basically. One is technology, knowledge, and communities. So I'll talk a little bit first about technology. So we have sort of 4 main tools in our sort of standard toolkit, as we call it. And I think you're probably all familiar with Jove and VeriPDF, Fido, and JPolizer. So for each of these tool sets, we develop and maintain them using GitHub. So members and non-members can bring issues, suggestions, requests through GitHub and with the general community, and sometimes we also use the GitHub community for validation. So when we make changes, when we have pull requests, we can have some of our members do validation. So, and we also have a community of people who are not members but who use our tools. They also help with validation and suggestions, and sometimes even work a little bit on the development of those updates to the tools. For those of you who are not familiar with all of the tools, so Jove has been under our stewardship since 2015. Initially, that came from a project that was done with Harvard. VeriPDF was started with the European Preforma project, and we have taken over the stewardship of that together with the PDF organization. Simple integration of automated workflows is what happens with Fido, and JPolizer, of course, is a validator for JP2 images, and we're looking also at expanding what the image formats from JPolizer as well. So we also, as well as having a standard toolkit,
we are stewards of a number of tools that were developed or have been developed by other third parties. And we enable those tools to continue to be used and continue to be developed to make them future-proof. So PAR is an example. PAR basically provides a common language to perform specific tasks, irrespective of the other tools that you are using. So disparate digital preservation systems can come together, giving you the opportunity to have well-defined workflows and so on. So you can execute using any particular tool, controlled by certain constraints that you can configure. And then those outputs are selected and explained by certain business rules, again, in the workflow. So what that allows you to do is figure out what works best in a given scenario that you have and what options to choose and when, what works best in your particular set of circumstances, why do one thing rather than another. So it's also a great way, a great tool to learn from what other people have done, and then align those things with the specific requirements of your own organization. So you're not being force-fed how to do something or to do something in a certain way, but it allows you the flexibility to align tools and outputs with your own organizational goals and rules. So with the VRE, we're also stewards of the VRE now, which was developed by the Dutch Digital Heritage Network. And what this allows you to do is test preservation tools without having to install them yourselves in your own environment. So you can figure out which tools work for you, which are most appropriate for you. And as I say, we are enabling that. We host that now. And we have a project for a certain amount of resources per year to make sure that that's updated and keeps in line with changes to those individual tools. We also work on projects. So the majority of our funding comes from our members, from our membership fees. And then we get some additional funding from the stewardship of tools that we host and maintain for other organizations. And then we also work on projects. And eArc is a big project that we've been working on together with a lot of other organizations within the EU for a number of years. And eArc phase 4 has just started. And in the past phases of eArc, the idea was to build archival tools for use within the EU for all the various member states. And this next phase is more about validating those tools and then reaching out to the European organizations, people such as yourselves, to explain what the tools are, what's available, to give training and build outreach, build the brand, build the knowledge. So this next phase of eArc, which is just starting right now, actually, is more about outreach. So there's more marketing and training and so on, rather than a pure technical side of things. And another project that we're just in the process of starting is an Excel file validator. We have a number of organizations that receive a lot of digital assets via Excel, and there isn't a good file validator available at the moment. In some organizations, they even actually
capture PDFs of Excel files, which of course for the long-term preservation of those files doesn't really work. And so we're going to be starting a project like that. Now you can imagine, as a suite of tools, Excel is only one tool in the whole Microsoft toolkit. And so the next logical question would be then, well, what about Word documents? What about PowerPoint files, etc.? And so these are things that we can look at doing in the future, but then we would really look to our members and even non-members to help to fund it, to help to resource it, because that's something that we couldn't with only 6 staff. As you can imagine, that's a very big project that we couldn't do alone. But if any of you are interested in looking at validators for Microsoft Office products, then please get in touch and let us know, because you can be involved in many different ways, and you don't have to be super technical to be involved either. In GitHub, we have people obviously that help us with validation of tools that we've developed, but also people that help us with writing the manuals, with writing the updates, and even with some translation work. So there's lots of ways that you can get involved without being a programmer, if I can put it that way. The second part is knowledge building, knowledge sharing. You can see some examples of the things that we do. So we do a lot of webinars, so webinars every month. We have newsletters, we have blogs. And even if you're not a member of the OPF, you're very much invited. If you have a blog or a paper that you want to share with the digital preservation world, please get in touch with us, because you can put a blog on the website, you can write a blog, you can invite other people to comment on it or share their experience with a certain issue that you're having. And that's available to you even as a non-member. Although I have to say that because the majority of our funding comes from membership, it would be very nice if you used our tools and took advantage of the community and the knowledge building and the training and the webinars that you would either make a donation or become a member. That would be very nice. And as I talked about the building communities, so something that we've started doing quite recently is building communities not only around technical tools. So we have, for example, a Jove group, a Vera PDF group, but also we have special interest groups. So these are people that are focusing or would like to focus on a particular area. Diversity and inclusion is one. So some of our members have told us that a lot of the documentation, a lot of the wording, a lot of the programming is very much not diverse and not inclusive, and you know, most things are in the male pronoun, and so we have a group for that. If anybody is interested, the international comparison of recommended file formats, that's a big group. And very interesting, regular meetings. So again, if you are interested in participating or joining, then please let us know. And we're in the process now of starting some segment-specific forums so that, for example, museums can get together, and we will enable that. We will host that for them. So if you have a particular issue, or you're struggling with something, or even you've not really started your digital preservation journey yet, and you want to know how to set it up, how to get going,
or even how do you go to your bosses to get funding? You know, how can you persuade them to give you some budget? So there's a lot of variety of topics are discussed. And again, it's very much focused around the special interests of those groups. And we will have more. For example, we're looking at segment-specific industries. So banks, financial institutions is one. Healthcare is another. We haven't started those yet, but those are things that we are looking at supporting. So that's basically who the OPF is, what we're about, and what we do. Again, I encourage you to reach out to us, to get involved. You don't have to be a member. The tools are all open source, freely available to anyone. And we'd love to hear from you. Mm-hmm. Thank you, Julie. This was a very good overview, a very thorough overview of everything you do. You're really buzzing with activity these days, and most of it is also freely available. But what would be the benefits for joining the OPF, or what do the members get more than the rest of us can get? Great question. Well, they get our undivided attention, first of all. Clearly, you know, as I say, we're only a team of 6. We're rather small, and so we have limited resources. And our members are basically the people who give us direction, which projects to work on, which tools to update, and steering the organization. So if you're an organization that really needs something done with VeriPDF, for example, and you're a member, then you have our attention. Whereas if you're not a member, you know, you can put suggestions in GitHub, for example, and maybe we can get around to them when we have the resources. I guess that's the biggest benefit. There are others as well, but I don't want to turn this into a sales pitch. Okay, thank you. But today's topic that we keep coming back to here is collaboration, and you know how digital preservation is a collaborative effort. How would you describe the collaboration that happens within the OPF? Is it on a, you know, there is definitely the very technical side of things, but you mentioned many other aspects, how people can collaborate with you. Is there much willingness in this community to collaborate with each other and across borders and around topics, or is it your job to always kind of encourage and make this collaboration happen, or is it already happening, or do we need to do more? I think the simple answer is it's already happening. It's not like we need to really force people to participate. As I said, we do, with monthly webinars and the blogs and so on. We are often approached by organizations around the world to put on a webinar, to write a blog, and so on. And we sometimes get asked, can you ask your members, can you give your members a survey, because we're interested in finding out XYZ. And so we can enable those things to happen. Of course, there's always room for more. There's always time for more. And I think in the past, the digital preservation world was very much focused around the tools and the technology. And I think the change now is it's more about collaborating, that you can learn from each other. And digital preservation isn't just the tools. It's also about, how do I get funding? How do I raise the level of awareness within my organization that I get budget, that I can hire someone, that we can have someone to focus on this area? And, how do I market what we're doing in digital preservation to our audience? If you're a museum, how do you share with your museum visitors and especially your sponsors and your patrons the work that you're doing? So it's also, I think, a bridge between the technical world and the real world and the users who are non-technical.
And I think a lot of the collaborative work that we're doing now is trying to raise that level as well, to the level of the collaboration that we get from a technical point of view. Well, thank you for bringing the visibility back here, because, a long time people talked about digital preservation, that it should be so, invisible or transparent, like, turning a tap on and water running or electricity coming out of a plug. But what we really need is also people to understand what effort goes on or into these digital objects that you can see at an exhibition. So the hidden side of the iceberg or what goes on behind the screen. So that's a very good point. But we'll have to break it here now. Thank you very much for joining us. And we hope you get more traction with Estonian digital preservation community from now on. Thank you. Look forward to it. Thank you very much. Nii, aga meil hakkab nüüd lõunapaus kuskil siin maja peal või kui keegi siis tahab välja astuda, siis see on ka võimalik, saate sisse tagasi. Peaksime tagasi istuma siia saali siis kell 3:15, kui meil on ettekanne Hollandist. Aitäh! Hello. Can you hear us, Jeffrey? Good afternoon. I hear you very well. Good. So you're going to be in front of about almost 100 digital preservation enthusiasts in Estonia. They're just returning from their lunch break and the auditorium is filling. I don't know if you see this or not, but... I can see it. I'm delighted. Sure. Okay. We're pretty much ready for your presentation. So I think maybe you can say a couple of words about yourself to start with, and then let's kick this off. Thank you. Excellent. Thank you very much. So good afternoon. I hope you had all a nice lunch and ready for a new talk. My name is Jeffrey van der Hoeven, Jeffrey in English. I'm a head of the Digital Preservation Department in the National Library of the Netherlands. And I've been in research on preservation for, I think 15 years ago. Started doing project work on ICT-related projects and some international cooperation in preservation. And since 2017, I run this department, which is concerned with the preservation of our digital collections at the library. So I'm delighted to speak with you on this seminar and to give you an insight on the state of affairs on preservation in the Netherlands, and in particularly at my library. But first of all, I would like to apologize not being there physically, because I would love to be there, but due to medical reasons, my doctor insisted I would not fly for a couple of months, and that was an advice I got after I returned from the iPress, actually. So that was in September. It's still something I have to comply with, and I tried to sort out going by train to Tallinn, but that's not very easy from the Netherlands, I've seen. Nevertheless, I will do my best on screen and hopefully visit your country very soon. My title of my talk is expressing an English expression, going Dutch. It's a bit awkward expression maybe, but it's about if you're having dinner or drinks with friends all together, going Dutch means actually that each person at the table pays its equal share. Or for its own consumption, although I would prefer the first option. And it reminds me actually of how we deal with digital preservation in the Netherlands. I will explain that later on to you. So when I received an invitation to speak about digital preservation at this seminar, I immediately thought about a Dutch documentary on television a couple of years ago. And it was about your country and about the enormous digital transformation taking place. I was really impressed. And the documentary called it Estonia. And it spoke about digital citizenship to become a second nature of Estonians, and about new ways of managing and governance going fully digital. That was really impressive.
I'm not completely up to date of the current situation, but I do hope this transformation is still taking place and could be an example for other European countries like the mine. And if so, this seminar, I think, is of extra importance because building roads for the future is also looking back on how things went in the past. And this requires careful preservation of digital records produced by governance, heritage organizations, and commercial organizations as well. Now, what is preservation actually? Well, to my opinion, it's all about the authenticity, the integrity, and the accessibility of it. With authenticity, I mean, is it still real? Do you have provenance information about it? Do we have contextual information and some history of it? And integrity is, to my knowledge, something about is it complete as a whole? Is it documented as well? Accessibility should not be forgotten because it also needs to be findable and readable and understandable for future generations. So it's not only about just preserving it, else it's just some sort of a black box. So thinking about that, it's not only about a technological challenge over time. We often think about that, the old floppy disks or the CD-ROMs, but it's also about having knowledge and expertise on preservation in your organization. It's also having the financial stability over time. So can I cope still with that collection? Can I pay for that? And it is about risk management. So what could happen in years' time with my special digital collection? It's also then thinking about succession planning. What if something happens? And could other organizations, for example, take over my role? And finally, I think governance is very important on this. Making policies to ensure that the organization comply with preservation and could persuade also the management of their long-term commitment to do preservation. In that sense, I sometimes say it's hope for the best, but plan for the worst. I think it's important to keep that in mind. So some words about my library over the past years. We've been around for quite a while, and also on the digital field, we made our first steps, I think, around the 90s. It was still about focusing on traditional publishing, but we did start experimenting with digitization and collecting the first born digital items. We also started with digitization at scale, starting to digitize newspapers and parliamentary records. We founded the NetLib project, quite an ancient project now, but it was focusing on networking together with other European libraries to work towards a joint archiving solution. It didn't work out, but the research was very interesting. And we started the national program Metamorphose. It was focusing on preventing physical deterioration of preserving and by preserving a copy on microfilm. So really about the physical item, preserving that on microfilm. And later on, it switched to digitization. In the years after that, so from 2000 onwards, we shifted our focus a little bit more from traditional publishing towards also digital. We started our first long-term archive, which is called the eDepot, that came operational in 2002. So exactly almost 20 years ago, with a capacity of 12 terabytes. That was huge news because it was even on our daily news in the Netherlands as a hot topic. At the same time, we also started web archiving. The first project appeared, and we tried to preserve a selective basis of the first website at the time. And we started large-scale digitization of newspapers and books via various partnerships, also with Google and ProQuest. Then a bit of more today, I would say, because from 2010 onwards, we started focusing solely on digital first.
It does not mean that we preserve no physical items anymore, but if we have a choice and we could go for example, go for the ebook rather than the physical book, we will take the ebook now. That resulted in a quite substantial growth of the digital collection so far. Our born digital collection in our eDepot grew to about 35 million Dutch and international scientific articles and around 50,000 of Dutch ebooks already preserved. Also, digitization took off with about 120 million pages of books, magazines, and newspapers scanned and made digitally accessible. The web archive is now around 20,000 websites, and we also started preserving our optical media. Probably familiar for many organizations of you that we do have a lot of physical stuff on our shelves, but we also have quite a lot of CD-ROMs, CDs, DVDs in place, and that needs to be taken care of as well. The more recent news is that in 2021 we received a Core Trust Seal certificate for our eDepot, which took quite a lot of effort to make sure that we are a trustworthy repository, but we succeeded and received this certificate. And very recent, last week actually, our web collection of the Access for All web domain, which is kind of a special collection of websites in the Netherlands, received the official UNESCO status and became part of the Dutch list of Memory of the World, a register where all kind of heritage items are registered. And if you get that kind of a status, you also get a nice flag, which you can hoist into your next to your building. So we did it last week actually with colleagues, and we're very pleased to show that to the world. But so far the success story, because it's not all about success. Over the years, attention to preservation, especially also in my organization, fluctuates heavily. In the early days, it was like a startup, maybe like the Estonia. But after years of success and growth, it became less sexy maybe. And it seemed to be a commodity rather than that it's still an area that requires special attention. Several reorganizations in my library had huge impact on the development and the day-to-day operation. Around 2017, that changed happily again. And it was finally recognized that we need to invest more on preservation of our digital collection. We started my department, and we started also a full-fledged renewal program on preservation, which is still running today. Although this picture is taken at the iPress actually, and although I hope that we work together very much, I still look quite alone here. Was not aware of that. But... So what are the challenges actually coming up we are currently dealing with, and probably even more in the next couple of years? Well, first of all, the ever-growing collection we have and the fragility of digital collections. It's very diverse, thinking of web archives, ebooks, or interactive applications, even apps coming up and social media. We need to think about that, how to preserve that. On the other side, we have the complexity of the infrastructures. That's just getting worse and worse. Where we introduce layers like cloud storage, different storage management solutions. It's not straightforward anymore. And then the growing importance, I think, of the digital world, you know by heart already. But we have seen that during the COVID period, how important it is to have that still taken into account. And possibly an economic downturn, how to cope with that. Well, there are also opportunities, I think. We're not alone in this, and a lot of has already invented.
So focusing not only on preservation, but also on what is in it for future generations, we should shift maybe a little bit from only preserving, also in giving more access and reuse as a priority. And therefore, I would like to shortly introduce some sort of a new paradigm, what I call organizational networks. It's based on the work of Patrick Kenis and Bart Cambrai, two Flemish people that wrote a book and published material on organizational networks. And they explain it like, in a traditional way, you have kind of a situation with a buy and a competition. You've got a consumer and a supplier, and each institution takes care of its own. We also have seen the next step, and that's what I would say more a cooperation way of working together, where we share together one service. Think of the Open Preservation Foundation that was introduced just earlier to you. There we have all a share in that, and we invest together in that and have a mutual benefit out of that. But Patrick and Bart introduced actually a next one, which they call an organizational network. In such a network, all organizations taking part in that do contribute in a way. That might be what they are good at and what they do normally for their own organization and make that available for others. And all together, we work there to get one result out of that. We do have an example of that, and that's called the Dutch Digital Heritage Network. It's an organizational network that exists and where many heritage organizations in the Netherlands are part of. It's hugely diverse, but all with the same goal of making digital heritage sustainable, visible, and usable. We focus on the collaboration part by sharing our services together and sharing knowledge to each other. But there's no separate legal body that unites us. We manage the network ourselves all together. Everyone can participate, but also need to contribute. Heritage institutions, vendors, creative industry, research institutes, and governmental organizations are part of that. I put a link to the website in English for you, so you could look it up as well. So the power of this network has also shown. It started in 2015, I think, and we had some achievements already. We appointed several heritage coaches, real persons that go in every province in the Netherlands and talk and share information with various heritage organizations, small and large. We have knowledge sharing events and hackathons. For example, what we call the Hack-a-Lot, hack-linked open data sessions, often very thrilled and with a nice outcome. But we also have some online guides for policymaking, certification, processing, and persistent identifying. There's even the virtual research environment, which Julie Allen just mentioned to you, which is hosted by the OPF and further developed together with the Dutch Digital Heritage Network. And what we learned from each other is that working together brings us together. Small, big, doesn't matter. To go beyond preservation, also by focusing on access and reuse, is very important now and in the future, and brings direct benefit also for the Dutch citizen. And then back to my library. So what's in it for us? What did we learn specifically? Well, I just mentioned about the fluctuating attention in the organization. And I learned by being part of this network that you also need to sustain certain parts in your organization. When there's a downturn, you can prevent preservation falling, tripling down to the bottom. And we do that by, for example, stating preservation very clearly in our KB policy. We draw up content strategies and made the preservation policy publicly available. And in the end, we went for that certification, which is not only an accreditation towards the network, but also some sort of a
milestone in our organization, which we cannot ignore, even when it's going bad. I conclude here my 20 minutes talk with some final thoughts. So what I mentioned, sharing and working together is, I think, what we always need to do. And we're learning all the time. So there's no right or wrong. We just need to be open and transparent about that. But also show your management the importance of preservation. I learned myself when we did that not enough, that it could have huge impact. So that's a real incentive, I think, to do that to your organizational board of directors or higher management levels. And try to sustain as much as possible in your work, but don't try to be perfect. That's also a caveat. Then maybe you will end up with something that is even less preserved than when you would do it step by step. And with step by step, I would also refer to some sort of a certification title that is Plan, Do, Check, Act. This picture is in the Netherlands, but it actually means that you, over time, regularly check what you are doing, try to fine-tune what you're doing, plan again and do it again, but then better than the previous time. And step by step, you will improve this. So you can all do this on your own, then you probably go fast. We've seen that in the past with my library, but if you want to get further, go together, I would say, and try to learn and share from each other. That brings, I think, the best sustainability. If you would like to have some further reading, I put in some links to a YouTube thing about the organizational networks by Patrick Kenis, and a link in English to the Dutch Digital Heritage Network. Thank you very much. Mm-hmm. Thank you, Jeffrey. Just for the audience here to understand a little bit better your network of digital preservation, is it based on institutions joining, or can you also come and join it or be part of it as an individual? I don't know, just an enthusiast interested in preservation? It goes by institution, and it starts actually by signing some sort of incentive that you want to contribute and share. Although we do have some partnering persons individually taking part as well. Often they are just part of different knowledge sessions, some sort of working groups together where they could join as well. Mm-hmm. But the primary focus are actually institutions. Mm-hmm. And how often do you manage to meet? I hope more than just the International Digital Preservation Day once a year, but this is the level we have in Estonia at the moment, that we become very active around that one day a year. Yeah, we too, and of course that is the day to meet as well. Mm-hmm. But in between, we do have several points of contacts, of events, but then more or less focused on particularly preservation or usability of the content or access. And we have expert meetings more on the technical side. We also have more managerial meetings focused on managers and higher level. So that differs a bit on the subject, but we do meet quite regularly. Mm-hmm. Sounds like a good example for us to copy then, but thank you very much. We're going to move on now with the next presentation. Thanks again for joining us, and hope you can travel soon. So I hope to see you in real life as well. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. And now we will have Laurent from National Library of France, who actually is physically here in front of us and who's going to present about clicker is here, the preservation of computer games. So starting to look into the future of what digital preservation needs to look at, not only pictures and texts.
Okay, hello everybody. First, let me introduce myself. I am Laurent Duplouy I am the head of multimedia services at the National Library of France. I would like to thank you, all of you, and Camille Laurelie and the Institute of France for inviting me to your conference. So, no, this is not the right button. Okay. These are the few points I would like to address. I will briefly explain how legal deposit has enabled the library to build a remarkable collection of video games. What we do to preserve it, to preserve this collection, what exactly this collection contains, and how to consult it. And how it can help visitors to the National Library of France in their research or professional activities. Of course, at the end of the presentation, there will be a time for questions. Perhaps the first question is, why are video games part of our heritage? In France, we have among 38 million gamers. The turnover generated by this media amounts to more than 5 billion euro. But video games are not only the most popular media, far ahead of other media. They are also a medium that allows all art form to express themselves. Graphic design, music, narrative, structure, game playing, immersive experience, and so on. This is why this kind of art is considered by some as total arts. Here are some examples, one remarkable example, and one of them comes from Estonia, as you may know. So, first, the National Library originates from the personal libraries of the kings of France, dating back into the Middle Ages. It became the Bibliothèque Nationale de France in 1984. Some of its services were installed in the new building at this time. The BNF has 4 missions: to collect, to describe, to preserve, and to communicate this document. And my part of my presentation will deal with each of these points. And of course, I will focus on video games. This is François I. All this made possible by the rules governing legal deposit. Initially, King François I made a law in 1537 to monitor what was published in his country, which was a way to control his kingdom, of course. Since then, each publisher has had to deposit with the library a copy of what they sell in France. This type of regulation exists. This type, of regulation exists in many other countries. But in France, it was extended to sound recordings, movies, and in 1982 to multimedia documents, which includes video games, of course. So, if a studio or a producer sells or imports a video game in France, to France, they must deposit a copy at the BNF, even if it's not a French production. Once more, if they want, this deposit is needed if they want to obtain a grant from the National Center for Cinema and Movies Images, which provides financial support for many video games producers in France. It is mandatory, but free. And my staff is completely involved in helping them in this process. So,
since 1992, several publishers have become accustomed to sending their games to the BNF. Unfortunately, not all of them. We estimate the commercial production of video games, which should be placed on the legal deposit, to be 30,000 per year in France. But currently, we have only been able to add 1,000 of them to our collection every year. We also have colleagues, like you can see, called prospectors, whose job is to track down games we have not been deposited. We also accept donations. But as you can imagine, there is several limitations to this legal deposit process and to the preservation video games in the library. Among them, digital rights management, dematerialized games, games that require an internet connection, streaming games, games on phones, massively multiplayer online games. It is also difficult for us to get independent games because creators are not always aware of the legal deposit or think it's not free or don't have time. Hence, we need to communicate continually with the studios and explain the importance of preserving our heritage. Each year, we also have a budget to buy items, all video games produced before 1992. And our foreign video games, sometimes never sold in France, but interesting for research. For example, we have some very famous Japanese video games. We can mention Dragon Quest. I don't know if you know this kind of games, but The Legend of Zelda in 1986 from the Famicom console. In our collection, we have nearly 20,000 different games, including items on various media. Floppy disks, Amiga, Atari, and so on. Cartridges, optical discs, PC or Xbox, for example, and some dematerialized games, like A-Train, who is a famous Japanese railroad simulation video game. We also have accessories sold with the games, like skateboards, guitars, bicycles, and we build particular box for this kind of accessories. And some collector editions, however, are peculiar. In addition to the legal deposit, over time, we have also collected the machines for reading sound and audiovisual documents. The collection starts with some of the earliest machines from the 19th centuries. For example, early gramophones or image projectors. And more recently, we have acquired early gaming machines. This is the Charles Cros collection in one of the tours. We have a number of old pieces of equipment because in 1992, when the legal deposit became mandatory for games, there had already been 4 generations of consoles. So if we buy old games, we have to buy old machines too. For example, we have a copy of the first game of the first games console sold in France in 1974, the Megavox Odyssey. You can find a selection of these items online in Gallica,
which is our digital library. And if you visit the Gallica website, you can find many resources in this digital library. Drawings, photographs, texts, books, so on. And maybe soon some video games emulated. So have a look at and enjoy the contents. There is over 9 million copyright-free documents on Gallica. And as I said before, the second part of the library missions is to describe the documents. The BNF publishes the French library bibliography, which is an official publication that lists the documents published in France and received under the legal deposit. No. Preservation. In our storerooms, games are often stored in DVD boxes. Sometimes we have had to make custom-made boxes for collector editions or accessories, like we see, like we saw. But this physical media can degrade over time, and as can the machines can read it. This is why documents are mainly digitized or copied on magnetic tape when we are able to do that, which is also useful for facilitating their accessibility. At the BNF, we have a very long-term strategy. We believe that it will be difficult to maintain the equipment in working order. Moreover, we are not a museum. This main focus on our work is on the document, and here the video games in itself. For these reasons, our preservation strategy for multimedia in general and video games in particular is based on emulation. We use a large range of emulators developed by independent. Why this particular strategy, and does it work? As we have seen, we copy media. Here is a cartridge of the game K.O. the Kangaroo. Our job is to find the best emulator for the console concerned. In this case, a Game Boy Advance. This emulator should be able to run on the most standard PC. Why a PC? Because we think that it will always be possible to emulate a standard PC in the future, and therefore to emulate the console in contents. Of course, this remains a hope, since it is possible to predict the future. Nevertheless, there are serious indications that this strategy will be a winner. The combination of Windows operating systems and x86 platforms is extremely widespread. In fact, it is the most widespread in the world. Moreover, this computer architecture is very well documented and easy to emulate. And so you can play many old video games on modern PC in the library. Here you can see my colleague Jean-Philippe Imblot, who is our emulation specialist. Okay. Communication. There is no preservation without communication. The library fourth mission is to communicate documents. Access to
games is exclusively on site in our dedicated reading rooms. At the library, we have 2 levels, one for the general public and another for researchers who need accreditation. The public level is open to all. That's enough. We have several devices, a giant screen, an Oculus Rift with videos and for virtual reality. There is another room with more games for children. Accredited researchers can access to the entire collection, including the legal deposit collection. They can use the original machines or an emulated one. We estimate that around 50% of the games collection can be accessed on the day of request. But because of the French law and to respect copyright, the games cannot be accessed outside the library or taken away or copied. We take rigorous precautions. Studios must feel confident that their creations are properly protected. As you guess, we also receive the legal deposit of books and journals. The interest of coming to the library for researchers is that they also have access to all the books and journals published in connection with video games. So who come to consult our research collections? They are students, journalists, and researchers. As you know, there are more and more academics doing research into video games in the academic fields of history, sociology, storytelling, fine art, etc. We are even fortunate in having associate researchers who are invited to work for several years, generally 3, on our collection. Here you can see Romain Vincent, one of these associate researchers, who is an history teacher and is writing his thesis on how teachers can use video games. Thank you for your attention. And if you have any question, don't hesitate to ask them now. Thank you. So questions still go to Slido. So very exciting. How do you get the gamers out of the door when the library closes in the evening? If they're always in your reading room. You have a special signal. You have to go out. Oh, you have to pull the electricity out. No. It's very easy because the visitors respect very much the site. So just to make sure that I understood, the way they are using the older games in the reading room is actually through an emulator. They don't use the actual consoles, historic consoles. It depends. For recent console, we don't have emulators yet. Okay. So we have to play the game on the originate console. But if we have the emulator, we prefer to drive to show the games on a PC, on a standard PC. Do you get much feedback on the emulators as well from the users? Are they happy with the emulators, or do they say this should be improved, or this is not as authentic as it used to be on Nintendo so and so, or? Yeah, this is true. This is not the best because you can't have the complete experience of playing with the game.
but it's more than nothing. More than nothing, I agree. Uh-huh. And what about the companies, the studios that are producing these games? Do you get much interaction with them around, let's say, the preservation and the reuse of games? Are they engaged with this topic? Yeah. We have a lot of exchange with the organization, representative organization of the producers and the importators. So this is the CEL and the syndicat des éditeurs de logiciels de loisirs, which is organization for editors of leisure software, and the syndicat national des jeux vidéo. These are video games organizations. So we can talk with them to how we can implement the legal deposit, especially the dematerialized video games. Dematerialized. But you are still always working with the version that was sold in the shops on the market of a game, or have you been able to talk to some company that has produced the game that has also been willing to share the source code, the program code of the game with you, or not so far? Excellent question. Difficult one. Yeah. We try to get both. It depends. If the game is on a support, a media, a physical media, we get the physical media. But if it is a dematerialized version, because of the DRM, digital waste management, we have to get special versions without these DRMs, and the French law demands that. Ask for that, and that's why we have to talk deal with the studios directly. Okay. We have two questions from the audience. One is, what is the total volume of your games? How much storage space they would take if you put it on tape or disc? In linear meters, it's maybe over than 100 to 200 linear meters, I guess. This is one floor, and one floor is 1,000 meter square. Okay. But we not occupied all the space, so I don't know exactly. In fact, there's a question whether you also have pirate and cracked copies in your collection, or you only have the official versions. And what do you do with updates when they? What we do with what? I don't understand. With what? The copies of games that you have. Are they all official versions, or you have those that some users have cracked them open and released on internet? The law authorizes us to crack Good. This is true. This is in the law. We put it in the law to be clear with the studios. Library is allowed to be a cracker. There's also a question whether you have your own IT developers who are coming up with these emulators, or you're buying them from software markets. We don't. We don't develop emulators by ourselves. There is a lot of emulators in the market, and sometimes because we try to emulate a specific devices that it never be emulated before, we outsource it. We buy for it. We demand to a developer to develop the emulator for us. And also a question of if a game releases updates after the initial release, you get
new versions? Do you maintain somehow the version history of games? Or? That's an issue too. We try to not get all the version because there is DLC and something like that who improve and increase the game. So we try to only get one per year, one version per year. Okay. Not more than one, because no. Sure. Okay, exciting topic. You will have more meetings in Estonia, I believe, so you can share your experience with us some more. Thank you very much. Oh, thank you so much. A little thank you. Thank you. Thank you. And now we have a colleague joining us from Norway to tell us about web archiving initiatives in Norway. Can you hear us already? We can see you. I can hear you perfectly. Can you hear me? Wonderful, yes. Thank you for joining us. So you have a room full of digital preservation people from Estonia. You can't see all of them, but I can assure you they're here. They're probably going to ask some question as well. So maybe just introduce yourself a little bit. You'll do it better than I can do. Please. Yeah. Thank you so much. So I'm Thomas Langvann, and I'm a product lead for the Norwegian Web Archive. So I'd like to thank you so much for inviting me to talk on this seminar. So today I'll present the current status of our web archiving program in Norway and give you some insights into how we work with harvesting the web, how we organized our efforts, and finally I'll take you back in time to show you some examples from our archives. So the National Library of Norway has been harvesting the web for more than 20 years. It started off in the 90s with some initial experiments on preserving newsgroups. In 2000, we joined a collaboration initiative with the Nordic countries. Some tools were developed, but the most important part was actually the collaboration effort and knowledge sharing across nations. The general election in 2001 is the first harvest that we can launch as a collection today. So we've successfully managed to reconstruct and replay all sites that were harvested. And I'll show you some screenshots from this collection later. So even though we did harvest from 2000, the first legal deposit law in Norway came in 1989. And obviously, it didn't mention the internet. So a revised legal deposit law was made in 2016 with additions that enabled us to start upscaling our effort on harvesting the web. So going from early experiments, we launched a full-scale crawling effort in 2016. So when we got the law that allowed us to do this, we started developing our own platform for web harvesting. Mostly for technical reasons, because the existing platforms were not really good at handling modern web applications like Web 2.0, where user-generated content was in focus. So we're very proud of our product. We call it Vedemann. Vedemann is an old Norwegian word for hunter or catcher. And we thought it was a well-describing name for our platform. So the product is developed as open source, and everything is available on GitHub. And we have plans on assisting other libraries in utilizing our platform. But as of current, most of our resources go into development and into our own harvest program and further development of Vedemann. And as I mentioned, everything is open source and available on GitHub. So basically, Vedemann uses automated web browsers to harvest and preserve pages. Everything is stored in the web archive format, and we also take screenshots of every page we harvest.
The screenshots has several implications. It makes quality assurance a lot easier, and it also doubles as an alternative to the end user if we are not able to reconstruct the original page. Like the previous presenter talked about the difficulties emulating video games, the web has evolved into a lot of different services, multimedia and everything. So there might be cases where we are not able to reconstruct the original. That's why screenshots are really powerful. So we started this cross-functional team in 2016. But actually, these days in Norway, we are restructuring our whole IT department into autonomous, self-organized team. So my team, Nettarkivet, is such a team and consists of all resources we need to handle the whole value chain of preserving web documents. So the team is cross-functional. We have both developers and curators, and we are collated in one team room. So as you see on the slides, I'm not sure if you can see the small fonts here, but we are 7 full-time equivalents, and we have 2 part-time resources in the extended team. So I would say that after COVID-19, we learned very quickly how to do remote work. So we've continued this hybrid office model, and now our team also contains people working in Oslo. I'm located in Mo i Rana, in the Arctic Circle, middle of Norway, but we also have offices down in Oslo. The latest addition to the team is resources from our digital humaniora labs. They work primarily targeting researchers, creating collections and doing natural language processing on our material. But this has proven to be a very effective way of getting feedback on how we crawl web pages. So by including research in our team, we get valuable feedback, which we can inject directly into our harvesting strategies to better fulfill the needs of resources and end users. So it's basically like the Dutch library talked about, continuous improvement and small experiments to help us move forward. So I'd like to talk a bit about our harvesting strategy. It's very similar to other libraries that have web harvesting programs. So the domain crawl is focused on the Norwegian domain, but also includes Norwegian content on foreign pages, like, for instance, Norwegian pages on .com. This is a broad crawl, which doesn't crawl very deep, but it gives us a broad picture of Norwegian websites. And today we harvest around 300,000 domains during the domain crawl. And most often we do it twice a year. In addition to the broad domain crawl, another type of crawls got special attention in the past few years. Actually, it started off in March 2020, where the whole of Norway shut down due to COVID. And we stopped all our regular harvesting activities, replacing it with COVID-related content. So basically, we started harvesting all the health pages in Norway, which talked about COVID, to try to cover that event as deeply as possible. And Gjerdrumskredet, which is the event number 2 here, is a local disaster in Norway where a lot of media attention on an accident, which we also harvested. But this year, another dramatic event happened, where we crawled not only pages in Norway related to the war in Ukraine, but we also participated in a global joint effort to harvest web pages in Ukraine to help preserve their digital heritage. The third category is selective crawls, which is most of the seeds or domains we actually harvest. So a selective crawl is a crawl where we harvest pages based on specific attributes. It could be pages that update often, like news sites, for instance. It can be political parties or other thematic collections. And also some websites are really, really big, like governmental sites, statistical sites, and they are handled like a selective crawl, where we instruct the browsers to follow links on multiple levels.
So the current status of our program is that we are developing a Norwegian Wayback Machine. I use the term Wayback Machine because a lot of people actually know the Wayback Machine of Internet Archive, which has been around for many, many years. So the Wayback Machine is a URL-based search. So basically you can type in a URL for a website and browse the preserved copies. So we have a publicly available pilot for access, and it's based on the same technologies as other libraries use for accessing web archives. We use something called PyWayback to perform this. So unfortunately, we don't have much available content there, but we are working with our legal department to be able to launch more sites. It's legal issues that prevent us from launching the whole archive. We're also working on developing APIs to share data, which has proven to be really useful for us. Like I mentioned earlier, we have several labs at the National Library, and one of them is the AI lab, artificial intelligence. So we're still in experimenting phase, but we see a lot of potential use for both language processing and AI when it comes to web harvesting. For example, helping us to decide how often a web page should be harvested, or stuff like detecting the language on the website, which actually might be very difficult in an internationalized world. And also change detection. How often is the web page, was it actually published yesterday, or is it an old article that was republished? So I'll also mention some of the hurdles we have to overcome in our web harvesting program. The biggest one is probably data volume. As we've harvested the web for around 20 years, the data volume is quite big. We have 1.8 petabytes of harvested content. We also do not have access to nullid, which is the Norwegian register of domains in .no. So actually we don't know, or we don't have the lists of how many domains actually exist in Norway. We do not harvest social media due to privacy concerns. And video and some Web 2.0 with lots of user-generated content is also an issue. I overheard the Dutch library talking about the huge increase in multimedia content after COVID-19, which is something we also discovered. When organizations started replacing office meetings with Teams and video, they also started to publish multimedia content on their websites. So even the churches in Norway started live streaming during COVID. And this has a huge impact on how we perform web harvesting. If you've tried to access web archives, the Wayback Machine, like I mentioned, URL-based search is still the most common way of browsing the archive. You have to type in the URL of the website you want to visit, and then you can navigate the archive. We believe that this is not very user-friendly for end users. So we're working on both full-text search and other alternative ways to navigate our collections. For example, the screenshots I mentioned earlier, using screenshots to quickly navigate between web pages. We also make some curated collections to better serve the researchers. As I mentioned, nullid, which is the official register of Norwegian domains, is something we don't have access to. In Norway, we currently have around 850,000 domains, and every day around 200 new domains are registered. But as I mentioned, we do not have access to the list, so we have to look through our archives for new links when we harvest new pages to be able to fetch new content. So as of current, our harvesting platform contains around 300,000 seeds, which is less than half of the Norwegian domains. So this is a great concern for us in Norway to be able to know all Norwegian domains. So I won't go into detail on this slide, but these are the different categories which we put material harvested from the web in. And as you might see here, the access category 1, open access to all,
the only websites we are allowed to give open access to are pages from public institutions or pages where we have a written agreement with the page owner. So currently we are focusing mostly on category 3, which is content that should be accessed by researchers. This enables us to gain experience in accessing web archives without the risk of exposing private or sensitive information to the general public. So, and I would like to show you some examples from our archives as well. So, as I mentioned, the general election in 2001 was the first harvest where we can actually reconstruct and show the whole archive today. So unfortunately, all these pages are in Norwegian, so it won't be that interesting to you. But still, I think you can see that these are 20-year-old web pages. Something has obviously happened on the internet. With design, I mean, these pages look like similar to newspapers. They have columns, very little, not so many high-resolution images and videos like we see today. So these were quite basic websites compared to today's web services, which made them easy to preserve and easy to reconstruct. And as a curiosity, I wanted to show you one of the pages from OsloNet, which is part of the Norwegian document heritage. So this is actually the first Olympics and probably the first sports event that had a live result service on the web. So this page is from the Winter Olympics in Lillehammer in 1994 and was a huge success, in particular among the American sports enthusiasts, because it allowed US visitors to get updates long before the American TV stations started their broadcasts. And part of the history is, this was back in 1904, so the internet was not a very big thing. So this page was actually so popular in the United States that the transatlantic internet connection was not big enough to serve all end users. So Sun actually set up a mirror in US for non-European followers. And back in 1904, this page had 1.3 million page views, which today doesn't say that lots, but compared to the number of users with internet access in 1904, that's really, really big numbers. So we're quite proud of Norway had the first live result service out on the web. So I just have a couple of more slides. As I mentioned for you, a big concern for our team relates to how we discover new web pages. So we don't have access to the lists. So how did users prior to Google find out on the web? So Uninet was and still is the main backbone for internet in Norway. And in the 90s, they made this map, which I think is kind of cool because it showed geographically how the web was distributed in Norway. And it's quite an interesting way of browsing the web, but it also works to explain people the decentralized nature of the web. And on this page in the middle of Norway, you can actually see that the National Library in Rana, which is states here, actually had a web page already in 1997. And my final example, lists of web pages, start pages with lots of categories where you could browse for content was also very big in the 90s. So without full text search like we're used to today, with Google, you had to rely on specific index pages to find content online. And this page also shows that in the 90s, we had troubles with character sets on the web, with only basic support for Norwegian characters. So, thank you so much. Thank you, Thomas. The problem with the funny characters is familiar to us in Estonia too. We also have our umlauts that don't show up. We have a question from the audience is whether you have as your ultimate goal is to achieve all .no websites in the archive. Are they all worth archiving, or is there a selection principle that you would apply even if you had the full domain list?
I can show you. Let's go back to the statistics. Well, I would say that we have new issues today. With are you familiar with the term phishing, where companies register domain names that are really like a popular domain name to fool people to going into that sites? So we don't have very much statistical proof of this, but our focus now is that if we find links out on the web, I think basically that covers most of Norway. And a lot of the new registered sites, I mean, 200 domains every day, I think a lot of them actually are phishing attempts. People trying to set up fake product stores, trying to lure people into buying stuff. So no, I don't think we will ever harvest the full list here. Okay. And just to clarify a little bit, you have your own harvester and you have your own Wayback Machine. What happens with the files that you have harvested? Are they going into a digital repository system? Are you keeping them just as, works in a file system? What's the backbone? Actually, we are doing both. So we are shipping everything into our digital preservation system, but we also keep a copy on the outside. I'm going to be rather technical here, but deduplication is very, very important for us. To take one example, we harvest every news page, front page, every hour, 24 hours a day, 7 days a week. Maybe 5 newspapers in Norway actually changes stuff every hour. We have a lot of, maybe similar in Estonia, we have a lot of smaller newspapers which maybe updates once a month. So that's the reason why we are storing a lot of duplicates. So to be able to deduplicate and store only the unique copies, we actually have a copy of all work files outside the digital preservation system. But yes, the answer is yes, we ship everything into our DSM, which we call it, digital storage. And, some websites are dead by now. They will never be added to, or the domain has even disappeared from the live web. Have you considered sort of compiling a single instance of a work file for them? So rather than keep, slices of the sausage separated in time, you could sort of reconstitute the sausage and put that into the archive because it would take less space and be easier to manage. That's a really good suggestion. Actually, I would attribute that to us hiring a research library and working for us within my team. Because when he started, he had the exact same feeling as you. A lot of holes, no total overview of things. So we started developing this tool to aggregate specific sites into specific work files. So he is actually working with the curators, making specific collections, curated collections, where we actually have control over the domains and everything. So, but there's a huge effort in linking domain names back in time. Who owned them? What are the legal implications of showing them? Lots of issues. Okay, but it sounds like an interesting project in the making. Absolutely. Hopefully collaborative project between countries. Thank you very much. We will now move on to introducing Estonian Web Archive. So Peeter, please. Thanks, Thomas. Thank you. Nii, nüüd läheme siis eestikeelse jutu peale tagasi jälle päeva lõpuks ja nüüd on Peeter Rahuvarm Eesti Rahvusraamatukogu Veebiarhiivist, kes räägib siis, kuidas Veebiarhiivi Eestis tehakse ja peetakse. Soomes ühe matkaraja ääres on niisugune infotahvel ja see räägib järve põhjaarhiivist. Ehk mõte on siis selles, et see ollus, mis õhus lendab, see
osa sellest kukub vette, vajub järve põhja ja kiht kihilt. Ja siin on võimalik siis uurida, väidetavalt siis nad said teada, et umbes 2000 aastat enne Kristust toimus oluline muutus taimekoorsuses. Kadakad võtsid rohkem võimust ja mände ja kaski jäi vähemaks. Ja kui ma seda pilti nägin, siis mul tekkis tugev seos Veebiarhiiviga. Et see on umbes seesama nagu Veebiarhiiv, et kuskil internetis lendab ringi mingit infot ja siis meie ülesanne on siis tekitada mingisugune järv, kuhu osa sellest saab siis kokku koguneda, et tuleviku inimestel oleks võimalik aru saada, mis tänapäeval maailmas siis oli. Ja see on siis põhiline vastus küsimusele, miks me seda teeme. Nii Eestis kui mujal maailmas. On veel teisi põhjuseid, miks veebist infot kogutakse, kas siis ärilistel põhjustel. Ma tean, et Eestis on üks ettevõte, kes päris ilusti mõõdab firmade tervist selle info põhjul, mida lihtsalt on veebist umbes samade vahenditega, mis meie kogume. Ja ma arvan, et ka tõenäoliselt mingid jõustruktuurid tegelevad mingi valvamisega, mis seal internetis liigub, aga neid huvitab rohkem see, mis on praegu ja mis võib-olla tulevikus. Meie kogume siis ka tulevaste inimeste jaoks seda, meie jaoks, mida vanem materjal, seda väärtuslikum. Ja minu väike kokkuvõte siis üritab natuke avada, et mida me arhiveerime, kuidas ja mida me selle kogutud materjaliga siis teeme. Mul on hea meel, et Norra kolleeg rääkis juba mingi osa sellest jutust ära, mis sellega seotud on, nii et me oleme sellel lainel. Et me kuulume siis rahvusvahelisse konsortsiumi, kus on ikkagi 10 organisatsioone ja tihti ongi üle maailma need rahvusraamatukogud, kes siis tegelevad sellise ajaloo jaoks veebi kogumisega. Siin on ka mõned näited, see kuulus Archive.org ehk Wayback Machine. Me kasutame ka nendega umbes sama tarkvara osaliselt. Britid on väga tublid, siin on Portugali tegelased, need on veel väga palju, kes teevad, aga huvitav on just see, et see on selline eksperimentaalne leiutamise värk, et naljalt ei leia 2 riiki, kes seda ka ühtemoodi teeks. Et meil on palju ühist, aga palju ka erinevat. Meil on asju, kus me ei ole nii kaugele arenenud kui Norra kolleeg ja mõni asi, mida nemad üldse ei tee, mida meie teeme. Et siin kõrval on ka siis väike Eesti Veebiarhiivi avalik liides, kus on ka võib-olla 1% kogu meie siis varandusest näha ja natuke see on vananenud, natuke häbeneme seda, et ärge seda palun siis puruks pommitage. Meil on siis oma majas arendatud väike infosüsteem, millega me juhime seda tegevust. Selle nimi on Krool ja põhiliselt on meil siis 3 suunda. Job launch'ist on selline tehniline nimi, aga see on harvest, kuidas me ütleme, veebikorjed. Tiiu ütleb selle kohta. Ja ma tahan veel tutvustada, meil on siin tiimi liikmed Tiiu, Elis ja Virgo on kuskil, pole siin. Et me oleme 4 aga meie ülesanded hakkavad siin juba hajuma ka muude digiarhiivi asjade peale, nii et meil võib-olla tekib kunagi mingi sünergia isegi veebiarhiivi ja muu arhiivi vahel. Aga siis on need ka korjed, see on ekraanipildid ja videod. Ekraanipiltidega on siis nii, et kui see video nüüd käiks, siis meil läheks umbes 2 nädalat, siis me saaksime kõik ekraanipildid ära vaadatud. Aga mul on üks väike ülesanne teile nüüd. Me jagame selle saali pooleks, vaat siin on väga hea. Nii et kes on paremal, vaatavad paremale poole ja vasakul pool vaatavad vasakule poole ja ülesanne on nüüd, te näete ühte videot, hoidke toolist kinni, see käib hästi kiiresti ja te peate leidma umbes 3 märksõna, siis vastavalt kas vasak või parempoolse filmi kohta.
me saame aru, mis ajaloos toimus sellel ajal ja mis aasta see oli üldse. Nii, aasta oli 2016 suvi, eks ju, nagu üleval nurgas see jookseb iga sekund oli üks ööga. Kas tuli mingid mõtteid kellegil? Nii, jalgpall. Parem äripäeval on palju raskem, eks ju. Kuidas? Brexit, jah, nii. Jah, ma ei tea, oligi tõesti Ossinovski kuskil seal hüppas läbi, jah. Mis veel oli? Aha, no näe. Ja. Et selline väike lõbu ja me teemegi seda, et me nii nagu norrakad, me ei tee päris uudiseid, aga me pilti teeme suuremates uudistelehtedes tõesti iga tund juba üle 6 aasta. Ja see on just selleks, et sa ei tea, mis ja millal ajaloos juhtuma hakkab, kus on need huvitavad kohad. Enamus on ju igav, aga me ei tea kunagi ette. Nii et see on üks osa meie ekraani pildistamisest, siis on lihtsalt selleks, et tõesti see säilib pikaajaliselt kauem, sellepärast, et ma ei kujuta ette, mis need tulevikud brauserid tänapäeva veebilehega oskaksid teha. Aga pilt tõenäoliselt nii drastiliselt ei tohiks muutuda tuleviku pildivaatorites. See on see lühidalt ekraani piltidest, siis me salvestame, kasutame siis mitte enda tehtud, vaid rahvusvaheliselt kasutatavat Eritrixi robotit. Juurutamisel on browsertrix, mille vahe on siis see, et tema reaalselt serveri kõhus avab brauseri ja kuulab pealt seda võrguliiklust ja paneb seda sinna siis, mille tõttu siis need veebilehel olevad skriptid saavad käivitatud ja tänapäevast lehte saaks paremini kätte. Siin on nüüd üks näide sellest Wayback Machine'ist ühte lehte. Me muidugi Terviseametit tegime väga palju siin viimased aastad, iga päev. Ja siin on, see on vale, nii. Siin on siis üks näide arhiveeritud veebilehest, imelikul kombel just täpselt 10 aastat tagasi Terviseameti leht. Ja Norra kolleeg juba seletas ära, et ideaalne oleks siis see, et me saame siin nüüd klõpsida ringi käia nii, nagu ta oleks päris. Sisse logida loodetavasti ei saa. Nii. See on siis meie üks jälle pilt Kroolist, see üksiku töö siis organiseerimise või seadistamise leht oma kellade ja viledega. Ja siin on näide Vark-failist, siis, mida me siis toodame ja säilitame. Ta ei ole nii keeruline, kui ta paistab. Ta koosneb põhiliselt request ja response kirjetas siin all on request, näete, üritati minna Lääne elu lehel olevale robots.txt lehele, aga saadi teada, et sellist lehte ei ole. No robot on kohustatud seda külastama lihtsalt, sellepärast ta sinna läks. Selle asemel on hulk HTML koodi, mis näeb välja selline. Ja iseenesest on see täitsa ootuspärane tegevus. Ja niimoodi tehakse iga veebilehega ja siis minnakse veel mööda linke edasi ja kõik, mis sinna on siis sisse pandud. Ideaalis me saame kätte, aga mõnikord läheb ka halvasti. Sellega ei ole midagi halvasti. Aga siin on niisugusi väikseid probleeme tekib mõnikord, milleks meil siis inimesed Elis eriti vaeva näeb, et niisugusi probleeme vähem oleks. Miks see juhtus, kas keegi kujutab ette, ma näitan, vihje on siin lehel. Miks juhtus see, et tuli gruusia keel? See robot läheb mööda ülevalt vasakult paremale, ülevalt alla, mööda linke jõuab keele menüüsse, klõpsib kõik keeled läbi, jõuab gruusia keeleni, klõpsib selle peale ka
ja siis hakkab neid pealehti ja muid asju klõpsima. Ja siis juhtubki selline lugu. Nii et see teeb meie elu päris huvitavaks, sest et kahte ühesugust veebilehte ei ole olemas, et siin inimesed panevad mingisuguseid filtreid, aga ma arvan, et see rate.ee, ma ei tea, kas see oli piisavalt tähtis meie jaoks, et me sellega vaeva nägime, et nii on ka päris tore. Vähemalt pildid on ilusad. Nii, see oli veebi arhiveerimisest. Natuke on meil aega. Videosid hakkasime ka mõned aastad tagasi alla tõmbama. Ja sellepärast, et üks põhjus see, et veebilehe sees on see video embeditud on inglise keeles, vistutatud, on see õige sõna just, on sinna sisse pandud, aga meie tarkvara ei osanud seda alla tõmmata ja tegelikult me väga ei tahaks ka, sest siis ta ei oska jälle deduplikeerida, võib-olla videod on suured. Et siis me otsisime nad logidest üles, tõmbasime metaandmed alla ja siis tegime veel valiku, mis video oli enam-vähem Eestile oluline, hakkasime neid alla tõmbama. Niisiis on meile arhiivi umbes 250 000 videot pikkusega 6 aastat juba tekkinud. Ja selle videodega on muuhulgas selline vahva asi, et nüüd see on täitsa uus asi, kolleegid ka ei ole seda näinud. Et tänase päeva auks ma siis sain oma ammuse unistusega tehtud, et hakkasin videodest kõnet tuvastama. Ehk siis videos olevat kuuldavat juttu teksti kujule viima. Selleks on, mitte see tuleb pärast. Selleks on olemas siis üks selline tore tarkvara, mis on rahvusvaheline projekt, mille Tehnikaülikooli inimesed on eesti keele juurde pannud. Ja just siin taustal oligi näha, et kuidas ta siis töötab. Sellest ei saa ma ka hästi aru, kuidas ta töötab, aga ta töötab päris kenasti, kui ta tööle saada. Et antud juhul on siis 4 protsessi paralleelselt käimas. Ta ei ole väga kiire tegu, aga hea kannatlikkuse juures saab hakkama. Siin on nüüd siis näha ka see tulemus. Ta võib anda mitmel kujul. Mina küsisin tema käest siis JSON-i kujul välja, selle on näha, et on 2 kõnelejat, S1 ja S0. Seal ülemise kõneleja tundis ära hääle järgi. See on Alar Varrak. Seekord ta ei pannud mööda, isegi nagu me pildilt näeme. Ja seal on siis näha natukene sellest tekstist ka, mis ta siis tuvastas. See on päris pikk intervjuu. Ja ütleme nii, et täitsa võiks olla kasulik just andmete rikastamise mõttes, sest oli niisugusi asju ka, ma seal pisteliselt kontrollisin, ma jõudsin umbes 300 videot praegu ära teha, aga kokkuvõtet ma ei jõudnud teil teha. No niisuguse asju, et kuskil ei ole näiteks inimese kohta üldse metaandmetes juttu. Ainuke asi on siis see tekstituvastus, mis tema üles leiab ja tõesti oli ka õige inimene. Et see on siis see, kuhu me loodame tulevikus jõuda, kui meil arvutusvõimsust on. Ma praegu ei oska nagu rohkem midagi ütelda. Nii, no ägedaid asju teete igal juhul. Palju pilte, palju videot ja nüüd siis varsti tuleb palju teksti ka nendest videotest, ma saan aru. Meil on üks küsimus, et kas ja kuidas mõjutab veebi arhiveerimist tasuline sisu, näiteks mingid artiklid või? Jaa, halvasti mõjutab. Et meil on siin 2 probleemi. Üks on jah see, et kuidas nende tasulise sisu pakkujate kokkuleppele jõuda. Teine on see tehniline, et kuidas me saame õpetada arvutiga sisse logima või siis selle teenuse pakkujale teha sellise augu tema süsteemi. Et me teame, et see probleem on väga tugevalt õhus ja me tegeleme sellega. No, loodetavasti mitte ise augu puurimisega nendesse süsteemidesse. Aga kuidas need kokkulepped Eestis on, et kui norrakad ei ole nagu täielikku domeeni nimekirja saanud ja ise niimoodi kalastavad, otsivad domeene ja samamoodi Prantsuse näide oli, et mängusid tuleb käia ja otsida taga kuskilt mujalt, et kuidas meil see
koostöö siis asutuste ja veebisaidi omanikega on, et kas nad armastavad või vihkavad? Mis domeeni nimedesse puutub, siis me käisime seal, üritasime seda kätte saada, aga mõned aastad hiljem, umbes 3-4 aastat tagasi nad tegid selle kõigile nähtavaks, nii et see on meil käes ja seda me kasutame. See on tõsi, et see on hästi palju rämpsu, selles mõttes see domeeni reform tegi meile karuteene, igasuguseid Hiina saite, mis kohe ei tea kuhu ära hüppavad. Et me peame seal ka natukene vaatama, et mis on mõtet ja mis ei ole, aga meil praegu on vist selline poliitika, et kui ta juba on .ee aadress, siis vähemalt selle esileheme, mis ei võta nagu absoluutselt üldse palju ruumi, selle me ikkagi võtame arhiivi, et kui sinna kunagi hakkab midagi päris sisu tekkima, siis on tore vaadata, et mis seal enne oli. Aga selle nii-öelda filtreerimise teeb sul see crawl ära või on sinna mingid lisavahendid vaja? Või crawl on sul ainult käivitamine? Crawliga on see, et selliseid probleeme, mida on palju, mida me oskame ära defineerida, mingisuguse algoritmi sinna peale kirjutada, need me ikkagi teeme, sest et sellise mahu juures me käsitööd väga palju suuda teha. Aga kui on sellised meile olulised, aga väga eriskummalised asjad, siis tuleb inimestel natukene seal pusida. Aga kuidas meil Eestis nende erikollektsioonidega on või kampaaniatega nagu siis COVID või Ukraina või tehakse ikka. Ja meil ongi nagu, meil on 3 töövoogu, on siis see suuremahuline, ehk siis kõik .ee, mida me üritame korra aastas teha, siis on erikogud vastavalt siis kolleegid teavad paremini, kui palju või mitu neid on. Just midagi sarnast. Ja siis meil on uudiste töövoog, mis on ka veel 2 lehte. Samamoodi me käime RSS-iga uudiseid tuvastamas ja alla tõmbamas ja muid uudiselehti mingi regulaarsusega. Nüüd see selline keeletehnoloogia kombineerimine selle sisuga, mis te arhiivi juba tõmmanud olete, see ei ole sul vist ka päris esimene katse või hääle tuvastus on üks võimalus, aga kui palju potentsiaali sa näed üldse sellisel digihumanitaaria ja muud sorti andmeanalüüsil võib-olla veebiarhiiviga seoses ja kas selliseks akadeemiliseks tööks saab veebiarhiivi materjali kasutada? Kindlasti saab, tere tulemast. Meie oleme ikkagi praegu fookus on meil lihtsalt selle kogumise peal, et me kõigis suundas ei jõua joosta. Aga ma mõtlegi, et ise peate tegema, aga kui leidub teadlane, kes tahab tulla või keegi, kes tahab oma keeletehnoloogia vidinat või vahendit treenida näiteks veebimaterjali peal, siis see on võimalik, eks? Ja mis on vahva sellega on see, et see on läbilõige ühiskonnast, et meie YouTube'i videod on millest iganes, eks ju. On koolilaste omi ja igasugust värki seal, nii et seal just selle, minu arust see väärtuse annab sellele see, et seal on kõike. Mitte niimoodi, et ma võtan ainult ühe teema, et seal on väga lai. Üks teist digitaalse säilitamise kohta ongi see, et tulevikus meil jääbki järgi ainult veebi arhiveerimine. Kõike muud sisu tekib nii vähe veebiga võrreldes või see, mis tekib, riputatakse nagu nii kuskil veebi üles, et mõttekas on seda kinni püüda juba veebiga, veebina või veebist ja pannagi arhiivi sellisena. Et võimalik, et nagu Peeter ütleb, et veebiarhiivist leiab kõike ja nii võib see siis välja kukkuda ka tulevikus. Aitäh Peetrile! Aitäh! Oota, ma annan sulle selle tekki ka. Nii, aga nüüd astub meie ette Andres, kes räägib sellest, kuidas 3D skänneriga saab ka kõike kinni püüda. Tervitus! Loodetavasti kuulda. Et kultuuripärandi 3D dokumenteerimine on selline üsna mastaapne ettevõtmine ja selle juures on igal juhul igasugune
koostöö nii andmete loomisel kui säilitamisel hädavajalik. Arhivisioonina oleme siin teinud just koostööd väga paljude erinevate projektide vältel erinevate partneritega ja käesolev ettekanne siis tugineb Arhivisiooni läbi viidud dokumenteerimisprojektile, kus meie fookuses oli Tallinna Toomkirik ja kus tellijaks oli Tallinna Toomkiriku kogudus ja meie kaasteelisteks DataCap ja Rändmeister OÜ. Arhivisioon või Archivision ja sõsarfirma Archivision Services UK tegeleme eeskätt just tehnilise kunstiajaloo pildinduse ja mõõdistamisega, et andmete esitamise ja töötlemise poolega, aga oleme teinud koostööd paljudes erinevates valdkondades, sealhulgas ka näiteks kriminalistikas. Ja teadusandmete esitamise pool on ka järjest intensiivsem ja kui siin eelnev kõneleja rääkis just veebi kogumisest, siis ka meil on seal väike osa, et nii Roode Altar, Lähivaates, Akkermanni veeb kui ka praegu käivitunud Notke uuringud. Ja lisaks veel tasub ütelda, et oleme astunud nii-öelda oma sellest tegevusalast pisut kõrvale ka ja muisile ühe abivahendiga juurde pookinud. Dokumenteerimine kultuuripärandi säilitamise mõistes on füüsilise objekti või analoogmaterjali digitaalsele kujule viimine, millele lisatakse objekti kohta siis käiv sisuline ja seotud informatsioon. Läbi erinevate lahenduste keskendume kultuuripärandi objektide elutsükli dokumenteerimisele, sealhulgas ka selle töö ettevalmistamise, planeerimise ja haldamisega seotud tegevustele. Teemad, millega me nii enda kogutud andmetele kui ka teiste andmete töötlemisel jooksvalt kokku puutume, on arendused komplekssete andmete esitamiseks, suurte mahtudega andmevahetus ja andmete säilitamine. Just praegu on oluline meie arvates arendada töökindlaid lahendusi, mis suudavad järgmise põlvkonna visuaalse teabega toime tulla. Leian, et saabumas on nii-öelda 3D innovatsiooni järgmine laine, et ületada selle COVID-19 pandeemia ja sõjaga seotud kriitiline hetk. Et kuni selle ajani või senini on olnud kõrgendatud tähelepanu all just see reaalsuse jäädvustamine 3D skaneerimise ja fotogrammeetria ja teiste sarnaste tehnoloogiatega. Aga nüüd on rõhuasetus liikuvas just jooksvatele reaalajas 3D modelleerimis võimaldavatele lahendustele, kus kasutatakse uut tüüpi kiipe ja tarkvara, näiteks Neural Radiance Field, NERF, et selline tehnoloogia hüpe on juba toimumas. Ning olulised on ka andmehaldusega seotud sammud, et plokiahela kasutamisele võtta digisäilitamise mõistes ja juures. Ja ilmselt on taas tulemas jälle uuel tasemel ka reaalsuse loomine ja esitamine liitreaalsuse ja VR-i tasemel. Ja selle juures siis need andmemahud on tohutud ja leian, et vajalik on mingid paradigma muutused. Et digitaalsed süsteemid, töövood ja õigusnormid peegeldavad endiselt ja ikka veel paberipõhist maailma ja mõtlemist. Samas, kui inimloetavaks paljude andmete tegemine tekitab nii ballasti,
ühelt poolt, kui põhjustab ka teinekord kadusid. Seda pole digimaailmas alati tingimata vaja, mis omakorda tekitab jälle uusi väljakutseid, nõuab rohkem ressursse, et mitte öelda raha, ning võib samas ka vähendada selle lõppväljundi kvaliteeti, et joostakse nii-öelda lati alt läbi. Taustal on pärandiobjekti uurimise ja haldamisega seotud lihtsustatud protsessiskeem, kus kõigis segmentides ei pea olema tingimata inimese poolt loetavaid andmeid, vaid võimalus neid vajadusel verifitseerida või kontrollida. Praeguse olukorra näiteks võtsin esile Tallinna Toomkiriku dokumenteerimise projekti, et olgu öeldud, et erinevate kogukondade huvigruppide fookuses on sama objektiga seotud väga erinevaid uurimisteemasid ja korralduslikust aspektist teostatakse tihti töid väga mitmes jaos, erinevate tingimuste, nõuete, soovide ja kasutaks mitu väga pika aja vältel. Ka siin toimusid tööd pika aja vältel, et aluseks eelinformatsiooniks 50. aastatel tehtud inventariseerimisjoonised, seejärel 2000. aastate alguses tehtud täiendavad joonised, 2016 kuningakabeli mõõdistus ja siis 2020 selle hoone mõõdistus ja mudeldamine. Dokumenteerimise üks meetodeid mõõdistamine on tänasel päeval väga laialt levinud ja seda teostatakse pärandi valdkonnas kõikjal üle maailma. Saadud andmete põhjal on võimalik luua erinevat liiki 3D-punktipilve, pinnamudeleid, mõõtkavas fotosid, arhitektidele, inseneridele, konservaatoritele vajalikke infomudeleid. Lisaks on ka kombineeritud andmeid ja muidugi ka lõikeid, jooniseid, vaateid ja videoid. Ja et saada aimu töö tegemisega seotud mahtudest ajaga seonduvalt, siis mõõdistamise, reaalse mõõdistamise objektil ja kaasnevate tööde kestvus nii-öelda arvuti taga 4 nädalat. Sealhulgas siis varasemate andmetega sidumine. Selle etapi mudeldamine, etapi kestvus 9 nädalat. Sealhulgas siis testmudel, lepiti kokku vajalikud detailsuse tasemed ja nii edasi. Et andmete loomise ja töötlemise käigus tekkis ühtekokku 11 erinevas formaadis andmeid. Nendest 6 on avatud formaadid. Kõik neid protsessi käigus andmeid ei saa me säilitada kindlasti pikaajaliselt, pigem sellise 5 aasta perspektiivis, et võib-olla mingi järgmine väga pika vinnaga projekt soovib kasutada neid andmeid. Need andmed on oluline osa ka protsessist, kuid nende hoidmine saab olema väga keerukas pikaajaliselt. Ja massiivsete andmetega toimetamisel on väga määrav eelinformatsioon ja loodud andmete kontekst ja kvaliteet. Samuti selged suunised, vastasel juhul võib tööskoop jooksvalt muutuda ja kindlast teostamise ajast, mis nii-öelda väikeettevõttele on väga oluline, enam rääkida ei saa. Samuti mängib olulist rolli koostööpartnerite tehnilised võimekused, varasem kogemus ja õppimisvõime. Kui uue hoone joonestamisel või projekteerimisel on eeldatavasti kõik seinad sirged ja nurgad täisnurksed, siis pärandobjekti puhul on see pigem erand kui reegel. Ja tihti paistavad plaanid või iseloomulikud vaated, lõiked
palju korrektsemad kui reaalsuses nad päriselt on. Siin on just määrav projekti vajadus. Ja toomkiriku mõõdistamisega seondud andmemahtudest pisut. Tihti on just andmemahu tõttu seda kõike tavaseadmetes väga keeruline kasutada. Selleks luuakse eraldi lihtsustatud veebiväljundid. Ja need sellised lihtsamakoeline andmemaht on ühe objekti kohta circa selline. Inseneribüroo toimetab selliste andmetega ja kokku ühe objekti kohta on selline hulk andmeid. See on muidugi piisk võrreldes selle dataga, millega teie tegelete, aga meie vaatenurgast on seda palju. Dokumenteerimistööde kavandamisel proovime ikka ühe silmaga jälgida, mis valdkonnas toimub ja hinnata ka meie võimekust neid lahendusi rakendada, sealhulgas ka eeldatavat maksuvust. Üks planeerimist abistav meetod meile põhineb 2010. aasta Kongressi raamatukogu poolt initsieeritud töörühma digitaalse säilitamise taseme uuemal versioonil. See peaks olema vist 2019 välja antud. Ja tänasel päeval on meie võimekus hoida andmeid erinevates geolokatsioonides, erineval meedial, on ja offline, mille osas tõesti me teeme pistelisi kontrolle ja vaatame ka metaandmete terviklikkust ja nende formaatide ajakohasust, mille peale tegelikult kulub väga palju aega see ajakohasuse hoidmine. Andmeid hoiame nii online kui offline, eks ole. Aga lisaks oma vahenditele kasutame nagu paljud teisedki selliseid suuri andmekeskuseid, kas keegi kasutab Azure'i või keegi Google'i teenuseid, aga näiteks oluline on võib-olla ka teada, et Google'i teenuseid kasutades on tähtis, et te kasutate õiget äripaketti, et vastasel juhul te ei saa valida geolokatsiooni, kuigi ka see on üsna generaalne seal, et on Euroopa, Ameerika Ühendriigid ja ei mingit eelistust. Kui serverite konkreetset asukohta näiteks nad ei anna, kus konkreetsed andmed on. Olgu mainitud, et täiendava varukoopia asukohaks pakub näiteks Google tänasel päeval. Üleeile kontrollisin ikka veel Venemaad. Et piue. Toomkiriku puhul kogusin ka reaalseid andmeid ajakulu kohta ja seekordne projekti kestvus oli sisuliselt 26 nädalat. Oluline on sellest pirukast just see teljepoolse otsuste tegemise hulk ja kuidas need otsused tekivad. Seda ei saa tellija alati teha üksi. Seetõttu on oluline, et see info on ka kuidagi talletatud ja oluline on seda ka säilitada. Nii. 3D ja mõõdistamise andmete töötlemise juures pole seni tõesti ma leidnud lihtsakoelisi, arusaadavaid, universaalselt sobivaid lahendusi, mis peaks nii-öelda nendele väljakutsetele kuidagi vastu. Ja tingimusega, et need oleks ka reaalselt kasutatavad. Et labori tingimustes ühe tegevusega väga hästi saame hakkama. Aga kui on neid projektikesi rohkem, siis nii lihtne enam ei ole. Tihti on selleks vaja mitmeid erinevaid, kuid sidusaid süsteeme, mida ettevõttel on keeruline hoida ajakohase ja toimivana. Järjest kasvav teema on erinevate virtuaalsete rekonstruktsioonide dokumentatsioon. Teadmised, mis on enamiku nende rekonstruktsioonide aluseks, ei ole ise korralikult dokumenteeritud ja tõenäoliselt läheb see piskugi aja jooksul kaduma.
Hilisemas etapis on raske rekonstruktsiooni edasiste iteratsioonidega edasi minna, nendega jätkata. Kuna varasem argumentatsioon ja tõlgenduseni jõudmiseks olev info pole olnud dokumenteeritud või ei ole see enam kättesaadav. Nii, taastamine on muutumas üsna keeruliseks protsessiks, eriti just nende 3D andmete puhul ja paljude formaatide puhul. Kõrvuti eksisteerib suur hulk sisemisi ja väliseid muutujaid, mis võivad saada kahjustatud või on kahjustatud. Senine kogemus on, et võib olla kaasatud suur hulk spetsialiste ja tohutul hulgal toodetud ka võib-olla dokumente mõne europrojekti raames, kuid see võib üldiselt mõjutada kvaliteeti, sealhulgas ka suurendada süsteemsete ja teadlike sekkumiste võimalust tulevikus. Ei taha ütelda crack, aga muuhulgas ka teadmine, et keegi on juba teinud mingi dokumendi, mis lahendab probleemi, mõjub ka aja kulgedes järjest rohkem eksitavana. Eelkõige puudub endiselt standardiseeritud meetod taastamisandmete salvestamiseks ja nende juurde pääsemiseks. Et kui me juba taastama lähme, et see info tuleks ka kuidagi kuhugi tekitada. Ning uute tehnoloogiate kasutamine on endiselt piiratud või need ei ole skaleeritavad. Metaandmete skeem, mida 2009 Doyle, Victor ja Paquet kirjeldasid, ei ole veel tänaseks tehniliselt realiseerunud. Aga millest siis eeskuju võiks võtta? Meie selle sügisene nii-öelda toidukorv või andmesalv võiks välja näha nii, et kuidas andmeid luua. Saame teada Historic Englandit, kuidas andmeid säilitada, loeve, õpive Archaeology Data Service'ist, kuidas hallata NDSA, millised on üldse tööriistad, millega täpselt toimetame kopterist, mis objektiga me tegeleme, Muinsuskaitseameti registrist ja kuhu võiksid need andmed ka jõuda, siia võiksid ka need kunagi jõuda. Ja samamoodi siia, kuidas need otsused sünnivad, see argumentatsioonikeskkond samamoodi. Meie üheks sihiks on võimaldada spetsialistidel saada täpne 3D esitlus ning viidata vahetult kogu mudeli geomeetria kohta toodetud teabele ja andmetele. 3D kasutamise ja 3D pindade andmete kaardistamisega seotud väljakutseid ja lahendusi on meil just konserveerimisdokumentatsiooni ja restaureerimise raames vaja. Mudelite väga üksikasjalikud visualiseeringud, lihtne navigeerimine ja kasutatavad funktsioonid teabe lisamiseks on otse 3D mudeli kohta on saavutatav kunagi olemasolevate lahenduste laiendamise ja mehhanismide rakendamistega, uute mehhanismide rakendamisega, et ületada seda olemasolevat WebGL-i ja kaugrenderdamise piiranguid. Näiteks nüüd selline initsiatiiv ka Eesti digitaalehituse klastri poolt, MKM ja Jaan Saar on seda vedanud, et tõesti 3D Maa-ameti kaardi peal, vähemalt demona on see mudel seal reaalselt olemas teiste kastide auks ja iluks. Dokumenteerimise võimalused täiustavad pidevalt, aga kõigi soovitud andmete säilitamisel tuleb teha ressurssidest lähtuvalt kompromisse. Koostöö kõigi osapooltega ka peale projekti lõppu on oluline ja see aitab edasi elada, ütleme otse. Erinevate valdkondade ühisosa leidmine ja selle jaoks mõnes mõttes need seminarid ja lubatud konverentside jada võib olla kasulik.
ka meile. Tänaseid 3D arhiveerimise standardeid on keerukas rakendada ja pärandi dokumenteerimisel tihti kehtib valem, et miinimumressurssidega kogutud andmed jäävad väga pikaks ajaks maksimaalseks infohulgaks. Ja seda enam on oluline nende andmete säilitamine ja autentsena hoidmine. Finito. Nii, aitäh! No sellised digikaksikud, nagu sa meile siin pildi peal näitasid, et teie olete nende nii-öelda loomise või tootmise poole peal, aga kas sa näed siis, et see, kes selle tellib või kes selle omanikuks saab, võiks olla kuidagi huvitatud selle asja selliselt elus hoidmisest, või ütleme selline töötav digikaksik olekski ju selline, mis on nagu pidevas seoses oma selle päriselu kaksikuga või partneriga. Jah, tähendab, siin ongi selline huvitav olukord tänasel päeval, et ühelt poolt paljudel juhtudel Muinsuskaitseamet on huvitatud, aga ta ei saa seda kasutada, sest puudub selline nii-öelda baas. Ja teiselt poolt on tellijad, kes on huvitatud, tahavad kasutada, pole ka seda baasi ja siis on inseneri- ja arhitektuuribürood, kes võtavad selle info nagu omaks, kasutavad, aga neid huvitavad ainult mingid teatud lüngad või mingid kohad. Ja sellest edasi nüüd, kui minna kas või selle Toomkiriku puhul võib-olla +5 aastat, siis kindlasti ilmub välja keegi uurija, keda huvitab just mingi nüanss, mida insenerid on täpselt sellest mudelist, sellest 200 gigast välja lõiganud. Et see on täiesti reaalne. Seda me oleme näinud nii Kaasani kiriku kui teiste objektidega, et alati tuleb see algandmestik alles hoida. Vastasel juhul on väga nukker. Aga nagu ikka mina päriselt ei saa veel aru, et millega me siin tegeleme. Kas meil on nagu üks digitaalse kultuuripärandi rubriik, mis otsib praegu kodu ja omanikku või ta otsib pigem nagu õiget kasutust ja kasutuslugu või kasutused on olemas, aga kasutused on olemas, aga nende kasutuste nii-öelda ligipääs nendele kasutustele on piiratud just selle tarkvara kihiga, nagu ütleme siis, jah? Ütleks trepiga. Õige. Kas need mõõtmised, mis te praegu teete, kas need on nagu nii head või ütleme, et 10 aasta pärast tuleb keegi vingema skänneriga ja ütleb, et see, mis 10 aastat tagasi tehtud sai, on liiga, ma ei tea, kas saab veel täpsemaks minna või paremaks? Nagu ma vahepeal siin näitasin või ütlesin ka, et see uus laine uue tehnoloogiaga on praegu just tulemas. Ja mina ei oska seda päriselt ette ennustada, mis sealt tuleb, aga kui võtta neid andmeid, mida mina tänasel päeval vaatan ja on tehtud 2002, 2003, siis mulle tunduvad need väga hädised. No skänneritega oli ju sama lugu, et mingisugused projektid lõpetati ära, ühel hetkel öeldi, et meil tuleb uuesti alustada, sest kvaliteet tõusis nii palju parem nagu silmaga nähtavalt, aga siin võib-olla see 3 millimeetrit, mida sa siseruumides suudad mõõta, praegu on juba inimsilma jaoks piisavalt hea. Jah, see oleneb sellest eesmärgist on üks asi, aga teine asi on ka see, et väga paljudel, eriti nende hoonete, rajatiste, varemete mõõtmisel, see geolokatsioon ei muutu sellel 3 millimeetrise punkti juures, et see jääb ikkagi sabaks, et nii kaua kui maakera ei ole lapik, et see töötab. No kas seal Pariisis Notre Dame'i puhul praegu tehakse mingite vingemate seadmetega või? See on üldse väga kurb lugu, et nad jõudsid skaneerida tegelikult ainult ülemise osa. Et see on, jah. Nii, kas keegi ei ole slaidosse jõudnud toksida, aga kui keegi tahab nüüd Andrese käest veel ühe kiire küsimuse küsida, siis on võimalik. Ma lähen nii kaua koti järele.
Nii, aga kui ei ole, siis me läheme edasi viimase ettekande juurde. Võib aplodeerida. Ole hea, aitäh sulle. Kus me räägime sellest, kuidas selliseid loodud mudeleid ja asju saab siis kasutada virtuaalreaalsuses. Vist ei ole päris liitreaalsus on nagu see õigem sõna. Kas te kasutate augmented reality? Augmented reality, jah. Liitreaalsus eesti keeles. Liitreaalsus, väga hea. Nii, õpin. Ikka ei oska. Raivo, aita. Kuidas see käib? Vajuta nuppu. Ei, ma ju teen seda. Näita seda siia arvuti poole äkki. Ei midagi, vaatame. Üks moment, me kohe Raivoga teeme korda. Abi ei ole kaugel. Rasmus tuli ka. See oli see vaheslaid, jah. Screen 11. Nii. Oled alguses, jah? Olen alguses. Tere kõigile. Minu nimi on Margus Veimann. Tulen Eesti Rahvusraamatukogust ja minu tiitel on seal teenuse disainer. Minuga täna ettekannet teeb koos Eveli. Evelil tuleb see tema hetk kohe varsti, aga mina teen siis sissejuhatuse ja räägin teile täna sellisest tehnoloogiast nagu liitreaalsus, aga mis selle kõigega nüüd puutub kokku Eesti Rahvusraamatukogu ja kuidas meie näeme, et liitreaalsus võiks olla tööriist, läbi mille tuua oma teenuseid inimestele lähemale, siis ma loodan, et see ettekanne annab sellise üldpildi vähemalt ette. Nii, aga ennem teenuse disainerile kohaselt, ennem kui me milleski hakkame ikkagi rääkima, tuleb vaadata ikkagi sinna backendi. Ja nüüd räägime organisatsioonist. Et tihtilugu me mõtleme lõppkasutajate peale. Nemad on meie veebiarhiivi kasutaja, on keegi lõppkasutaja, aga selleks, et veebiarhiiv toimiks, siis peab kogu see ökosüsteem, mis siin tegelikult on siis kuvatud selles mudelis, ökosüsteem toimima. Selle kohta meie ütleme, oleme defineerinud ennast teenusepõhine organisatsioon. Teenusepõhine organisatsioon tähendab tegelikult seda, et täpselt nii nagu mina teenuse disainerina, nii Tiiu, nii Peeter, hea kolleeg, me kõik teame täpselt, millised on meie rollid, millised on meie ülesanded, millised on meie eesmärgid. Ja eeskätt eriti hea on, aga tore on nendel seminaridel käia ja ma taaskord avastan, et ma õpin ka täpsemalt, mõistan täpsemalt, mida minu head kolleegid teevad ja kui olulist tööd ja ülesannet nad siin maailmas täidavad. Ja millest see tuleneb on tegelikult see, et teenusepõhise organisatsioonina meil on siis ära defineeritud avalikud teenused, avalikud otsesed teenused, siseteenused, tugiteenused. Täna olen 2 aastat teenuse disainer, tiksub see 3. aasta ja ma olen süvitsi tegelenud ehk 5 teenusega. Nii et tööpõld on suur ja lai. Aga mis on meile teenäitajaks oma tegevuste planeerimisel, eesmärgistamisel? Loomulikult need saavad olla ainult üks, see on väärtused. Ja ma ei tea, kuidas teiega on, aga inimestena me on ka omad põhiväärtused, mida me hindame, mida me väärtustame. Aga organisatsioonina ja raarana oleme tegelikult seadnud endale selged sihid väärtuste näol, et kui me ka oma igapäevaseid toimetamisi, tegemisi planeerime, uusi strateegiaid, visioone, neid suuri sõnu võib siia lisada, on meie ülesandeks lähtuda sellest, mis me oleme ka ühiselt kokku leppinud. Ehk kui me oleme loovad, me oleme uuendajad ja miks need väärtused on ka olulised, need aitavad meil teinekord ka prioriteete seada. Sest ma usun, igaüks meist mõistab seda, et neid mõtteid, ideid, mida teha, kuidas teha, on kindlasti alati, ma ei ole kogenud seda, et ideede puudus oleks. Pigem on tihti ka ressursi ja just seal on need kitsaskohad või pudelikaelad. Et väärtused on hea tööriist, millest mina ka tihtilugu oma töös teenuse disainerina lähtun ja mille juurde ma ikka ja jälle tulen heade kolleegidega tagasi, et kui me ka näiteks võib-olla natukene tahame innustada üksteist seda, et olemaks julged, siis tegelikult me näeme, et 2,5 aastat tagasi me ühiselt olime väga julged, aga kus see julgus, kus see uudishimu kadunud on. Et see on hea tööriist. Nii, aga Eesti Rahvusraamatukogu hea kolleeg Peeter hästi ütles, et miks me seda veebiarhiivi teeme.
selleks, et tulevastel põlvedel oleks mõistmine, arusaamine, kättesaadavus selleks, et mis meil siin sellel hetkel ajas toimus. Aga mis selles säilitamises kindlasti veelgi olulisem on just see, et kuidas me seda teadmist kättesaadavaks teeme inimestele. Ja võib-olla nii nagu Jeffrey, kui te tema ettekannet mäletate, siis seal oli selline ingliskeelne termin nagu reuse. Siis meie ülesanne Rahvusraamatukoguga on ka see, et jah, meie nii-öelda andmed, kultuuripärand, mida me säilitame, mida me teeme kättesaadavaks, siis meie missioon ja eesmärk on, et tegelikult inimesed meie ümbert erinevatest asutustest, erinevad ettevõtted, kooliõpilased, tudengid, uurijad võtaksid need meie andmed, meie selle kultuuripärandi ja looksid sellest täitsa midagi uut, mingi täitsa uue väärtuse. Et see on ka tegelikult oluline, miks me võtame vaevaks säilitada, aga mitte et säilitada lihtsalt säilitamise pärast, vaid ikkagi selleks, et teha see kättesaadavaks ja ta oleks meile olemas. Nii, aga lihtsalt kiirelt viskasin slaidile, millised keskkonnad täna on, läbi mille me seda kultuuripärandit kättesaadavaks teeme. Veebiarhiiv, Peeter, pole midagi. Ei maksa üldse tegelikult muretseda, et see veebiarhiiv ei näe just väga hea välja. Et, nagu sa ütlesid, et tunneme teinekord piinlikkust, ärge sinna minge ikka vaadake. Et eks me saame ka aru, mis on hästi, mis on halvasti. Aga sellest ei ole midagi, see on reaalsus. Digar, täna kooli õpilastele, gümnasistidele õpetame ka, kuidas kasutada erinevaid neid veebikeskkondi, ütleme siis selle kohta, kuidas sealt informatsiooni otsida ja kindlasti selleks, et meie oluline ülesanne on ka neid infokirjaoskusi õpetada ühiskonnas laiemalt. Täna suur väljakutse on see, et lihtsalt kogemuse pinnalt ka kooliõpilane läheb Digarisse. Täna käisin just jälle ka. Kirjutan Eesti plakat sinna tuleb üks pisike pisipilt. See on üks võimalik viis tutvustada seda Eesti kultuuripärandit. Kas see on parim viis? Sellele igaüks vastab ise. Aga meie kui teenusepakkuja, teenusepõhise organisatsiooni, nagu te märkasite ka sealt väärtuste juurest, meie roll on olla uuendajad. Kuidas me seda teeme? Otsime uusi võimalusi, kuidas teha Eesti kultuuripärandit inimestele kättesaadavaks. Tehnoloogia kui selline on lihtsalt vahend. Et nii nagu me alati ütlemegi, et kuuleme mingid tehnoloogilised trendid, siis tegelikult alati on see, et aga kuidas me integreerime seda enese ökosüsteemi või teenustesse, kuidas me kas lihtsustame oma teenuseid või tõesti ka tõstame seda teadlikkust, et sellist mingit ägedat asja tehakse. Miks ma ütlesin, et hea on käia nendel seminaridel, siis saad ka teada, mida head kolleegid täpsemalt teevad. Selline oluline disaini ülesanne, mina näen seda. Et see on muidugi universaalne ainulaadne ülesanne ka, et tegelikult Ra Tõnismäe uue hoone rekonstrueerimine on meil käsil ja kui see rekonstrueerimise projekt siin 2 aastat mühinal, ma natuke pluss-miinus võin eksida, mühinal käima läks, siis me tegelikult ka väga julgelt küsisime endalt, kuidas need tulevikutrendid või tulevikutehnoloogiad saavad toetada ühest küljest neid uusi ruumilahenduste tutvustamist, aga samas ka, kuidas tehnoloogia saab seda ruumi muuta inimlikumaks, arusaadamaks, lihtsamaks ja nii edasi. Ja siis tulid sellised kõlavad trendid, me kutsusime tegelikult head IT-ettevõtted Eestis, kutsusime endale appi, tegime 2-päevased töötoad ja mõistsime tegelikult, millised need tehnoloogilised trendid on ka ja tulid sellised märksõnad nagu virtuaalreaalsus ja liitreaalsus. Täna lihtsalt ilusad 3D mudelid, pildid, visuaalid, meie tulevikuhoone, mõned vaated, foyer, avatud terrassid. See on see, mis meid siis aastal 2025 detsembris avame taaskord Tõnismäe hoone. Aga kuidas see kõik on seotud liitreaalsusega? Me jutustame oma lugusid selleks, et tutvustada oma teenuseid, selge eesmärk. Täna oleme me selles punktis Eesti Rahvusraamatukogus, nii nagu ma tõin teile näite, meil on digikeskkonnad läbi, mille me toome Eesti kultuuripärandi inimestele lähemale. Nad saavad seda kogeda ise. Mis nad sellega peale hakkavad, seal on mingid piirangud, aga see on nende enda otsustada. Millised on need uued võimalused ja lahendused, siis täna me oleme selgelt seadnud endale eesmärgiks, et esimesest, nüüd ma ei julge nii täpselt neid kuupäevi öelda, veebruaris Eesti Rahvusraamatukogu
tutvustab Eesti elanikkonnale, paneme niimoodi suurelt, elanikkonnale, millised tulevikuruumi lahendused saavad olema Eesti Rahvusraamatukogu uues hoones. See on meie esimene lugu, mida me tahame jutustada, mida me tahame maailmaga jagada. Kas me sellel ülesandega saame hakkama, kas me oleme selle ülesande väärilised, ma usun küll. Ja siit ma annaksingi tegelikult sõna heale kolleegile, võib ikkagi mingil määral juba öelda, Evelile, kes räägib nüüd natuke teile sellest, et mis vahendiga, mis tööriistiga tegu on, mille me oleme valinud, et inimestele lähemale astuda. Aitäh, tervitust kõigile, mina Eveli, ja just, et ära väga kaugel ma olen sulle lähedal, jah. Sest me oleme selle järgnev osaga väga tõsiselt seotud ja see, et miks siis täna tegelikult neid järgnevaid slaide sina ei räägi, võib-olla ongi see, et see kõik on nii algusfaasis, et selle sa saad öelda, et meil on ikkagi ametlikult nagu suhe alustatud. Ja, meil on ametlikult suhe alustatud, meil on koostöö alustatud, me oleme selle käima lükanud. Just, ja nii nagu meie pealkiri oli, et kuidas siis me toome kokku inimesed, kes omavad erinevaid lugusid, siis ja kas lugu saab olla selline lugu ainult, mida Margus rääkis, mis on siis plaanis esimesena ette võtta, või võib olla lugu näiteks sellele seminarile kutsumisest ja milline see seminar on ja kes esinevad, või võib see olla kellegi suvemaja lugu, mis iganes, ehk et ma väidan seda, et kui 3 aastat tagasi EPAS sündis ja Ericssoni, ütleme siis see minu koolitusportfoolios ta on, siis ta on esitähtedest, ütleme siis kokku tulnud iga koht. Ja kui me täna oleme siin, ütleme siis juba 3 aastat selles teemas väga tõsiselt toimetanud, siis nime me ei lähe muutuma, aga ma ütleks, et iga inimene omab lugu, iga asi omab lugu, et see ei olegi ainult koht või siis mõni tähtis mälestusmärk. Ja EPAS siis konkreetselt ongi see koht, me vaatame, mis ja kuidas see käib, kus siis jutuvestjad, kes saab olla jutuvestja, see saab olla Margus, see saab olla mina, see saab olla mis iganes stuudio, ja võtamegi järgmiseks, on kõige lihtsam, et mida kliendid on meie kohta öelnud, siis Volvo kasutab lugusid just siis oma töötajate koolitusprogrammides. Järgnev siis Eesti Pop Animation asutus, ettevõte, siis nemad loovadki väga palju sisu ja kõiksugu elemente, mitte ainult siis ütleme liitreaalsuse lugusid, vaid üleüldiselt, siis nemad on väga kiitnud just seda tööriista, siit täitsa visuaalina siis seda ka näete, et see, et liitreaalsuse lugu on üks suur ja kosmoseteadus ja midagi kättesaamatut ja algab sadadest tuhandetest, siis see aeg on läbi. Et see, kus meie ise näeme, siis see, ma arvan, et ei ole kindlasti 5 aastat, kui, et kus sa töötad? Ma olen ju lugude jutustaja. Et ma võin teha sellise loo, et oma suvekodust või siis olen hea meelega partner Rahvusraamatukogule ja näiteks nad on tellinud mingisuguse järgneva loo sellele, kas ühele loole lisaks.
Ja siin, ütleme selle kolmanda, ütleme siis kliendi tagasiside puhul, et Margus, et siin, kui me oleme seda koos vaadanud, siis seal tekkis sinul kõige suurem side, ütleme siis ka teie, ütleme siis. Jah, seal oligi, et kui me Eveliga ka neid slaide hakkasime kokku panema ja seda struktuuri üles ehitama, siis minul isiklikult linkis ära ka, kui te mäletate seda slaidi, mis ma kuvasin ette, et Eesti Rahvusraamatukogu missioon on säilitada Eesti kultuuripärandit, et see on jällegi see, et ma samastun ju väga selgelt National Gallery'ga, mäluasutusega, kuidas me täna ja kui Meremuuseumi kogemus siia kõrvale tuua, siis meil näituse saalis, mis on üks suur probleem, mida siis ka Meremuuseumi head kolleegid ütlesid, alati on seda informatsiooni. See oli nüüd selle hollandlase esitluses täpselt samamoodi, need kollektsioonid, see andmemaht, see informatsioon, see kogu aeg kasvab. Ja nüüd ongi see, et mul tegelikult näituse pind on ka väga piiratud alati. Et siinkohal on tegelikult see, et läbi liitreaalsuse ma saan lisalugusid jutustada. Ja tegelikult see, kuidas ja kui palju, siin saab takistuseks ainult olla meie ise, et kui loovad uudishimulikud me oleme selle nii-öelda kättesaadavaks tegemisel. Just, ja tõesti, et me saame olla tõsine kiirendi sinu kõiksugu juba talletatud või siis talletamiseks peaaegu valmis olevate materjalide osas ja seda siis tõesti see, et sa saaksid nendel anda uue elu. Ja järgnevaks vaatame lugu, see on siis ekraani salvestus ja nii nagu sa juba siin ette ruttavalt tegin spoileri juba. Just Eesti lugu ja see on siis Meremuuseumist, võib-olla väga paljud olete te käinud juba ka seda võimalust. Kas keegi on kogenud seda Meremuuseumis? Et see on täitsa nii, et sa lähed täna Meremuuseumisse Paks Margaretasse, ostad oma tavapärase pileti ja 7 lool kokku siis 21 lugu on siis sulle visualiseeritud sellisel kujul. Soviet troops fleeing from Estonia crammed 484 prisoners, many of them political, onto Jan Deer. The plan is to take them to Leningrad. There is barely room to stand. The prisoners have been on board for 3 days with minimal food and water. Somebody has fainted! Could we please get some water? The engine has broken down and the ship remains at anchor near the port. First the crew, and then the guards abandon the ship. The prisoners are left to their fate. Fortunately, some of them are able to adjust and hoist the sails, and the ship is ready to move. They get close to Kadriorga before running aground. Let's raise the Estonian flag! We need to signal the Germans on the shore that we're not Soviets! Some of the stronger prisoners manage to swim to the shore and bring help. All arrest-related documents are destroyed on board. When the prisoners finally reach land again, the Germans don't know what they're accused of, and they're let go. In 1944, Jan Deer was the savior for another group of passengers. It sailed from Estonia to Gotland and then to Västervik, Sweden, transporting desperate Estonians to the free world away from the Soviet threat. Jan Deer was one of the refugee ships that was claimed from Sweden by the Soviet Union in 1945. Sweden returned the ship, and in the same year, the ship made its last voyage. It was the day after Christmas. A sailor remembers that rats abandoned the ship that morning, a bad omen for sailors. The day was cold and very foggy. The crew had difficulties maneuvering the ship out of the harbor. The wood was damaged by ice, and not long after, the sailors noticed a leak. The crew were able to save themselves, but the ship could not be saved. Thus ended the adventurous voyages of Jan Deer.
Kõik need laevad, mis sa sealt nägid, siis need olid täpselt need laevad, reaalsed laevad, ehk et need ei olnud 3D mudelid. Ehk et sa oma lugude väljamõtlemisel sa saad kasutadagi ära lugu siis ühtemoodi, et sa kasutad ära seda tähtsat mingit olulist elementi, et sa tood siia, et sa liidad reaalse elu, mis iganes siis komponente. Ja siin siis olid need laevad siis täpselt nii, nagu nad vitriini taga on ja kui sa, mis sa nagu saad või võid mõelda, et kui palju see lugu andis sulle nüüd midagi lisaks versus, kui sa jalutad läbi. Minu 7-aastane teab väga hästi Jumindalahingut, sellepärast me oleme seal nii palju käinud ja vau, et selles mõttes, et see meie kindlasti teame ja et kogu see elu liigub kindlasti sinna. Et kui me täna aastal 2022 räägime säilitamisest, siis me ei saa ju mõelda, et kõvaketas tekkis 2 aastat tagasi ja nüüd me saime kõik siin kokku, et nüüd on, et ehk et kõik asjad võtavad aega. Kindlasti, mis puudutab ka, ütleme, avalikku sektorit, nii eelarvestamine, nii kui kõik hankekorrad, kõik see, et siin ka väga hea mõttepunkt sulle, Margus, et kui kaua näiteks läks aega, et ütleme, et siin on ka hästi oluline inimestele aru saada, et kui pikk see protsess on, eks ju, et nüüd meil on põhimõtteliselt nagu tekkinud koostöösuhe, et tegelikult ka mõistmaks ja ka oma majas inimesi, et nad... Tegelikult see sai alguse niimoodi, et minu meilkastid oli üks e-mail, mis kutsus tegelikult veebiseminarile, mis tutvustaski Meremuuseumi seda liitreaalsuse lahendust. Ja tol hetkel minu arust oli kevadel, kuskil kevadel. Ma ei osalenud seal veebiseminaril. Aga mulle tuli salvestus ja ma salvestus ka ei vaadanud tegelikult, kui hästi aus teiega olla. Aga kuna ma olin seal nimekirjas, siis minuga võeti ühendust. Ja see ongi see inimesena, et kui sul on piisavalt uudisimu, et siit võib-olla ka selline mõttetera, et uudisimu nii-öelda, kui ma tean, et me oleme ka rekonstrueerimise projektis, ma väga selgelt võtsin fookus ainult rekonstrueerimise projektile, et me oleme suurelt kirjeldanud, me oleme õppinud IT-ettevõtetelt, et millised on need tulevikutehnoloogiad, millega me peame julgema hakkama nüüd katsetama ja neid õppima, siis seal hakkasid minul need seosed tekkima, et kui meil on need endale selgitatud, aga võib-olla sellist nagu teadmust ja millega täpselt tegu on, et ka mõista, et kuidas me saame tervikult organisatsioonis seda rakendada. Et siis täna nagu me Eveliga ka arutasime, et ma ütlesin Evelile ennem, et täna ma väga selgelt tean, et mul on tegevusplaanis ka ikkagi kirjas, et mitu lugu ja millest need lood on, aga kuidas liitreaalsus kui vahend on integreeritud või seotud või meie teenusepõhise organisatsiooniga, kuidas ta saab erinevaid teenuseid tulevikus toetada, ma ausalt ei tea. Aga see ongi see osa, et see on õppimise protsess, millega tuleb minna liikvele, et hakatagi kogema ja seeläbi ka need uued ideed ja mõtted kindlasti tekivad, olen veendunud. Just, ja täitsa nõus, et see, mis puudutab, et tule kogema ja kogeda on kõige parem siis, kui sa saad midagi ise näppida. Ja sulle teadmiseks, et üks võimalus on enda, ütleme siis, asutusse majja liitreaalsuslugu saada niimoodi, et sa mõtledki stsenaariumi, nii on, palun, ja siis sulle see tuuakse. Või sa tahad selles ka väga tõsiselt ise osaleda ja sa tahad võib-olla ka ise siis selle tuuli omanikuks saada, et sa elude lõpuni teedki mis iganes lugusid. Ja siin panen taustaks käima ühe salvestuse, kus siis sa näedki seda
mis tähendab, et tule hea meelega ka ise katsetama. Ehk et sul ei pea olema mingisugust spets-eriharidust, seal nüüd tõstetakse, sinna saad panna pildid, 3D-mudelid, audiofailid, igaüks läheb oma õigesse ritta, paned nii pikalt, kui see pilt tuleb, jah, et rõttuvalt ei ütle, sealt sa siis määrad ära, et kuidas see pilt tuleb, mis nurga alt, kas ta lendab kiiresti, aeglaselt, mis iganes, et täpselt nii ongi, et nagu Margus ütles, et ei tea ja ei peagi teadma, aga ole asjas sees, tule kindlasti ja ole selle tehnoloogiaga kursis, et tõesti ta ei ole, ütleme nii, ei saa öelda, et uus tehnoloogia liitreaalsus kui selline, aga kui me räägime seda, et see on ikkagi kättesaadav ja tehtav, siis seda saame küll öelda nii nagu ka Popu Animationi poole pealt, et sellise stuudio loomine, et see on küll nagu unikaalne, et ja siin siis jah, vaatame, kas ta siis jah, et kui keegi on, mina isiklikult, ma ei tea, see ongi väga alati huvitav, inimesed on erinevad, et Peeter, ma täna juba 3. korda sinu ettekandest on näidat, et kui Peeter näitas neid koodiridasid, neid pilte, noh, et minul on, ma ei saa aru. Et Peeter küll ütles ka, et see tegelikult on kõik väga lihtne ja siis ta näitas hea visuaaliga, et koodis tegelikult oli HTML kood on ja see tulem oli see, et meie lõppkasutajana nägime 404 lehte. Siis kui kellelgi on kokkupuudet olnud videomonteerimisega või Photoshopi või sellise After Effectsiga näiteks Adobe programmidega, siis väga palju mina tunnen siin selles visuaalis ennast üsna koduselt, et ma saangi tekstifaile, ma saan pildifaile ja ma saan ka 3D-mudeleid integreerida enese töölauale ehk siis nagu timeline'ile ka. Et mul ei ole siis vaja, et see nii-öelda, kus meie ka raarana olime, et miks meid hakkas huvitama meremuuseumi kogemus ja tegelikult kui guugeldada, nii nagu Eveli ütles, liitreaalsus ei ole midagi uut, et siis seda maailma kogemust erinevates valdkondades, kuidas on seda haridussüsteemis või koolides integreeritud, ka meil Eestis Mobilab tegi Tallinna Ülikooli Innovatsioonikeskusega interaktiivsed kaardid, mängud, loodusmuuseum, mäletame ehk linnapildis olid need, mis loomad need nüüd olid seal, putukad erinevad, ämblik äkki, vaat on ka 35 juba, kohe see on 36. Aga et nad hakkasid elama mul seal linnapildis. Et see valik alati, et mul on üks projekt, ma teen ühe loo, mul tuleb partner, kes kodeerib, teeb mulle, ma maksan ära või siis tegelikult ongi see, et jah, teenuspõhine nii-öelda nagu lahendus, aga ma kasvatan iseendas loo jutustaja oskusi. Ta on minu nii-öelda üks meedium või vahend, kui ma täna ütlen, et mul on sotsmeedia kanalid, Facebook, Instagram, meie turunduskommunikatsiooni osakond kindlasti, neil on intensiivsed arutelud, kuule, kas teeme selle TikToki ka? Et siin tegelikult on samamoodi meedium vahend, läbi mille oma teenuseid tutvustad ja läbi mille lugusid tutvustada. Ma märkan, et on 0-0. Läbi sai. Kõik. Läbi. Ja tuli küsimus, et kust riigist või kust kandist see Raivo, see ripub. platvorm päritud on. Ma lasen need siis kiiruga läbi, et neid me ei käsitle, aga põhimõtteliselt, et sul ongi võimalus super dokument läbi lugeda 17 lehekülge või siis on see 30-sekundine lugu. Jah, et siin, mis Eveli tegi selle slaidi ka, aga minul klikkis kohe ära, et meie suur töö ja vaev kolleegide higi ja pisarad valatud protsessi nimega rekonstrueerimine ja siis, et seda tutvustada maailmaga, mis see visioon tulevikus on, siis tuli üks PDF, mis on tõesti kaunilt kujundatud, 18 lehekülge pikk ja te saate kõike seda lugeda, mida kõike uut ja ägedat ja seal pildid olid ka, et vist terrassid tehakse lahti, ja nüüd küsime versus see, et ma jutustan tegelikult läbi piltide, nii nagu oli meremuuseumi kogemus, ma jutustan 30 sekundiga selle, et mis tuleviku hoone oma aladelt ja sellelt kõigelt saab olema. Ja see saadetakse sulle koju, sa saad ühe koodikese ja käivitad oma telefonis loo. Aitäh! Kas enne ja pärast ka tuleb?
enne ja pärast mida? Et saad aru, milline maja enne oli ja siis kui ägedaks ta pärast läheb? See on väga hea küsimus. Meil esimene mõte, mis meil, kui me tegime töötubasid, hakkasime ideid genereerima, et mis need lood võiksid olla. Ja kui tuli see uus hoone, siis mäletan, et ma kujundasin ühe slaidi ka, kus me heade kolleegidega jõudsime sinna, et tekib 3 visuaali sellest ajaloolisest pildist, mis seal Tõnismäel oli, ja siis 3 visuaali sellest, mis tulevikus saab olema. Nii et tuleb küll jah, üks hetk. Väga vahva. Nii, aitäh teile! Aitäh! Aitäh! Sul on kindlasti midagi üllatavat siin sees. Kindlasti. Nii, aga nüüd me oleme jõudnud tänase programmi lõpuni. Väljas on hakanud pimedaks minema. Ongi paras aeg ära lõpetada, et jõuate kõik minna Mardi Sandi riided selga panna. Just. Aga see ei keela sul riideid selga panna. Nii, aga oli ju äge. Olete nõus? Väga tore päev oli. Muidu digitaalsed säilitajad saavad siin omavahel kokku, siis on selline nagu anonüümsed arhivaarid, kurdavad omavahel natuke oma muresid, aga sellist nagu head tunnet ei teki. Aga need tood selle kõik, mida tegelikult tehakse avalikkuse ette ja teie suure rahva ette ja kohe läheb palju ägedamaks. Nii et see, mida OPF-i esindaja meile rääkis, Julie, et tuleb nähtavaks teha seda, mida me tegelikult seal serveriruumis või kuskil arhiivi pimeduses teeme ja see on tegelikult väga muljetavaldav. Ma hakkasin kokku kirjutama natukene märksõnasid, mis tänastest vestlustest läbi käisid ja mõtlesin, et see on üsna erinev sellest, kuidas siin aegade jooksul, kus ma olen neid digitaalse säilitamise konverentse ja üritusi päris palju teinud siin Eestis ja käinud üle maailma nendel. Enne vanasti kõik need sellised olulised märksõnad olid kuskilt sealt tähestiku algusotsast. Olid andmekandjad ja olid formaadid ja olid andmed ja siis oli gigabait, oli väga, väga suur selline psühholoogiline barjäär ühel hetkel. Andmebaasidest on palju räägitud, kõik sellised tähestiku alguse asjad. Täna ma vaatasin, et sõnad, mis mulle endale kirja said, hakkasid korduma, kõik on K-tähega. Me oleme tähestikus jõudnud päris palju edasi. Karlo K-tähega alustas ja rääkis kohe kaardistamisest kui sellisest olulisest tegevusest, mis edasi tuleb. Ja siis kolleegid ministeeriumist, Karlo kolleegid siis istusid ja rääkisid meile kureerimisest ja kogumise poliitikast ja kogumisest kui sellisest kohustustest ja natukene valikutest sellega seotud, aga siis oli see 3 jalaga taburet ehk see juhtimine ja raha küsimus on meil päev otsa ka läbi käinud kõikidest juttudest, et ilma ressurssideta me ikkagi seda kõike teha ei saa, tundub, et seda on vähe, aga hoolimata nappidest ressurssidest teeme me ikkagi päris ägedaid asju, mida teistega jagada ja mida ka siin teiste riikidega võrreldes ei ole üldse kuidagi piinlik ega häbi seinale panna. Peeter küll häbeneb oma veebisaiti natukene, aga tegelikult ei ole sellega häda midagi, et nagu öeldakse, et raamatut ei pea hindama mitte kaane pildi järgi, vaid ikka sisu järgi. Hästi palju oli täna seda kättesaadavuse sõna, juurdepääsu sõna. Sellega oli seotud ministeeriumide jutus oli sõna kasu, et kust, kellele tekib kasu läbi selle, et kultuuripärand on kättesaadav. Ka teiste riikide inimeste esitlustest panite tähele, oli ka keeldusid või piiranguid, mis sinna juurde tulid. Et mingeid asju saab teha ainult raamatukogus koha peal, veebiarhiivi sisu ei tohi välja näidata, sest on mingisugused piirangud. Autoriõigusega asju ei saa näidata, isikuandmeid ei saa jagada või mingisuguseid andmeid ei saa jagada, nii et ka see on tegelikult selle meie ökosüsteemi või selle pildi osa, et need keelud
me küll ütleme, et kõik võiks avaandmetena kättesaadavaks teha, aga tegelikult on need keelud kuskil seal juures olemas ja me nendest päris mööda minna ei saa. Siis selline läbiv ja tore teema oli kõigil seostussõnaga kasv. Kõik kasvab, kogused kasvavad hästi palju, sellest oli mitmes kohas juttu ikka. Mõnel on petabait ja mõnel on täitsa mitu terabaiti ja kogused loevad, aga kasvab ka keerukus, millest ka mitu ettekandjad rääkisid. See nii-öelda objektid, millega me tegeleme, ei ole enam sugugi nii lihtsad või ühemõõtmelised, nii et see kasv ja sellega kaasnevad siis kasvuraskused ja üks asi, mis siis Andres just tõi välja, et kontekst on väga oluline või kipub kaduma minema koos selle mahtude ja selle kasvu teemaga, et kui seda labidaga lükkamist on väga palju, siis selle konteksti ja kirjelduse peale mõtlemiseks jääb vähem aega. Päris palju käis meil jutust läbi sõna kompetents, muuhulgas ka kräkkimine siis ühe kompetentsina, mida peab digitaalne säilitaja oskama, aga seda kompetentsuse kasvatamist ootame me kõik. Väga oluline sõna oli siis meil koostöö, millest me rääkisime peaaegu igas ettekandes, et me ei ole üksi, kuigi vahest tundub niimoodi kuulates digisäilitajaid vabal ajal. Ja siis see viimane sõna, ma arvan, mis on kõige olulisem ja mis meid siin kõiki ühindab, ongi kogukond või siis selline klubi, kui soovite, et selle säilitamise tegevuse ümber on ikkagi kogunenud selline fännklubi, mis tahab sellega tegeleda, ükskõik, et raha on vähe ja päris täpselt ei tea, mida teha tuleb ja eesmärk on vahest natukene udune, aga see kogukond või klubi on see, mis selle olemise hästi mõnusaks teeb ja selle tegevuse hästi mõnusaks teeb. Mõned märksõnad tulid ikka nagu tähestikus altpoolt ka, et näiteks liitreaalsus ja mäng ja läbipaistvus ja mõned sellised, aga need siis võtame järgmise korra konverentsi teemadeks. Mina võtaksin küll selle päeva kokku niimoodi, et tulevik on väga helge, nii et varuge päikseprille. Näeme järgmisel konverentsil, aitäh teile kõigile!